Talaflava o David Tua le nei, o lo e whaafonga mai pei le Radio Samoa, tasi lima I watolu a mo, Samoa I manuia le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
Leli ie lo wali I o lo o whaala tanga malosi. O whai oe matali pupuni o lo ulu I le aso e tau wale taua. Wa ulo e whai e le li whinaunga mo e upopua ngatia. O le whamasinonga o e o mātitiva. E moni o e amio tonu e vivi atu I la tau lo suafa. E no nofo I uluma o e usao a la tau amio. Sangsangi fio mātou loto. I le nei tae ao o le tae ao fau. Tae ao singsengi ma le tae ao manino. O au ia whaamonianga. Mo I mātou le nei aso fau ai a mai. Whaasofia mo e ngā ruanga o le loto fia. E a matale aso fau. Pese ina ovi inga. Wa mātou ala langa fia le nei tae ao. Mātou whaape atu e le lei. E le lei lava oe. E whai vāvenga oe. E lofa sili mai oe e mātou lo mātou tua. Nei lava tai au o mātou ulufale ma le loto fia I o lotoa. Mātou ifo I o luma mātou whape atu e pa ia lava oe le atua mamalu. O oe lava o le atua mamana. E le ai mase e tusama oe. O le tua e pule ao I mea umalama. O le tua malia I manao I mele lei umalava. O lo walofa malofa maoni malo wanga le leilo mātua tua. E tu maulava I le li liu o na nafio le so tai ao. E o rangata anga mea umalava. O le tua oe so I fua ma le vavau e o le whamavau. O le tua oe la e le vi inga le mamalu. O le tua oe puripuru le mātango fie. Ta mafa aftaila o mea lofo le ola faua mātua mo o nei tai ao. Ia, o le walofo o lea faua. Whapopo le nea so fau, I le soi fua le tanu, ma le mātua ne yola. Ia, o le faua, ma le fua mainta pa au ma inga, ma ala whai whangunga le lei o au auna. Ia, whapena fo I mātou, ala mai ma le fia nei tai ao. O au whamunianga lo mātua tua ma mea uma o e whaia mo I mātou. Lau pule lea. Ia, o le mātou malanga o nei aso. Wa mātou tuinatu o ao wa e lei lava se tasi mātou te maluai. E lei fo se tasi mātou te mauai whamurianga ua na o e lava. Te maafa mole tau te mai. E le malanga a whenei. Awali tia whaiva le a whengai ma le tano le nei aso fau e mai. Wha malolo lātou se fua tautua. E le nei fo I vai aso a toa. O le aso muli o aonga nei mātou whanau re nei vai aso. Mātou wala au te maa le paolo lava o lo walofa e te ofo taima maru ti aina I mātou whanau. Ia o sa edil ponto hala ia o aonga. Whamonia fo I whaiva. A le imata mai tai whai aonga. Ngā whamale o oinana ia mātou whanau. Mana tua pele atinu pele I sa moa mātou te talo. Ia yeile manuia o lo fio lo mātou tua. I te tai o le atinu. Ia ma le atinu a toa au iei pele lana taringa malo. Le nei vai aso a toa. Manuia na i o mātou a inga uma. Ia whapenafo ina i o mātou te ngate le ngate I Samoa. A o le lalama le pāpa awai iso se tafa o le nei kelope. Whamunia fo le nei atunu o New Zealand. O lo mātou nofo maama wain. Whapenafo I atunu uma o le nei lalolangi. E le mawhana ngalo le mātou te talo. Le tui malu mo le panga ma le tāpo inga o le whaafo anga foi. Na i o mātou mātua tua asin sino le atunu I malu mātou malawara ni yaso. Ta mafa mo mole. Tai tō luaina lātou na mafa na whana lo alofa. Ia mawhafo I sia pēla lātou se fua laure le tino sirisili lava I le anganga. Me umola whana mātou whaira nea sa fau e amai. Le whtaro loa I o le tunu ma le tangata malana whai. Ia whaia lava ina ia fo I erivi inga I hanta oe. Whamuria mai ta mafa mo mole I le tautua a le Radio Samoa ni yaso a toa. O mātou ole ma mātou wala au I nei mea malava. E ala lava le swafa manu malo Yesu ke riso lo mātou ole I ma mātou whaola. Amen. Ia
Ia vi tātou nei o le vi inga le tua langina la whai pese a le kolisi whai aui malua tautua mo Radio Samoa 5 iwa tolu a mo o tātou le tulai ono. In this update, it's more about society than public transport. The Bus and Coach Association says a fatal stabbing on a bus in Auckland's Onehunga is not a public transport safety issue. Charges are yet to be laid against 37-year-old Kale Leona after a woman unknown to him was fatally stabbed on a bus on Wednesday. He handed himself in to North Shore Police Station yesterday following a 24-hour manhunt. The association's chief executive, Delaney Myers, says it's horrific, but reminds the public it's an isolated incident. It's not about buses. This is about the broader societal problems that we're seeing playing out all over the place. Much of the country is in for a wet start to the long weekend, with police warning to take care on the roads. Orange heavy rain warnings are in place across the west coast until later this morning and will stick around in the lower North Island's Tararua Ranges until this evening. Police say traffic will be congested around the main centres as people take advantage of the long weekend. Met Service meteorologist John Law says heavy rainfall for much of the country won't clear until Sunday. Those northwesterly winds pushing that rain in towards the eastern parts of the Bay of Plenty, the Taurua Range, Mount Taranaki again catching a fair amount of rain through Saturday. So it is going to be a very unsettled story. And some of that rain will be good news for crews working at the site of a massive fire in the Whangamarino wetlands in Waikato. Drone crews were operating overnight to identify and monitor hotspots. Incident controller Mark Tinworth says the fire's nature and its location means it'll take some time to extinguish completely, but it didn't grow further yesterday. Long-term uncertainties could be looming for New Zealand whichever way the US election lands. Republican candidate Donald Trump's promising tariffs of up to 20% on global imports and 60% on Chinese imports. NZIER Chief Economist Chris Nixon says the stance of Democrat Kamala Harris is less clear, but tariffs from Trump's presidency have remained in place. That's news. In sport, Indian off-spinner Washington Sundar has helped dismiss New Zealand for 259 on the opening day of their second cricket test at Pune. His claim figures of 7 for 59, his best innings return in 32 first-class matches. Devon Conway made 76 and Rachin Ravindra 65. India are 16 for 1 in reply at stumps. Six-time Olympian champion cyclist Sir Chris Hoy has spoken for the first time since announcing he has terminal prostate cancer. The 48-year-old wants to help others dealing with stage 4 of the disease. It's not the news anyone imagines hearing, and it obviously came as a huge shock. We've taken time to process it as a family, and I now have a deep resolve to turn this incredibly difficult diagnosis into something more positive. That's sport. I'm Jodie Gill. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O te whaatalofa mau whawhiloai mau whaaturima i le awate le lava ma le whaaloalo sa mola watinu pele le pa ia ma le mamalo lau whaafunga angara nei fo i tae a fau. O te whaatalofa le swafa ma le manolo tāturi whaolo i suki riso. Le wa ia mai le ola le o moilo tu si fo ma le mātou malosi le nei fo i tae hao. Ia o manatu e whaatulau le nei tae a fau. I pa ile popo malu sa wo sa mo mai mau tele se ia pa ia mangoiti fa to lo tupu mta mali fa la unga la fu lo mtu lo to sa mo ia fa pai lo la fa ngar wenga le tua o au na tofi o ta to matai le langi ia lo fa tuna pa lia so se vai ngo au kilani mani sila ma so se tafo nei ke lope a wale to to ino le tua mo le fina ngalo so se kan sia lo fa fa le manuai mo ile alo atu mo sa ningo fa unga nei foi pa yaso o le fa ta lo fa le tanto proclame ile fa fonga mai fa le tua matausi sa mata mai tai. Ia, malo sila numar whanau long whaun tāra whatasi nei fo i tai a whaun po kalame marua le tai a Radio Samoa, tā lofa lava. E iei le taltanunga, i o leo wa tātu ai manu masa ai maamali e whamnianga o le tātu tua nei tai a o le asa whau,
o le aso fai le tua tātou te ori ma tātou fia. Iai, pa patia langa le lei, o le tātou matai sili le langi, o leo wa tātou tini tau no foi, e le fai unga le nei vai aso, ia mo lātou le ngā lue fai unga o vai aso te tasi, ma pena foi lasa munu o onga nei whanau o le nei foi vai aso. O se mai no whafonga le por kalame malo le tai ar, wele sa mos walima, i ba tolu amo, mo le nei aso whareile, wa los walima i aso ke topa. O le tātou whalau o le lua whi lua se fulu mo le wha, ni o whalau tuli tu funga taiti to loto, wha pena fwena tātou wa lua, e nsini o tātou Facebook, ma di YouTube o Rode Samoa, se roa tasi pantea, ma tō ona nei tawai meni, tau tuina o e se pa ele tu la Eva, e le tai au nei, ni o whalau ma tāsha, ia, ma loro si fua, ma loro usu nei tai au. Ma lo le usu lau sunga tawai, wha pia fo ile sunga ia Natasha le nei tai au fo, ile anganga wha alo, wha atalo wha atu, Samoa la atunu pele le nei aso fo, vi ia le alii, tātou au le manuia mai, le aso whareile, ma lo soifu manuia, ma lo lava le folau. Talo whalau sunga lau o tawai, whapena foi whatalo whalau se ani o whalau nei tai au Samoa. A blessed ramere morning to you all. Happy Friday. As wharai liri. Yes. That is it. O te jilo nei le tai au, e pa ngal tātou pokalame le whatalo wha mai te fua i le moteli sa la whai. O lea la ua wha manatu mai o lo mawho whau o ngeile ka ili palolo. Yes. O neile ta ile palolo i sa mua ka fe pai. Whatalo whatu i pa ngal tātou pokalame le moteli sa la whai. Ia karusia ia keren kako palolo. O alangal babe aole nei o lea ua ala usu foi. E ala tino se tali leia langa e pawane o le taimi o le tausanga ia mauen ka ko palolo karsia e kele Tawai. Ia langa le funga maka nga fil kau whaarili mai ele of palolo le nka kikilo tu ia. So kau whaarili do ngi kong kaso. Ko aka kau whaarili mai pa ko. Whaarili mai. Ma whao o mai. Ia le na o le tulanga na o te lau fo o se tai o se nei le tino i Samoa le ngata o lana taringa malo lo fenga iai. Ia le fo walo su kalo sia o e ave malo ia mai o isia kungu se i fa sila i le ka ingal palolo. Io e. O e fa ka e le sami. Spesiange. Ahora ver kupu. Ahora ver kupu ke ua. Ke ua ve angelo nga au. Ise apu. O la to off mai ngar nei aso ua makua i ata mai tele lo to fo fa. Awa ole amatua i long weekend ai. Kai amu ia foi o ko wia. Manse poso. Ia la ngana. Ia la lei ma lo fa tai le tino nai minute ole lui tau mo oi. E tau runga ile neva yaso o le tau runga fo le neva yaso le tana pakalame a reto o le ola. Tato malu o tai fa le nganga fo ile na. Ile kuanta ile fitu ile sunga pasta la fa le kopa. Tarup sa tainga masani malsunga malefionga ngan malmana tu malvao au tanga vai tipi au tanga vai au le taina le fitu na so ele matatu telefo ele ngana protani oli sina tarup kalame ya mole tu ramo more nei ole mahanu le tai au Radio Samoa ta to report ya mata madunga na wala ole nei foi tai Whailoa mai ele waka kotahi Auckland Transport le nei teimi o le tai ao o loo mā le pisi lunga o tātou au wala. Tāla fia le ise whaalave o loo whailoa mai au le tua lalo lava tātou polokalame ina ia usisa ia tai ala matula whono i lunga o le au wala. Ma ia manatua whailau fuispau i oe make it click. O le tātou udwa ili poti le nai lunga o le au wala. Le nei taimi o le tai au tautua Radio Samoa, tasi lima i watolu amo ina ua tūlai mai le taimi, lea ua 8 minute te ai le ono. Malo soifua, o le se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasi lima i watolu amo, se ki a Radio Samoa. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau i aso taitasi ona o le langolango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau, fitu whawha, lua fitu. Sa whalo malua o lo iele malu lua le ea i tamaki makaro au kilani no whango whaasalanga Radio Samoa le bainga amatara nei le tala o le tau o le nei fo i taia fau winga whama wino le tau le so o le whaasolo ina awa oe pa u timu i nisio taimi o le awa uli whaasolo fo ina langi le lei i le tele wahenga o au kilani. Ngi mari mo sabili mai matu lua se fulu mo tolu mo runga nal mafana fana le emo tanto le so se fulu mo le ono i lona mawalalo tai au pe au lia o la fa so pa uti mo telo vaengo au kilani lua se fulu mo runga mafana fana mo au kilani i le aso tai au vaengo yon tuato la fa so langi le le aso sa
lang le leila so fua o la fo labor weekend mo tatou ni New Zealand lang le leila so lo mana so lulu pa uti mula stofi o payaso o lo mana yatu o fa mamonga o mai ala mai tau ia o tu na mai e le ne fo e tai alfa Wa loa le tau ala Pacific Finance ino no ngā tupe mo so o se wha moi o te pena sau wha i poiponga so wha nau ma liu tala ngā teu po se wha tasinga lo ainga ai a se tawhaunga i au se tānia pola no tonga i le tatala i o borders apalai nei loa i le pacificfinance.co.nz pe wala au le o se lau fitu wha lua lo fitu e tau sanga sau no ngā tupe i le vau le 5 se lau ma le 2 se fulua fe tala e lua milu te wha atali lau tau sanga online ai tasili July wha atali ai se tali e ia inga wha bitoa wala au le Pacific Finance Limited i le o se lau fitu wha lua fitu follow o tele July ono o le tau mo ai malo le on sai alo fo le malang manuia malo sopo o pongo tato por kalame o le lutau mo oe fi faitawina tala la apostolo Paulo le kalisi Tesalonia mo muala Tesalonia mta po fa al foi po sfumar fa foi mai awa a faitato titali tonu o maliu Yesu mo tu mai e fa pe foi ona o mai ele tu fa tasi mai e o momoe ona o Yesu. We believe that Jesus died and rose again. That's from the New International Version. Talana la apostolon ta watu le kalisi e Tesalonia. Mai ua mātou taritonu o Yesu Keriso na maliu ae na toitu. E ora kele e o karikongunga ese. Whamai ele o whamaongia se maliu o Yesu. Wa le maunga la farsayo mana kusupu mana was kaulanga. Nga mai usu ye ia leo fika foi ye. Nga fea la akua le se Yesu. Mai o e kalai. Nga mai o nga so o nga o ia kulong kingo. Le ala ua koe ku mai se ka ngaka ele o Yesu. Ai mo o e ma. O tatou taritonu i le whaatua tua. E moni lava na maliu Yesu. Matoe tu. Fa pefenga fa maungia menga ke fa maungia le swinga o lo wolanga maloka wa afai ke le karikongu ye ele a ngala loku ele se ka u o le loku ya we pe afai ke le karikongu ile maliu male tu Yesu al me foi la le fa maungia o le upu moni o le me moni o le tau tinonga moni e le ngata e moni, ai malosi, e moni na maliu Yesu, ai na toi tu manu malo. O le tu nga mau awanoa, o le ingi o nga iwi o koe iai. Amen. I ta au fi mau lau loto, e le ngata i le nei aso, o lau malanga whau au, a o aso uma, e le ngata mo oe, ai whaasoa isi au ngā tupulanga, i le io latu ta au fi mau, le moni o le mau, na maliu Yesu, o toi tu manu malu. Manuia le tu e luloto i le na yaso. Jehovah Shammah, excellent tu anu. Jehovah Saloma, le tuo filemu. Jehovah Jehovah
Tele olo alofa Jehovah Sikenu Yesu ola ua miutonu Olo umaliu Ole wasa olo toai mato Olo umaliu Ole wasa olo toai mato Olo umaliu Ole wasa olo toai mato Everlasting praise, Yehovah Shama, in was fulfilled to Alpha, Minutelo Boja, and Eletu Liono. All of our phone proclaim Malu and Tire, Radio Samos for Liva, Eva told our modify Unga Nevas or Tatu, Yai, or Telano, if I Unga Bayaso Momato in New Silla, that love to ask to feel by like Oya America. Ya on Tatu Proclaim all of our Motu Nea of Kilani New Silla. Ya on the Marco Wongi, Elias Mulmulio, Alweng or Neva Yaso, Moilatu and Luis to Night Massa. Yo nasa mulu foi ao ngana fa na wona nei foi ya yaso ya abe fo ne fa no se fa ta lo fa ta po kala me e le malo le tno pa angal ta to malu le ta ya e le fa ta lo fa mai fa ta se mai I ba nga se kilometro te le tanto I America malo la for fo manuia fa pena fo ile tno pele Samoa le sene sao kireti morning ala fa tu nei ta fu tai se voi ma lo si fo manuia che dopo uso bangare carpa lolo lolo ava mole mole la sene au ko uso carpa lolo ia kelen ka ko pololo la fa tu nei foi tai fo Tato matala tai au se tala fi ua pasia foi taunga lona lua o le pidi sitsenia Samoa ni se nei Yo tavai e pe ona sa talia I fo ile tunu ia mai se lava fo ila to sa awa ia tu fo ile faita unga lona lua le sa a faita unuina ile mauta fo I le pale mene mana tu fo ila le pili lava le nei o le lava o tau mafai ia Samoa ina ia mafai ona to fa matu mai ile sitiseni le mo ila to le na ave ese ina fo ile vai taimi e pe ona ia le fainga malo matu o tala fia ma le tala le lei mo tatou e mai tapua inga se taso tunu o lea ua pasia ia le faitau ngalona lua o lona winga lango ina ma o le tulanga fo isa ia le fai unga lango ina e pati uma lava ia le faitau ngalona lua ia ole pili le nei po le talo sanga le nei mana tuala o nai te unga la le sa ia ona ole to tele lava fo imnatu e te tau lava ona a mata mai ia ila tau sa soi fo mai le tasiva lua fa se ia ole tasiva ono lua petai le teuteunga po so teuteunga leana iai o lea la ua iai I le tasiiva faiva so tasiiva lua fa se ia o atu I le tausanga tasiiva faiva o la tola ia mafai ia ona to iai le faamanianga le faafo iai o la tau sitseni sa vai mani wa falawa tulanga le leitele lea ma o se tulanga sala fia mo se tato atunu so a o le avea la ma tula fono I tonu o le pale mene ia wa mana tua faitaunga lua faitaunga mo faitaunga lua faitaunga solu ina ia o tapenanga ia e mafai ai ona avea ma se tula fono tu mau I te tonu le pale mene ia le nei foi faamanuanga ia tau ia faamanuanga mona ia tatu tangata tawai ia sa lei o te lo wa tali fasili nei ni so pa angal tar kala mena te va tu sa fasili lungo tanto Facebook por as update o tulango il sitsene sa mo tona ni sila wa pe wa o le tulanga na e mal update on nothing the second reading le ua fa manuina ia pasien fai tonga lona lua fa te tali fai tonga lona tolu ia ona be le o la fono so pela onta ua la tau na so fo mai pena fa na mai tasiva lu fa anga ile tasiva faiva ia tu sanga le ua fa mani mai ia pasien lona fai tonga lona lua pena ia so nafi mo si fila tu no ul masino union tu sanga nei over malusu marfa fe public submissions na faintu inatu il committee sailo ina le mata upu ya mafati tali ai ya lewa family ina fo ile tulango il fai tonga lona lua la tatu titilo langa de tau ona mayo yo le leia vaenga po fe tono le ta onto ia le ia le vaenga le pa pasielon fai tonga lona tot wa alanga o le tala fia pa pasia tono pa le menelo fai tonga lona tot a fe o to ai ona ia inga ia matua I mayo yo le yo te lo vaenga na tau ona tatu tu mata ia fo le ia wal fa fonga le no ana vaenga na lo fa moni mai ma tu ina mai ele tulango il pasia ina fai tonga lona lua ia le pililina
ala Green Party ia te ana tu yono ia vi ile tua malo talo malo sa ili malo ta tu no ia mantu fo ia ala tu o me ala tala no ina ia va nga ia ngalo ia to le fo mo ko ia ku mo panga ma talo to telo le tu no so it's a teamwork ia male tu lango ili tatu ngalo fa tasi mo sa ili malo sa mo ia fo vi ingol tatu tu ia le nei le si tala fi o tangata leana fa oina le fa manu ali ai se tasi ma mali wai le pasi o leva vai atu lusu fa tu la su leo ale wan wai ave ka adu sa o le ofiso leo in offshore so o tasi na tala fi amen fi o le wan wai o se fer kai mo leo su e al tala fa no no le o mai le su fu si fo tina pasi pentado tel no na fi Tal tonu e wala ngona lava ia tawai ma Natasha. Beona ta ua nei tae au i oe le tangata lea ia tato tala lea na tala noa ina i lunga tato pulo kalame. I stina lea o whanolo na soifua o na o le whaalawe lawe le na a tupua nafi i lunga o le pa o i le aso lulu. I lunga o le pasi a lea la ia wa alua ia lea wa alu i leo lea wa alua toa i le tangata lea na whaatupu ina lea whaalawe lawe. Ia tala fia na o leo iai tutonu i fale leo ma leo mawhai. Ona sa ili lei ia mawa aie leo. Ia e ili taimi fo i o le ai fale whamasino. Ma whaatau uina le sotu la funo le na whai ai lea tangata. A le tala whanua noa, ona ua tele tala a tangata o loo lala lawe o ne hanga le vaenga lea. Ona manatua fo i tele o tātou tua asina sina. O lātou whaanga ina ia pasi. Ia ua whaila ma langona. O le taimi o le a whaonga ina i pasi i lea vaenga. Poso se vaenga lava. O lo whaafunga mai i lea tala. Ia o se whafangu ma se whamanatu mo tātou uma lava. Ina ia mata hala. O so se taimi lava. E alu atu ai. O lo ia ile whaalawe lave. Ai manatua pe tala sanga tato talo ia. Ia so uma lava. A waa whaalawe lave tupu whapena. A le tala fia na o lea wa maua le tangata. Sa whaatupu ina lea whaalawe lave. O le, sorry Natasha. O le tasile mea e le o iloa e tangata o le whaia nei ngai o inga fuilele. O le afianga o le mental health o tangata. E le ngata a inga o le wa maliu. O le afianga fo i o lanto o le no nofo te tono o le particular area pe on ta ua. So te lo tasina vaenga o le will take a while. Mo lanto no nofo tono i tau whaangaro ngalo le vaenga. E masiana pe on ta ua fulele a mawawhawe alo e poen pasingeri ka ia pawanga me ala kula mai mafo fo so ka fe o la ko fo ya ko ko mo se me fa pe nga le fia do se pasisi tu i fo ia la to lo avel pasi ia o ngona o mai o ia tato Tu sa tala le tu ina mai temi nei Natasha matavai. Lo whailo mai manso whain tato tala noa ina. E ta tau o ne yeise security, like maybe yeise security lunga ili lunga o pasi. A lo whailo mai o lea whaalawe lave. O na o whaalawe lave a e tupu yaso uma. E leo whaapea o na o it's targeted only to buses. Whaalawe lave e tupu yaso uma. Le na o e o lo whaafunga mai. Ina ia mātala ai. Pea o le si tu e le iloa e le tina lea le whano le soifua. Ia ma le tangata, there was no association o le tangata lea ala alu atu whaatau nuu lea sori tu la whono. Ia talo whae tina ia mai se foi le ainga. So in the overall look, for lele mo tātou, it's about society rather than just the public transport. O le tā ua le saunga le mu fo ile mo tangata lau tele, pe ona sau no fo ita vaile nei tai au, e a whaina tangata uma lava, e ui lava fo ila o le whaalawe lave watu la i mai lungo pasi. I le taimi lea, male no whanga lea, ai o le mawhau whango tangata uma, wha amakau ke koe sefe pe a o walu le pasi, pe a o whaonga inga trains, which is o le tūlanga le leila, le watu la i mai, o le tā ua tūla i mai o whaalawe lave nei, o le toi whawhango i fo ilea, imtanga ruenga e mai se lava whaalapo tonga. Peila o le taimile nei, o le ua iei nisi o vaenga, le ua whaataunuina, e le Auckland Transport, ina ia mawhai ona iei le support fo ilea, ma le sosoani, i ave pasi, a le ngata le nao le whaopopo ina, peila o le vaenga lea, all buses are fitted with CCTV. O lona winga o tūlanga le lei, e le ngata le na, iei le vaenga o le ata o le GPS and panic buttons, o le ailunga po ututonu o pasi. O vaenga la ia, e mawhai onga alert i le taimilea, e tupu ni whaalawe lawe whaapene. Ia ona mawhaile ona whaonga, mawheso o ta iatu la ia base
base fo I pasi inga ia ta o tua pe ia o kulanga le la fai time le nei le si tu o le ia wa amata ona ha o ina po le ia trainings mo ave pasi ina ia mafai ma ia se mafai masanga fatia la tau te de-escalating ai ia pe la tau te whaiti ai ma fo ia se whaafita au I lunga o pasi ai o ina fo I la tau ina ia utangia lo la tau saunga le mua o le tā wala ngā o le ia o le panic button ia mo le whaalave lave ua le mawhai ona control ai o ina I fo I la lewe pasi inga ia I loa ia wahanga me ko kia ma ai kia whai inga ia whaasao ina o ia me se o tangata I lunga o pasi so e se le o vaenga o lea ua tau mawhai le Auckland Transport se whaatau nu ina mo le saunga le mo tangata lau tele Wa levan tau na whai levan tau na whai langa le o stay mo le o tupu ni whaoli mai I pasi le ngata o pasi se fa pena whai pasi so levan lefa pela whakarikari si longo kupu mai lefa pepa kwa whai o levan tau na whai e maenga mo le saunga le mo le ngata o la tolo whaonga ine public transport ia a pasi fo la to le lei so tolu fito sanga le le lei o nai manga matai tatu tai au ka ko vai por al mese se ka fo mai ia ke lo to tele to lo vai la ko GPS ai be for ka mai se o ma ka fo mo ke por al ma fu anga ia ni sina vanga la vai por kalame ta ma fa fanga sa mo o the crew good morning le moana ila le masina Oh mata ango be dina tawita Filano lano wa ipe yo susana Be o se ia eta oto watu manga Afai e tele tali tonu yo Winga mana suma tama futa O tele pipelo ya te oi ole lava su e yo tua oila umasima O te mauti noa ua bisia Oia ole ema we papasa tau If I'm in I love what to there, love for your love, much feel love there. But the love for my air, the mouth for fully Malaysia. If I'm in I love what to there, love for your love, much feel love there. But the love for my air, the mouth for fully Malaysia. Hey, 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 c'est la faille out the lane. Hey, hey, hey. Fanua malau wanganu o tu mau be fava mau e malu lava ono Yesu fa mole fai ma vai su le ai si tasi folinga mata e pele lava o lo fatu fai uangalo ya o ile alo fa male lo tu mau la lo sau fo ila o sau fa I mai io se if I lay a lofi amatai ole nu fa long ole le se fai mai o se fu if I mai le lay a lof mut le la fa yo lo mut fele lava le va le lo fo ai le e ma fo ile fuli Malaysia if I mai le lay a lof mut le la fa yo lo mut fele lava le va le lo fo ai le Mawafo ile fuli Malaysia Hey, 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 hey Se la faille aurele Hey, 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 hey Oh, Se ngofo maya ilalo Malola mai le kipi Ai awe ke ka alo O ka maiki ole mo kele mena Kumuli faalo ale malok mo lalo Ai afaya e sasi Ngwinga lau ka koe fai kui fafu Vai mai o pule ongo O umanga vai kofia ia ile fue marko o kongo O lau ngai kusi ai nga mau malai fongo O malu mau pa ia e wha me melo ia ili loko Ka kopala me wha songo Sa kukula fai Fai merko o ko o lunga fui fatu Wha salele anga Lako pule nga wa watu Nanga e mau mai pule sale aula Fai ko pule malai Ulu wha lele nga fulu o ma fau fonga Nanga I fo mongo fai mai e pule sa foku Finga o lo malai e si o si o mie fale loku vai singango Le kumalo e pule a sau O lo malai fongo o maki a maki ai u au Pa solo mai le kusa lenga o le kala e mana mai Kai kasi fale ko il malai o le kamau a siaka
palauli sifu ma palauli le fale fae pule palauli I lau malai fongo I veilo a se ua ako kingo le kama ma au le lei sala faie o oenga moe pa io le kala le lei me mika I le loko e fai masei wa sa fala le lei le moku fai mema fai lau sala fai e au le lei Eva mai le la le o lo mutulea la fai o lo mutele la valea va le lo fo I le ea e ma fo I le puli male sea Eva mai le la o lo mutulea la fai o lo mutele la valea va le lo fo I le ea e ma fo I le puli male sea Hey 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 se la fai e au le Hey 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 Ta lofa sisi foi. Wo mai le taimi te whaatou whai I whailonga mo lau pini la pisi. Mai le aso mua te sema. Lua a whelua wha. O le ale toi mo o mia ni whailonga mo pini o la pisi. I Waitakere. Na al whaata avale lava o lau pini au tafo lau wala tele. Ai le ita ina le fitu I le tai au. I le aso e au I la pisi. I le pule ngā nuu au kilani. Sa ili I le bin tags mo nisi whamtalanga. All together, Auckland. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatou tonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima wha valu, o valu se lau, lua, lima wha valu. O le A1A Tree Care Limited, lātou te whaia au onanga nei, teu, whamama, whangata, pe abe sea li la au mapongati mai lo whanua, e ma whai fo na lātou te wina lau tonga la au matoi tatou. Wasilia mar se fulu tau sanga o lana tautua. Wala au lua le A1A Tree Care Limited, le olua tasi o lua o tolu ono o. Olua tasi o lua o tolu ono o. So lua se fulu maleono mito tolo talo le tu la e fitolo fa fonga le proclame malo le tai ala really Samoa e le nei fo ia se for raile malo fa tai le tino tele yo pa angal jar proclame le fa talo fa mai timaru se fulu liu malo se fo manuia America Samoa ba se tangwai malo fa tai fa se mai nei tai fo I think e pa angal le fa talo fa mai sia mani Guten morning to mai mafutatu from Germany Toso Aquino malto telo pa anga so se vai ngo America lo pa se maltar pa kala nei tai ao fa pena foi Colorado USA telo vai nga New Plymouth yes telepa al update le mai se foi il kako palolo pa kar pa so kikila ko le songa ya setu seve Yeremia good morning setu ma lo fa time all update fa fonga foi la fa mai setu good morning ma no si fo manuia le lo fo le le tai ao fo fo in o lo manuia so mato fi anga nei sa fotu o le taimi nei o lo toia sia ia le palolo o lo o tumtumu ai si o mato fi anga nei sa mo le palolo ananafi sa ola ai le tele e vai fo manto foi e ia le fai tau foi le asi el tato no motu si o salef no winga le malosi le ana fi fai vai ia male tele fa tele la lo no winga la pe for mai fa pe le na si na fi le na vai le ia looks like on nei on kwa kele ala palolo o voi makwa mangai se tu fa time mol update ia o ma confia ai palolo mo ia Kale kufa. Ya la ngala ya so update la tamalina tu lango ia ile afia ngo sa foto mo tele sala fai once again setu malo fa tele lava ia manto tele tanto lo fa fo mai mo tele sala fai ni ka ya ngo ma ba kul pese mo to na le sala fai au le le kele foi la ngal palo la pretty sa le ya fo o tele lo la tu o fai mau e vai la to fo mai Petu tu so matau fo mai but looks like lo titilo tunisio li poti
E pe ia foringa mai e se o maka o fo mai toro ni sira ke lo pola ma fuanga. Io e tawai we ta ua lea I tu I fo mai. Io e mole sila fia malo le atu nuu. Pela tato o atu e asi I le tato fo mai. E la va le tau lea nisi fa pea le va aina I le ta ua mai lunga tato tala neta au. Ponsonby Medical Center o lo ta ua fa pea iwa se fulu ta la. O isi tu fa pea la o isi Family Medical Center luas fulu iwa ta la. O isi vaenga fitu fulu ta la a lo ta ua local doctors lua se fulu ta la. Oka, matua tele ia tau. Ai se au le fisili le na mo le neta au. O lo whailoa mai, e ese iei vaenga ia o lo whailoa mai, whapea o tai ala, o loo whaonga aina ele pale mene, o loo mafua ai ia tau ia ese o tau, a wafoi, e ese criterias, o loo iei mofo mai umalava, ese o o loo mawhai o na maua funds, le mua le na funding for typical patients, o loo iei le polokalame lea o loo ngā solo ele pale mene, ua whaingoa ina o le capitation rate. Kusa o le rate lea e mawhai o na maua e clinics I tausanga taitasi, moa lato patients here e enroll. Ai e va ai le tū lea o le patients age ma gender o vaenga mo le nā mo fundings e mawhai o na maua mai. O le lona lua e iei le fee, fee le tu ina mai, whailoa mai, the increase is capped. Longo winga e iei te mea whaatapula aina ai le tau I totonu lava o clinics, malona tolu o le va ai lea le marketplace. Le tau o lo iei le tamau ainga totonu lava o New Zealand. Mantua foi, o all clinics have to pay rent. E pay a lato accounts mo mea umalava e totongina biliona mo li. Ma mea whapena, pe o tū langa le nā Natasha Matavai o lo whailoa mai lunga tato tala lea. Pe aise a ese ai tau. Pe a whai e te alu atu e asi atu I laufo mai. Pe o isi nā o tū langa lo whailoa mai I le nei tai au. O le isi tū low cost healthcare, leo te loa nisi o o lo o atu I le local doctors. Le totongi ina le lua se fulu tāla. Longo winga o lo iei criteria le mawhai na maua mai ele funding. Funding la lea le mawhai o na fesosoani mo lea lava clinic. Tato tala noa I government fundings. O le tūlanga fo ele le tilo iai fo ele malo. E pei lava wai ele ese uma I tū malo uma. E iei tū malo ele leile te mau ainga ma I datas o loo iai. Ele leile te mau ainga o tangata e maise malalata o income. O le tū fo ilale na e alai ona pei e tau ngata. I le tilo la ni si whape o. Lai kau ngā kā I o le fo ma I le vaenga lea. Ona o leisi lai tū. O facilities fo I o loo wha o ngā aina. O leisi tū le na. Au maila le funding ale malu I totono se clinic e fua uma I vaenga taitasi uma lava ia po o tau ngatale ia facilities ia whaonga o ia mea o loo whaonga ina e whapena ona talia tuai I tangata o lea o loo ngā solo atu o leisi tūle na e alai ona whaavasenga ele malo I ala tau funding au isi la vaenga e whasea aila ona e iai tu malo o loo iai I lato o le majority o lato o low income earners or average income earners ua leva o na pangatia tangata I le tau mawhai fo ele ina ia mawhai na survival lato ainga ai a koe whaapopo la iei le tip o le cap lea I le tau ngatala I kikia kwa I lunga o le tau e wa aile fo mai o le tūlanga la o ina o iei pe au tātou tue tilo e a whaina lava la tātou atawai Tele la whaina o tātou I lo utal te nunga mala o tilo e mana ia le malo pe ana whaalaunga tasia o maltu langa ia tongi fo mai se vanga nā pitonu ese wa ese pitonu pa te tengo tātou I au ki lani ia e a whea ngofie fo ia isi fo mai fo le sefe le travel a isi fo piko ngoi whaisi mamao le meo e vai lako fo mai ia o te loa kau mawaisi nga kau se lima ka la I lunga koe ese but o le mea kongua e ka kauan malonga se le coste vai fo mai uma I toro New Zealand ia ka ilo ia karsia ise fo mai le po o le samo ko mo sumo fa ko le ia o le tūlanga la tauna I tātou e mai se I lātou o ngā lulu e te tonu tanga luenga lava ia we need to advocate for policy change wai le mawhai aunga suia se mea pe ai le suia ia policy se tonu o le malo so o kulanga la kaunga I ka ko wha malo si I tātou
tātou e maise lava I lātou o loo whai ma whaaulunga mtanga luenga soifo malaloi. Lena Joyce full malaiva minuto lo jor chalo le tula e fitu malo fa tele no malo fa ngara nei foi taia fo le se tato le poti mai ngala wala la so ai pa mai fa fanga mai penina che fau ora pato no lo tato malo taia fa ne nganga a reto le ola tau lunga le vai aso mai a pasta la fa le copa Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa. Tasi lima I watolu a mō Samoa I manuia le nei aso. O loo solo ngā le leima saunga le mumea o mai lunga tātou a wala le nei teimi o le tae au. Ia o se tala fia le fo se li poti mai se whaalave lave. Po se ta avale o whaale tonu I lunga tātou a wala. Pau lava tu alalo blokalame ina ia please drive to the conditions. Keep your distance. Maalu le sawa. Ua whaatulanga ina I le awala o lo e malangai le nei tae au. Manuia lava, whainga malanga I lunga awala le nei aso whareile. Tautua Radio Samoa, tasi li mai watolu a mo. Ino tula I mai le teimi lea ua toe se 45 minute o na tālea o le fitu. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on.
Alol so fo manuia le tatu tunu ya o te fia fa felo ai te o mo fai ona ma futa ma fatasi mai tatu por kalame le yaso ole a reto le ola. Ole Lucas fu fitu fai upu e tots fu lua e fa pea. Ia o tau manatua le ava alota. Ole upu mo ele asul nei fa pea aua le toetepa itua. Ole foi tau le nei tasi le nei foi tau siliona pu olo le tuspa ia. Ole foi tau pu la volo ia lo tu se Ioane il tala foi le ia la salo ia fa punga fa pea ua tasi ua tangi Yesu foi tau pu la valna so oi lo mal pu ol foi upu le fa mai ia o tau manatua le ava lota ia onai foi tau pu ia e fai sina power tele ole ava lota fa mai ia o tau manatua fa tala ingale Yesu fa mai ia o tau manatua le ava lota. Ole ase meo e manatua i le avalota. Kei loa, kerisiano malava. Mai lava ta mai te o i tangata matutua. La tau te malama lama umai le tala langa ilo na winga. E whai ngō fie o na tatu manatua le avalota. Ma le mea nga kupuai. Wei lo whai le tala o le tala i le. Susunu ina ma le whaasala ina e angelu po au na le atua le nuu le nei o Sotoma Makomoro. O le nuu sili o na mio leanga i lumo le atua whai mai wo o i lumo le atua le mio leanga le nuu. A ole no sa no nofo ai le nephew upper amo o lota malona ainga lela o mai angel wala vea i lota malona ainga e susunu le nu ai ina wala vea i angel lota malona to lua malafa na to lua fa na teine na avio la to ma avi tu le ai ma fa i angel a sola e te olai o tu la fono la angel na fa ya lota malona to lua fa malana fa na fa mai angel sola i le maunga e te olai, ko whai mai malesitala. Aua lava nei e tū le whanua la ngudasi. Malesitala whatanunga aua nei tepa i tua. Ai o whawhita auli la le a valota. Ua to e tū ma tepa i tua. O ki rola le unga, ina ua tū o ia. Wa makua whai mai angelu aua nge i kū. E le whanua la ngudasi. Anki loa, ngā kū le whawhine. Ke le meo le tū. Ko e kepa i tua. Inga waktu ma tepa i tua. Fai mai tala tu spaia. Ona liu tu pua masima lea. O le to lua po le ava alota. Ua malo. Ua liu ku pua masima. Ua frozen foi le peo le aisa foi le ke laku le fa peo se tu loa se pua a foi le na tu le aisa fa peo vai ia di mol pua. E ke laku malo fa peo. Ale fa peo ngalimba. Fai mai le atau rin mele le. Vai ai le na tupu ele me o mal temin le olo ele me pise papa tupu masi ma ke lo puse menga faces ole akor fa finge le pi fa pe ya male ulu le fa pe o malo foi le so le songa foi la e tele ia kerisiano o le o fa pe ku pu masi ma kerisiano ai kele kerisiano o malo e pe o le to o lota no venga o malo ma o ku ma kerisiano foi le ole ata kerisiano o le ai sia nga iluma ma fua mai ua tele le tu ma koe kilo i le olanga tuai sai ai. So ale olanga kerisiano. Le lu tawel nei mo a fai o le kerisiano nau ngā lala i le tua. O le kerisiano o le olanga a ngai iluma. Ele o se olanga ku. Ele o se olanga kepa i tua. A wafo ila a e kepa i kua. Lono winga. Ua e le iloa mea ia mamanuia. Ma na o le tua. E te anga iai. Whai maikala angelu. Kepa i le maunga. O le ale maunga. Te patau la i le maunga. Ka moa i le maunga. Te le lavanta ua le tuspa ia o le maunga le whenga inga tuai o le mnofuanga. E i loa ai le atua. Le winga. Ka imi uma o lau savalinga wha le nganga. Te pa i le atua. E ke kau kūro ongo o mea o leo langa le ngai. Ua kele me frustrated ai oe. Ua kele me ua ame iai lau attention leo langa ngai. E kūro. E le ngaka inga e ku, a le mea le atu, pa so o mo e pea uminga e ku, o lau kepa i tua. So le songa fo i mo oe, i le aso le nei, a fai o e ku, mea wa inga ke ingo uminga e ku, awa o le mea so o ma le ku, o le kepa i tua, o le mea so o ma le kepa i kua, o le malo, ia ma le ai e loa, se toi a ngae i luma o lo wolanga fa le nganga. O le upu mo o le kerisiano, nei aso, o le kerisiano, a ngai iluma. Tepa taula i le maunga, ai le o le tepa i mea tuai sa e a ngai mai ai. Le tua,
mātou whaafitai lava o oe o le maunga mausali mātou te tepa ia te oe e mau ailo mātou malosi whaamanuia i so se tasi o alu matu le nei teim e so soani ia te i leo langa whaaleanganga whaafitai Yesu amen. Tau lungo le tāra pokalame Rachel Leola le foi tai moli whafte tele sunga pastor la whaile kopa ia moli tāra pokalame le foi vai aso ato la tāru tala noi sa mo le whionga ngamon mana tu marabao tanga vai tipi o tanga vai pia mai a tāra whasalonga wha business ne. Fees-free study is changing next year and AUT wants to help set up new students for success. The Kiuta Kitai Aspire scholarships include financial and other student support in both Year 1 and 2 of an AUT bachelor's degree. Find out more at aut.ac.nz. Call the friendly team at Seal Plumbing and Gas for all your plumbing and gas fitting needs. We can install and fix water taps, toilets, water heaters, gas hobs, pipe leaks, water mains, and much more. If money is tight, we can provide wins quotes. Call Fuimaono Mayu Upulusi and Steve on 021-797912. That's 021-797912. Mention this radio ad and we can cut 10% off the first hour's labor charge. Seal Plumbing and Gas. O e fufu e whaatau ese lo whale. E te manao sta ngate whaanongo ia oe. Tau tua mo oe. Ma malama mai launga ngana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Talo falawa Samoa. O lau au nanga le nei al tu Samoa Manhattan. Ua toi o seanga o na o mai leo le leipa weekend. Su mai le asfalaile. Lua lima o ki topa mo le leipa weekend. Dine and dance. Tua tusi. Iwa fatasi a do Mineral Road i Manhasko. Fase furu lima tala lu fali. Ta tala le fai to le a for lima. Ai am talia le tau maftanga le a for lo le afiafi. Ta tala le pai le po a toa. A fa fia fia nga mata ngo fia mo le fa ai le tu Samoa. Fa mau lo ilalo le asfalaile. So lua lima o ki topa. Wa mai tato fia fatasi i le leipa weekend. Dine and dance. Ale tui Samoa Manhattan. So fitu minuto lo jora ta leo le tula fitu ni o falauma Natasha o fantasy mai le whionga ngan mana tu marabao tanga vai tipi tanga vai o taulunga o tātou tarananga foi ia ole nei vai aso. I le anganga whaaloalo e whaatalo whaatu i lawa whionga ngalo mana vi i le ali i le watatou whailo ai. Malo le tautua le nei vai aso atoa malo le soifua manuia. Ia, malo po i le usu ia te urua tu sala. Malo po i le te wata i malo le ngā rurua mai a le sunga kua o mai le nipu eskorede. Matano whawhapitoa i le sunga ia te vai malo te vai le usu malo le. Morning, sir. Tua turu. Not safe for. Safe for me la wafionga ia tal tonu le nei fo I tai au o lo o fa pena na solonga le lava ia le tapena fo e mai se fo il talinga malo se tata watunu e se mai la le talinga malo o tal tonu le isi lava mta o polo o tuli lo apea ele atunu u fo ina ia mauti noa mai se tali lata mai o le tulanga fo ile ile tata va ale mana wanui le na ngoto I ngatai fale o Samoa o le ala o tuli mata ia po le ase tulanga ua ia ile tulanga fo ile o pusa o loa ia sai tutono le va ale na fa pena fo na malanga tunisi a wale tau mo faina ia vese nem faina e fa los tulanga wo ia ile va enga lo fionga Alo fa tai matatu a matan ta kule ngo wa bebe sia talinga malo le fono malo ta bulanga ia mo pele wa ngalo wa imele va ia o la ngalo lue ia de au maulu ko I metau koe ngā runga o malawai. A vese mai swa o mai le wa au lo ngoto ai. A le tūranga la le wa whailo mai le sona. O le pusa o loa le tasina tutoe anta o pai ave iuta. Le la unwhaina ave iuta ma wale toi eila se pusa o loa o iei I ngā tei whale o luu ia mawhi o anga. Le o lo ngoto ai ia le mana wanui o nato o ngā sami. Tulanga leila na wa wale o toi ei ni paenga whapena o iai. Pa watu langa e o toi mwa mechi whamtalanga e wa lai whai ma tau pifo ia ngā ruanga pe hawhi o atu tupu I o le pateri mano ko le sina leila e wha mautu wai. Ia se I banga nā po I wa pio e se ia o toi wha waule o rato ngā ruanga. Ai o kei roa wa le ua malanga mai te vai tō palmia. Ia saole. No winga la. E lo pe te ua mwa wa na koe wha uno kwa isi le so nafi I wakile le pisi ya mata ngo fil tenga malo o koe fa le ngo le kibuna ko ya ya wi le le si so ta to
e tau purea mene ubingo le tau e aruan wā mana ia ale la e o te mai timunga pa pena ona o mai e wanga. Ai o te roa le wai nele tau pārbia. Te roko o le ua ia ele pōkuanga e se la whelo inga male pārbia ko le tātou tunu. Ia atono tasile o mata upole a tararoa iai. Ia o ngaruanga ia tau whai fo i pui al tātou ngā te whale mai ni sua u. Ho nei e sao umama i whapuswa unei o tono le wa. Ia te roa o le ngaruanga tā ua nā lo whatino. Ia ua lava ne le ia se me o sua unei lunga le wa. Sa tofa si vanga nana i sua une sa wa pe sa liki mai wa. Ia pe mama mai wa. Ia le sa tau pa i ngaruanga o yuta ia le ngā te pane. Ia le ano umore mawina le se wanga o ia yuta i le ano. Malo lava whawhitainga o mana ia mātango fia le tani ngā malo o lo whaatanu uina i tato atunu upele Samoa. Ai o se tala fia leo mau atu lewa whaamatai e le au waa le palemia o fiti whaapea fōi le whaamatai e moataa le tupu o sa lesa pe mwhaina e whaalau te leina lea matau. Ia, masano sa amatama ia ka salunga fōi ma tanga o tāpenanga e mua whaasala ule tāpenanga koe le whianga si umbo i se whaanoano whapea se swapa matai e pāe le tupu. Ia rua ia le ua mua ia paile matai o te pāle mi o fiti. Le tauru mai ho le vai ase le sururu pae ele matai ia anafi. Le pae ele matai o le tupu sa le se i le whianga matai na ua pia ko i e lana mai e stete mana na masiapo. I se vai ngor po kalame o la se singa te uro mai le sinu. Ia. Te le isi tangata mai whapu ave e matai ata bai. Matau sal. Ia, a te loa tatu whanaro. E hui nisi manatu papea o tatu mesina. Ia, o tatu whanaro ai, te wana ave i le tauna ave e whanaro. Te lo hui na ni matai ai whae. Ia, o isi tūranga umma e pe ona iai i monotanga, ma isi ma meo whainga whawelawe. Ia, ai nonga e se si abili o ia sa le se sue mengianga pusa apa se puru ma. Whainga mongkanga. Mala ko mai ni mongkanga. Papela le le pal mio bit. Ia, le se nuku vidi ia, o le whainga mai si ka ko mongkanga. Wale ka ua mai se tau sa whanga i o le kai lua ia kele ma le apeka la makati. Ia tātou whāloalo pe o le pine le o le tātou le tūmalenga nungu pe a pe o tātou whanua ko i e malo tauroa. O le ave o le tātou whāloalo le ia i tātou. Ia e o te loko e se miti mitanga le tātou te tau ave i me whiawhio i pe o rau kama Winston Peters e ri. Vavasa mamai. Ia malanga i o mai ama. Vavasa mamai. O kasi ngari. Ia. Ia kasi ngava wasa mana i o le mai o maku malo i sa wa. O ngai pe marua i ngai le sanga mou kanga. O ngā warua koe ngāne whongo. Whamore sau ngoangi iai. Ia. Tāsia o mawai i e makai ar ngu se i ave e se mea kwa ngu le no kai rua i mai mai. So le whaaloalo le wa al swafa matai Tangaloa, I think, whangan mana mo le palimio fiti. Ia, o tulanga na, o soka Tangaloa le whae e le palimio koe o fiti. O te no whaolo tuana pio mai a rampuka e le iso na manatu sa whapea ia. Ia. Ai ana e whira inga koe lea i le fio anga mawe koe sana whaafitai te unga koe hu au fiti dae. A pena ona au tu koe ai ia whamatango pina o le nuu maa pio anga maai o le wha. Ia aua patoa sika pia i koe fiti. Ia le o le la whae ona papa i whapatangaloa. I le whaarano koe le pio anga o le wha. Ia, ta ua ona pi. O swapa lea tui tomesina. Le uwha e i kako ingo sale sari te vai. Lelei, ia. Te roa mi, matango pifo ia, le hui whaarano le ki anga mo tae tupu. O le pine whaamau hui leo lana malanga mai tātou tunu. Ma le hui wawa ia tui ate o lae
se vai solo le tonga tupu po I o I le tonga tongo I o wala no papa ma vai ngala I o le tonga tongo o te le o tonga tongo le imota ya ma ne hui wa ya tu mo mo va o I pa o le alo solo mai ya tar ti ya tupu o le ya wai nga mata ngo pi mana ave ko ile tala ave sa mo pe mai an nei pon tanga mo to ko ile nga mala ma ma lo fa tai ya o le wa ba mai atu no fa ka mana o le wa lam fai u ya tol manga o le fon foi ma no to plenga nei foi ya so ta o te lo la mo mo ne o fon o ta o foi le ya ka ya pe nga o ngai ba ko foi le ma fu tai ai le to o foi le ta to no sa ma Moni, le so la le fa tala wa le fa mo tala le so ya le kono ai tua ya maro ta pula ba isi kono la iti sa banga so pe so ta u me kono tu wa o me uma po ai na kono am ta u sa ta no me na pa mo mo ya na me do le ile manga ba itele le a kono ita vale to so lo kule fa mo kuni so ma kono sa pa pena ona patino ai kon tala ina ma ta me le so kwa o te lo ho tai au ia na o se bi tweet ko ne te tai ne pa pe pa o le paten malo le Sheraton le o mu fonu ia ma pa e ko la tu pero ino mala tu stara mala o pasa la ia ona ta pero na ia le ko man sina wa mai apo ia le ko no piki su lima le malo ta pula ia ma le stona ko na ta por su ta si ia na e su ue e tu va e se sa mo ia le tu ko me na so ko ma apo fa mo na mala mai ta tu tu ia ma e wa pe ia stimulen tau tu ta ia me ia tu na ko ta tu tenga malo la so na pe ia o de uva va e tu de so eu devo ko ia ga le mai wa de ko fa ta ri po la se ta el parolo ko mo ni parolo pe le ai fo manuala we so no le pololo le na ma to fa tu nei li poti mai sa foto mo tele tala fai na sia na nafi fasi vai vai lai titi ale ya la el te tunga o le amato tele nei ya ala sa o ka fa fonga ke ngan ya tu ya o te vai tu po ile video le o mata ni ta ya o sta si ko yo tamani ya o ma na ia wa ku le ku mai o wa kai le la te le ama o le o ngai le ko ngai sa po o ko vai ku mo wa ku mo me ala wa ala papena ona fa au ona ia to tele ko la tapalo no vinga i o tele ri ya o ke no po a fa o ngela ko no so alo no ne ke war wa kum sko la ke ka ko karsi a tu langa na de pololo de se fa tele ko po se si vole va kangia nga ko pololo i te sanga ku ko i luha pe mai te fieta la te wa pololo ai lo la e ko pa ni te wora ko pa ni te ngate lu al mere so to mi asale okay le ole na so no fo i le timu o amal tau nei ta fo na sama ole tau nei de ta ya on fa mo wi de me a for lima no official ta ole ono fa pe mai se va nga fa tu pula ia o petea ingo sa vidi mati mungo lo ta otone i sau te le tunu. Pei ta i o sa vidi mana no se tua lo. O lo ufiti ai sa moa. Ia mai au mai a timu ma sa vidi pa te ta uni so temi. O lapta ingo timu ngo ma mapa. E sa fa maru si mo le tunu. Ua fa lea nga. Fa lea nga ina. O lapta ingo fu lo longa sa fa maru si a mo ve tape. Ma no fuanga umae. E a fie ngo fie. Fa pena fu inu fa lea nga. Fau tuanga o timu no mafa, o lo wha amano si a pēr mō vaenga umo sa moa. Fau tuanga o sa mili mana losi, o lo wha amano si a pēr mō no fuanga mau runga. Ma pēr vaenga i sau te o tātu tino. Tau lungo lau tautua ngamlan mana le tunu e tāru tala mai sa moa. Pēr tāla valu, ia, amatu lewa no se e wha ilo fo le tunu o tāpinanga. Wha mon mole a wale wha fonga sa moa. O lea ua fia nei ia sa moa i le ua i Korkalame skorsipi ale tupu o Peretania. Ia ma o nafi le tātou universite po i le papa i ngara ngala, le universite au au sa moa. A pena na whaalawi noa pe lo sai ia le Korkalame nei al tupu te le a whanau rea o ngai le universite. Ia whapea po i whanau al Pasifika roa o ngai le universite po il Pasifika i la fua sa awai i le po i whamau moe tāua. Ia mai o te roa. Kasi le ava noa e whaalau tene ai le sa i ringa hui misu e su e ngālu whanau e amanu i le Korkalame skorsipi.
O lea ua tau umata ta ima whaau o malo tau pulenga. Ia mo usauni e wan te leina o le fono o lona fitu sulima. A malo tau pulenga pe o na kukuinga e te tala i se teimi o le tai au nei. Wawa e tuku i te mai. Le fu i e to te rea niso ta i sa fi fidia fu i palota la tu muturu. Pe o le pandemia o Penetania. Le fu o malanga mai le fono nei malo tau pulenga. Ua te tala e lana mai e stete le tupu o Salesa, le no whanga po i o tangata lau tele, i tongitonginga, ia po le pupu kue National Park. Tasi leo no whanga te vai e to tele a po i o tātu tangata tāpua mai e anga iai a. Ia masapa le tonu al no whanga i kale maisi vanga, maua wa e tula le to e whale lea no whanga atoa le ana tana tupu le son le pepena. Wa ma ngi ya ta sine no kwanga le ya pe ku ya ta tu tanga sa malo mai pa ko pe a wala ta pa mai ya le u to e fa no mai le pa tu tu nga pa ai ro ta tu tu to le sa nei la tu sa ringa pa tu le mo tanga tu ni i si ta ko in le a po ye sa ringa na la tu man ta ko ai ja pata mai pa pe mai le sa ringa le fo ye le sa ko wa tu se la u tu te le la o usunga pono mai kono lea malo ta pulenga na wan. Malo fafte tele ngalon mana fafte mo le au nanga foi mal tau mo le na vanga ta tu ngal wenga le nei ta mal neva so ato ia ai ia foi se i alo fai le polo ia lo fionga a ki a mo so polo ia mantul pese sul vete kurene alo fai o tu ia la Hello for mai. What's up, right? What's up, Medusa? Yeah. Es el mayor pese a Silvestre Curren. Yeah. Capo, fia e pese. Yeah. Ah, ni makwa le sa varia. Yeah. Ora meri e o ka ko de mele le la waro tu lo wale tu pa. Malo lo kwa. Ya. E o le la waro ngalo lo matua. Ya, ai tarsia. Tarsia ia fa yo pa ko mai la tu ko yo pa na manuia na tu tanga palolo e le ya. Ia wa o te re tanga palolo mi o to e mo o atu tu fo ina ma ko ni. Ia ngar kaurangi a mai sa kele fea. Ia le la ka peso o e fa ta o le palolo. Lima skuru palolo sutala. Ia te le pa ia se palolo. Asa. Bueno, ko inga me sa mai o tatu ai no i no i ta palolo e. O mai palolo o le ai o mare ma corpo ma moi ma suka me pla ma ka ma si ma mola ia o le ko ia me nga so o ko ku sai sa mo ai o fa ka ku sa mo tu wa va so ako o so malo of time nei time nei versa to mo di nei so mo foi le fa ngor verso ia ma ni foi te vai te sala le fa ngor vai so ta te ma pu te pe tai le fionga ngal man tu marvao tanga vai tipi tanga vai ma le ta tu tara noanga fa o mai fa i le nei vai so ia na fo va tu tar headlines fa lo tele i lana tu tu e ta tu tala mai sa mo pe a ta le tu la balu e le ta o nei usi malo fa fo ta tu telefon le ngal Britania. In this update, relief in Auckland's Onehunga after the suspect of a fatal attack handed himself in. Charges are yet to be laid against 37-year-old Kale Leona after a woman unknown to him was fatally stabbed on a bus on Wednesday. He handed himself into North Shore Police Station yesterday following a 24-hour manhunt. Mangakiki Tamaki Local Board Chair Maria Meredith says it's caused a lot of anxiety among residents. If I reflect on it, people were scared. That feeling of not being safe in your own community and knowing that the culprit was on the loose.
Oranga Tamariki says it's learned lessons following an abuse investigation involving 4 children. Chief Ombudsman Peter Bosch has launched a scathing attack on the agency's handling of complaints against a man accused of abusing his partner's young children. Bosch says the children suffered abuse and one was kidnapped. OT says it's undertaken an audit of similar cases and has provided extra training for staff, made changes to its policy and process in relation to reports of concern. Efforts to bring our mental health legislation up with the times and give it the focus it needs. The new mental health bill has passed its 3rd reading in Parliament with strong cross-party support. Claudia O'Neill reports. The bill will replace more than 30-year-old legislation many in the field say is massively out of date. It intends to provide long-term sustainable solutions to mental health and addiction services, with a focus on both the immediate crisis and future prevention. It aims to create a mental health strategy that reflects New Zealand's wellbeing needs and lay out a clear plan to address access and workforce challenges. Results from a major international prostate cancer study are throwing up a positive sign for patients here in the early stages of the disease. It found those treated with a highly targeted type of radiotherapy appear to have fewer problems with 2 major side effects compared to those who have surgery. That's news. In sport, Indian off-spinner Washington Sundar has returned career best figures of 7 for 59, helping dismiss New Zealand for 259 on the opening day of their second cricket test at Pune. Devon Conway made 76 and Rachin Ravindra 65. India are 16 for 1 in reply at stumps. The Breakers have been beaten 88-62 by South East Melbourne in ANBL basketball action at Christchurch. 4 men have been arrested and questioned in Spain on suspicion of conducting an online hate campaign, encouraging fans to racially abuse Real Madrid forward Vinicius Jr. The quartet were held on October 14 and 15, then released as investigations continue into social media slogans urging fans to wear face masks so they could insult the Brazil international without being identified. That's sport. I'm Jodie Gill. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. So longa le lei lava le lau tele o tatou wala tele le taimi le nei se vanga na lava tatou lunga o le State Highway se fulu ma le ono mai tau atu le taimi le nei i lo fai lava fo isi pisi o le awala le nai le taimi le nei. So mo i tatou la around Newtown Road westbound on-ram o i nao lo mai tau atu le taimi le nei on State Highway se fulu ma le ono fai isi pisi o tatou northbound i le vaenga le na toward Trick Road from Foster Road i o lo iei fo i le isi fasi Bisi le olo o iai le taimile nei southbound between Foster Road and Trick Road la pe afa pe o lo e anga i mai ile na foi a faaitu a o se va ainga le na mo tatou i lunga le tatou State Highways fuma le ono ona o nisi lava o ngaluenga o le na o lo o faatino ina i le taimile nei o le tae o nisi o vaenga o tatou ala tele i o le na o lo so longa le lei lava foi ile nei taimi a ta vale manu e tele lava i le uswa i male manava mai e foi ile nei taimi o le tae o e mafta mai le malo le tae Radio Samoa ina o se fulu fa minute te ai leitu lai fitu. Talofa Samoa o Jerome Gray le nei. Pe o e ti e lau ta vale po e whaafonga mai i lo maota. Ia tu pele ni lo lau leitio i le sefulu lima i watolu a mo. Radio Samoa numera tasi i New Zealand. O mawhai an awina atu le tala o le tau i aso taitasi o na o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau fitu whawha lua fitu. Lo so martasi lo te papa atu i le mawhanwhana le e Samoa le nei vanga le tae o le te o le fitu i Samoa. Lo te papa atu le langi le mai ai o le awhasolon pa utimu inisio vanga Samoa le soilang le leifo inisio taimi. Tolu se fulu degree Celsius moru o le pevela le e Samoa le so lua suma lima. I lona mawalalo taurungo taro tala mai Samoa le nei vai aso penta i le valu i le tae nei. Ia, se mai le talo le tau i New Zealand nei, whatana whai paanga le marua le tae au, Radio Samoa le motu i sauti o le te whawatu lang le lei o Moru, whaasara whena lang le lei Queenstown, kai Kora lang le lei fo le tau le nei aso, e le whawaiatu i Dunedin, la lang le lei fo le tau, le aio whangala au, le Kariso Kana Estete, good morning. Lang le lei le tau la whaasolon pa utimu le whiawhiana nei, loso mal tolo mo na o le mawhanwhana le ea ia po le vela fo i mo tolo mo tu i saute loso tasi mo lunga mawhanwhana le ea kai taia le pito la wailunga o New Zealand la fason awa pa utimu
la mua Wellington malo la pasi fo moria pa angal tar bakala la fa sonon pa utimu mo o joe angi malo si marsavili mai ma tu sifo e faina ole malo si marsavili se lau 2 km le tu la e ni so taimi le so se fulu malo ro malo ngana le malo le ea mo le la mua Wellington fa sonon awa pa utimu ni so taimi tauranga fa sonon poina awa pa utimu jelo ba ngo taupo rotorua la fa sonon poina awa pa utimu le awa uli ma le fia na nei wala fa solo na pa o timu le telo vaingo Palmerston North awa pa o timu ni so vaingo New Plymouth lang de Lady Town nei pia le so fa solo na awa pa o timu malo si forsabili mai matu si fo ni so vaingo Masterton le so los fulmo ma fana ile telo vainga o Hastings ala lang de Lady Town awa ni so Tammy fa solo pa lang de Lady Gisborne kiri do Hamilton malo si fo maria awa pa o timu mo o le so los mo ma fana fa mo wina Mole nei fo ia so for really tamaki makaura wa kilani ro fanga fa salonga ale radio Samoa se fu lima le wa yai ia le malu lu nei vanga o le taia wa pa atu ba nei mo le solo le la ile nei temi o le taia winga na tau le so la fa solo awa lang le lei fo le tau ba nei ma fan le so los fu tolu lona ma lunga se fu lona ma lalo taia pe audio la fa solo na pa uti mo le vanga o kilani lang le le sa ma la so fu kwa ba ya fu la so fu le lei weekend lang le lei fu la so ma la so lu pa uti mo la stofi ora pa ya so o luma na ya tu Walona tau ala Pacific Finance ino no ngā tupe mo so se wha moi. O te pena sau wha i poiponga so wha nau ma liu tala ngā teu po se wha singa lo ainga. Aia se tawhaunga i au se tānia po lalo tonga i le tatanga i o borders. Apalai nei loa i le pacificfinance.co.nz. Bevala au le ovalu se lau fitu wha lualu fitu. E tau sanga sau no ngā tupe i le vau le 5 se lau ma le 2 se fulua fe tala. E lua milu te wha atali e lau tau sanga online. Ai tasili tula e wha atali ai se tali. E ia inga wha bitoa, wala au lola Pacific Finance Limited, i le ovalu se lau fitu wha lua fitu. Spul fitu mala fala wa chai nele tula fitu le porkalame manual tai radio Samoa sfali mai vatoru amo pepe mangele le fa fonga mai pia Samoa alo si fo manuia to te le anta pa anga la fa fonga mai le tino ia fa ma si update jo ka pa lo fa mo le or ka po fo sia ka pa wal me or ka o ka ile kilo pa lo le nge ma ko se boy ya pele porque nga mai sunga ya se tungil kaya yoe wala mai ya la kai on mele ka palo o mai ala va tele tino le tai au le wa taru taru nga mai fanga ngan mana la wa la ma fai uia te lo la nei ia ole te lo ole fono tele ale la alo nei ia le ia mata ulu ngai fo ia tau le mangon fono ia wa tai au ia pe nga se retreats fo ile ia fa pena mo fa mai ia le fontanga ma lo fa tele tino te talo la u ka fa la a me la fa longo le vai aso ato kwa e tu mati ale le tali malo Samoa tu mati le tali malo le tino ia vi ile lo fo le tu le ngata o la tu fai volo fenga ye le malo ma le tino ia ka ko fu ka lo ku ngi ngi ka ko le o Samoa ma na ia mata mo fien le vai asa o le si tu o fie fu ta vai ile timu wai wi lava fo ina fa lava le timu ta penanga manisi but mana tu le isi lava le om ta o po le o la walunga il fontanga le ne malo ta wa fiang o le vaenga le tau climate change ma nga ia la le tangtanga yo la to ia fianga fo ie wi ngai ka mai kimu ia e te le lona impact po lona fianga le si o mango Samoa o tu langa na e tau ia pe ia wale le fo la se kankanga ia ngi ia ma fa malo si ai po hani awala la so swani e sa to mai sa no Pacifica ile tamo fai compact pe tamo fai fo if so swani fai ti le fo ia fianga asa wa le au te le I mean o fonga le o vaenga mam ta po le tala no in el fono vaenga na le mo tino le but le sata tando male pan bionisina Christopher Laxon I think o le simta po security na o tama o fo le simta po le tala no ina o le poverty po le tango limba o lo afia ia tanto le ngate Samoa al Pacifica ma ya manisi maltelo vaenga lo la ya afia la maltulanga le climate change ya wale kel ma se ala no fa akala ngo ma fa ngi fa ki ngo ngasole se ole mer nge wo fi wo fo nga nge sole ale kala ngo fa ka mai milion ale ai mangi mea o fa yese ka fo ye fa fi ka ma se ta to Pacifica le menero climate change ya le
Bangu yo ko kana nganga ngi aso. Se fa ma fa ngi fa ki ngonga fa mo mo. Ai se tala fia. E ko mo ska ko pakon, o ska ko bacon ngi kai. Pe fa pasi rot pakon la ko. Pasi pakon. Ya okay. Pasi pakon, ai fai mai le. Fa popcorn lot. Manga ia le fua moa. Yo e saka le fua moa. Ia masina falawa le na. Ia onga uma le o le pisa o le ngai aso. Kau sami ala ia e mafau fau le pakon. Na ia la falawa ma le fua moa saka. Halu lo matato kofe o le siti ke. Ia. Seki. Tere tano ngol fa. Fa fela tanga tsa vai. Le tau sami moa, tau sami fua moa. Ele ai moa e ke. Sile ai na. Malo. Le se fai fare le ia se. Come on. Oi se voi ele kau sabi famo saka, e kau sabi famo fala. Ngol famo saka la poco famo fala. Ma full. E poi ai pancake la poco ai pancake ma full. Ia malo, fai ska ko ki mangi. Malo. Mesilial fai malo taia. Le tere tano ngol fai ngol vaso. Io e tavai o lo sauni atu tato au malo si le All Blacks le fa tau wina la to talonga le alo atu o talonga ma Japani I le aso to nai le aso ataiao taimi e tatou fa tau wina ai le talonga o le toe se fulu minute tai le fitu le aso ataiao ta wai le tato au ale All Blacks lo le te lo fai la peliki le la fanga solo. Io e tawai o lo whatau uina Bear 2024 Pacific Championships draw o lo iei le ipu lea Pacific Cup lii o le aso sala o lo o fuafua e ta alo e tato awa New Zealand. Ia ma le awa Australia whatau uina lea I le aso sala ta alonga lea I na lo I Christchurch. Ta alonga lea le ipu. Naia. A o le au foi na tamaitai e whataunuina foi I le aso sa ta alo lea ma Australia ta tau New Zealand ma Australia nisi na ta alonga la whataunuina mo le tato long weekend Ia lelei manuia le ana tu foi ano Samoa o papenao na ta alo telo au mes mo peleki man ka ko riki foi la ko ma ia sole ia lelei lo su tolo lo tele tula fitu tau rungan leva yasol po kala mengal po tania think a minute on so ai da mai fa fanga mal tanti ana band lo fa fol po kala men mal wala tai out with some so leva I tola molo lo su le mani aso ke topo ta po lo lo afe lo se fu man fa yo Solo
mai la masi au la e ile tahilamu. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Who said life's fair? I heard my grandmother say that 1,000 times if I heard it once. And there was a reason she said it a lot. When my grandmother was a little girl, one day her father just left, her and her mother, and he never came back. So my grandmother fought that feeling of rejection and unfairness all her life. From an early age as a child, she learned that life isn't fair. And my guess is so did you. Oh, hopefully you didn't experience such a painful injustice as that. But as a child, your father punished you for something you didn't do. Or a neighbor blamed you for something that was someone else's fault. Maybe you had a teacher in school who really treated you unfairly. And now that you're an adult, your boss is unfair. Laws seem to discriminate. Even your wife or husband may treat you unfairly or accuse you unjustly. Who said life's fair? Because it's not. So what can you do to handle the unfairness of people in life? Once again, there's a person who has an answer to our life's toughest questions. Talk about unfairness. He's probably the #1 victim of injustice in history. Even people who didn't like this man admitted that he was the last one in the world who should have been executed and killed as a criminal. If Jesus Christ was not a good and innocent man, friend, no one is. So next time you and I think we're being treated unfairly, just tell him about it. He knows exactly what you're feeling and going through. So how do you handle unfairness in life? With Jesus, you can handle whatever life and others do to you, since he's already cleared the way for you to follow. He's been there, done that. And he gives his same power to anyone who will ask him to take control of their life every day. His own inner strength and peace that doesn't let the unfairness of others keep you down. You'll also be strong and free enough to forgive those who hurt and treat you unfairly, just as he forgives you for the times you yourself have treated others wrongly. Jesus' love and power is yours for the asking. So why not ask him today? Then no matter how unfair people are to you, you'll know that the one who's in control of your life will always be more than fair to you. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com. Lo sa malvalu jale July fitu na minuto tata fom ngas fanau ni falau matasha fatis mai le feonga le no li pula jimana mo le tolu ngo tata li potel nei veias. I le anga whaaloalo e whaatalo whātua i lau awhionga ngal manmana i le nitai au fo. Happy Blessed Friday. Ia vi ia le alii, malo lava soifua manuia. Ia le ngang whaalo lava tasi o te whawhiroa i mo whaatalo whatuai, le ngang whiawhia, le ngang whawhtai, Tato wauria fai unga fole nei vai aso tawalunga fo ngalwenga pe na yeli tato timu malu tai au ia le ngatai lea le sunga fole au ia tawai malo lava le usu malo le tautua tulu malo fo i le soifua maria talo falapa. Alo, ia. Walo fo mai le tu han tato ni kai au. Ah. Oi. Ido e tawai e lava matan yai. Oh, kan jau pleno le aso a e ala mai faking e wali au nga ko la vo ai vi ele di o tato wa udi le ni aso lo na nga lei lo na nga lo fa ia le tautua masani fo le tato radio Samoa te o fionga ia le nga tailea ia le ia mal malu Samoa lo tu no pele ia mes fo show lo vai po ila vi nga ile lita vai na lo ia sa no ia molta tu ripote tau lo molta tu pokala mo ne vai aso fa mo mo Papai foi famalon papai tatu tim mas ela foi tu langa pe ona yai fang mai let ile taia mo le taia ia pe la vana ta u vai mai fia tau sanga o ba malus fu tau sanga o ta pe nei pe na ko ile tatu tim le taia ia e pola la vale vai pola e ala e rolta e mala malolta ia tu titia vala o mai vai na tai pole nei taia fo
La mo le tonu pele o te whawhirai mo whaatalo whatu I le awa mal whaaloalo. Au au na tofi le tua so spata whai taulanga. Pio poia pionga I pātele. Tamai taisa. Pionga I whiwhelela. I le ngata I lele sui sunga I whawhengainga. Sunga I eo whalpenga. I le ngata puilea. Sui I sunga I Elisea. Whapefo I Pekopo I malu. Te kasi tonu e kalesia. Malo lava le tau tai malo foi le tau tua I le atua malona pina ngalo. Patala whamasani, a fia tui lau ma maota I tatu tabama tina matua, nau sino le atunu malo le soi pua manuia, malo fo lau whaaftai tele I le tapo inga. Lungo le tele tonu fo whengalwenga I se foi la tau wa mana wa mai, mai se foi usau atu, ia lau maota le tau singa o tato matua, malo lava wha malo si le neiva atu, malo le tau si a inga. Tūlanga pēnei le tātou onanga ia olowa ia pēle pisi o le tātou onanga I aso taitasi modi whamalo ma whaftai I le tātou atunu I lo titi whaitama I le whaongaina le onanga lau tama whanau mātou te whaftai pelo leo whatau wai whai mapunga tau modi o le tātou pūlenga le tamatai anere li mā o le tātou finance manager whapena fōi patua ia Rosita mala offenga renga mātou te whaftai ia tuailo wanga lele neiva yato. Tūlanga māsani lava awani ngalo ia te oe telingi vaenga o lo whapena o na moe sef sasoni ia te oe le ngata le tūlanga o tāwale ia tūlanga tau se ladies o tele lava nao I la tau o lo o mana o mia le ni se leni ia sasoni ia tūlanga whale ainga. O vaenga pe taune se le fia o whaua o pia ni le tātou a whainga mea lo whalea po le tāwale fau, po le brand new Castle Mahindra, po le tātou used cars foi. Te whapena na anga wā I le awhi tāla, tātou referral, anafi fo ina pay out English o tātou referral sa nafi, awhi tāla po le tātou referral, tupe tele lava to tele, anafi tele o tātou trade-in sana anga ia tua nafi. Pe lima se lau pe o tu lava le tolu skulu awhi pe stiria tupo I ale tino I tupe o pātu a ngai lau trade-in, o le tupe lava le na e tua tu loa au. Ia te oile pule whaitalia pe tu foi lunga whaftawa inga ina ia pau wail tau al tāpale tātou te ASK Finance. Na oila tau whatau mai tāpale ia te au e anga waa I lea vaenga ai a whapeolo ki whatau mai so sta a marulu atu e le mawhai o na talia ina le tātou tāpale whatau na o le tāpale trade mai mō tau tāpale pou mai ia te au. O le si vaenga tau na mamla mai o le alawa le tūlanga po le tau le tāpale na whatau widai mala e lea nga I ese tātou fufuanga o le tupe sirisira I le tāpale o le tātou condition o le tāpale tausanga o le tāpale I o le toinga tāpale I o vaenga ia mal kilomita o le tāpale e fuanga I ai le tātou tupe o whātu ai a te oe lawa le pule whaitalia pētalia ina pele ai e le fuaina ngai o pau fouha pau I o tāpale putua whātau o manatua o le tāpale e trade e le o pau I e tātou talanoina te whamamlama o na manunga tātou taimi palau mai le tātou manunga tātou taimi palau mai le tātou ofisa I le lua fitu o pa o lua fitu o pa o lua fitu o balselau chimana numeratasi o balselau pau no lua o no lua tasi le tātou telefoni valau pua tuma mariu mai le tātou tuatusi lua valu Atkinson Avenue nei o tau te mo le tātou nanga whatau wā ale timana ia po le ase whatau wā o le apoi se unanga wa le tau tamari le nei vai aso pe pao papa foi le whawhonganga Samoa mātou te matua atu ina wai poto lava le tau tai te atu ia ma peo peole o lava le aturu ia ai mo tai au nei tai au Samoa paftai tele I le whaongaina vai beo le tātou unanga ai mas pole sunga tawai ma tātou team paftai mo le nei foi vai aso anga leile tuai po fuanga le weekend ai whaasoi ia Tai, soifua. Mari foi fai val nei aso fa tai mo li potio le nei foi tai au mo di foi le fai o vai aso le tour re Samoa for li mai mo tolu a mo taro fo mdanga sfa na ora nei tai.
tolu fitu tasi lima e hiva tolu le telefoni ma tala pea whapea e fi ave se whamanianga a se whanau se tasi whamana turona se whanau le se losu lima nei o ke topa la fo ea manol tato email Ile on air at radiosamoa.co.nz. Avano fo tato Facebook mari YouTube o le Samoa e tato amata madlo pito nei tae au Ele lei tawai o lo iel tato whamanianga i lunga o le emaili e whaapelo na a whaitawina. Whaamania atu le iwa se fulu valu le nei o se o mātou tamā i a aelu mawhale matai whaala si o si peni o fusi sa fotu la whai savai. I a lofangia pea e tamā Ia lofangia pea o e tamā e le atua fua i atu le malosi malana whaamalolonga i ate oe. Whaaftai mo lo soifua tautua o lo o whaia pea le ekalesia ma le nuu. Ai maise si o tātou ainga. Whaaftai fo i mo au tālo sanga malau anapongi mo i mātou u malau whanau mau ainga u malava. Happy blessed 98th birthday papa. Ia o le whaamanuianga le na e mai a Leni family vai otu family o Papa Toetoe, ia mau ainga malava i Samoa ni Usila whaapea au se tālia. Lunga tato apia fōlinga, Losalina Asiata. Whaamanuianga o le aso whanau o Linda Tuimalo. I le aso le nei 25 o ke topa lua o lua wha ua atoa ai lo se fulu wha tausanga. Whaftai le atua i nei tausanga e tele ua e aulia mai e wha o popo i aso o lo wola. Wha mua le atua i o wala uma o na e mawai lea o le manuia. Happy birthday once again. Alofa anga mai au ainga uma o lo iai Samoa ma New Zealand nei. Leisio whamanianga lunga le api fōlinga me a Pelenise o Sovale. O lofa anga ma whamanianga mo si o uso o ala whau iu. O le aso 25 le nei o ke tupa wa ato ailo na ono se fulu tasi tausanga. A lofa le tama o le langi to e whaao poopo nisi tausanga se tele mo oe si o sister whaftai mo mea tele lo e whaia tonu el tātou ainga. O oe uso e le whaapito loa lofa i se isi. Tususa uma i a oe mātou uma. Sister ia tō anga te talo i lo tamao le langi lo e mawai le ola ma le malosi. Ia manuia lava lo wasa soifua sister o whaamanianga nā e a vatu i a hao si o uso o Pelenise ma si o tō alua o tāo fia o Sovale. Ma le whanau o mafuta mai Samoa au se tālia ma New Zealand whaapeo ainga malava. Happy birthday sister, love you. Whamanuianga le nei mai a o lepa leo. Vi ia le alii ua aulia mai e oe le tina losa leo o Island Bay le valu se fulu fitu o tausanga po soifua le nei aso. Alofa anga mai a whangafua leo ma le whanau. Manuia lava le aso soifua le tina ia losa leo. Whangafua leo. Leisio whaamanianga lava i lunga le apia fōlinga e mai i a KM Wong Chiu Mataia. Whaamanianga le aso whanau. Happy 22nd birthday to our kind and beautiful daughter Alicia Charity. May God continue his blessings upon you and guide you throughout your journey. Thank you for supporting our family and we miss you every day since you moved and settled in Townsville, Australia. Enjoy your birthday today, our dearest darling daughter. We love you, Charity. Olo whaangana Mailonis, Saha Mariana, o uso tuangane Aisiliai, alo whaanga mai o mātua o Meli Masavelio Mataia. Kakoga. Beiat. Nā tabai, Lo, whaftai, ia lelei, tāra whamanianga manahara ni fwoi tai hau fau. Ni whewhila nei aso, mana weekend ni whana. Whaftai lava tawai, mālo lava tautua ia o lua, i le nei vai aso atua. Sa mola atunu pele, whaftai tele lava, le nei vai aso atua. Ia manuia tele lava singa, o le nei aso, ma le alo atu, mo le tato long weekend, mo le nei taimi, alofa tele atu. Soifua ma ia manuia. Pesa male sangala sisters fa mulia trade pulenga mana fenga rega rega sama mal tar proklame malo le tai au mo to wasa fa na mulia tele lava le lofa male anga le leo tar matai le langi to lo se fulu. Mino jo lo jo talo le jo la pa.
Talofalava, I'm Annie Pulitiwatua and you're with Radio Samoa 1593 AM. Na ola tātou State Highway se fulu maleono lava o mai tau le taimile nei o lo fai lava foi ia si mamafa mai e o le traffic o isi vaenga uma o lana tele o lo so longa le lei ama kilia flow le lei tātou traffic westbound traffic mo ila tau o lo anga iatu mai St. Luke's anga iatu te Aratu interchange o lo mamafa le traffic mo tātou southbound te Aratu south o lo whapena foi na mai tau atu le taimile nei o lo o iaisi o lo mamafa lava le traffic as well and on eastbound traffic mo tātou lo anga iatu i le Waterville interchange o vaenga na o le ala tele i lunga le tātou State Highways from Maleono mai tau atu le taimile nei mamafa le traffic whapena fo i la tātou i Pakuranga Road northbound and southbound o lo mai tau atu i le vaenga le na anga iatu i Pakuranga Plaza i whapena fo i la le anga i ane i Botany Road o vaenga na o le na o lo mamafa i lava fo i le traffic i matau slow mai tātou i le taimile nei o le taiao ia anga iane ai lava le Te Rakau Drive and Chatstone Road. Vaenga na o leolo mai tau watu o lo o yaisi o lo o mamawhai traffic. Au nisi vaenga uma, so longa le le tau tua nal saunga le mufa mo le mole apta vale, fai malu lo sa le nei fo i taimil tai au. Tues funma le 5 minuta na tālea o le tu lai valu. Fees-free study is changing next year, and AUT wants to help set up new students for success. The Kiuta Kitai Aspire scholarships include financial and other student support in both Year 1 and 2 of an AUT bachelor's degree. Find out more at aut.ac.nz. O e sa ni malanga mo Samoa, ma le tualole mo na rentals e mawai so se tu ai ngā taavale mo tutongi mo so se mana onga e mawhai ona pikile taavale le malaiwa lele I whaleolo polo tātou o fisa au tu I ala fua pe mo muli anto le whale tani malo o loo e wha mautu ai ngā whaapitoa e le insurance cover e te fili mai ai a wale pui ngā ne I tupu se whaalawalawe a o loo le wha mama a venga mo oe mo nisi whaamtalanga wala au le tātou pa anga le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi onono. Pea siasi I le Facebook a le Moana Rentals. Po le upenga ta whailangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupaanga e taitoloina oe a o e malanga siasi I Samoa. O le Parkinson and Bowel Skill wasilia mal se lau tau sanga lana tau tua I le ngau sia o maa wha manatu ana ngata.
O tau sa ili sa maafat manatu mo se pele ia oe. Le Parkinson and Bowel skill na amatanga o siya na maafat manatu. Mai le afe valu se lau valu ono. Vala au lole o valu se lau, fitu tolu tolu, fa tolu tolu. Be emaili le info@parkinsonbowelskill.co.nz mo nisi fa amtalanga. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Si paka o umata wa umalo upoto I tau mawhaine o na po Tata mei a whea tawai I tau popo Eleni, Eleni A whalei, sili manoni Eleni, Eleni Whakale, sili manoni Tell you all, he's fine, Whanana Jerome Gray, le eleni, mai skako elengi e wha sua le lelingi aso, ia pe wha whai ai foi, ia pe wha kale, ia waranga ki le haku kai whai le eleni, le santatu tala noi ma le tenu le skai, wha lai, sa veu le soko, maraka pisi, marisala elu, ia mea mai anga me le tenu, ia pe wha kale, ia pe fa fai ai e pule nga ka ia lanku ko fengo le linga pe fa sang wisi mari ke ku ka fa le linga
Olo whare tali tara pakalame pe mo isa no talenga de moenga tele ai Edwin Puni Pacific Forum leaders se I tala no I tulanga le yai awa to nafi parliament il faita wina lona lua o le pili te ana utuyono te fa foi mal sit sene Samoa le o ma pasielo na faita lona lua second reading le asona nafi ya mo mai sa no la fa no tele le ftarenga ya tele ai Edwin Puni mo tanto nei tai up tele taru tele no ila to foi o vai mai vi tanga luenga le malo il to telo la to fule le au tele lo pala sema nga tupel malo o fa alu ile sfulo masina talwai talu ona yel vai nga le ole ave sei na mai po le vai o to telo la to mai nga luenga im tanga luenga le malo Yo tavai ole ele o se tupela ititi fo ile tilsilo yel time le nei awal mai tawa tule wa ye valu se fulu miliona tala ole tupela na ole ua mai tawa tu ua mafaiona ua faaluina fo ile ona o tamu fai ngale malo ye te o ye tamu fai lo ma fo fauta vai fa senga fai mai e sefe ia tupe faalu ai ole totongina la ole o tupe mo tangata nei o te teltonu e fai ki kanga ka fai ngaluenga ina ia sefe ai ma ia faawaule tulanga fo ile le fai titi o tupe alu ile songina la o tangata fai ngaluenga pela one ia ile taimile nei mana tuala ole matati o tom fai le malo e sefe ina ia o ia e mafai ona sefe ina le fitu tesima le 5% ma ola la tom matati ala na o tom fai tule taimile nei se la wongo su markasi fa la potspotsonga le we yesu winga ia ma restructures ia ma la to tupe ia na to tong ia more redundancy ina ia fo ile fa ITT ai tanga ta fa ingalwenga so o tulanga la na ia aku fa kasi umala le la ma waile valus 4 million na tala na ta vai ya pe on ta wele stupe la titil na tupe fo le pe a titilo tarsiala ia tele atul tupe maua ma fa sa ina mai ila to ia ua vai mai la to ngol folele na ilo tupe le alu tonge ia redundancy la to ne o de lo la to manulautina le tultuli ia tele tupe sefe ngai lo kupe le fa alu tongi no la to ne ua ia la ka ko fa ka dia ki di pe ia wala fa fasili la ana tuala e mana na ole malo fa ITT tanga ta fa ingalwenga fa ITT fo ile fa alu le tala fe nga yo tupe ila la tole na mai tau ia taula fa amata e tala fe unga la le fa ITT o tanga ta fa ingalwenga male tau mafai e yaile pa lengi ile quality of service mo tangata lau tele mana tuala ole ke le yo la fianga ole oranga tamariki le ngatale na ole Ministry of Health, Ministry of Social Development o vaenga yo ole ko kele kangaka matele fo le mana o mia ele atunu o la lato service fa makala ma fai ele valsful milionga le onga sosoangi e improve the quality of service ole provide mo tangata lau tele sawa le yo la tado wa vai pe ole ata la tamailina ma fa mo nga utu na il tato ofisa il tupe ua faalu le malo sfulo masina taluai talu ona tule mai la tu fuanga mao ia e vai al tele o tangata fenga luenga mai tangata luenga malo ia ai fa saula ko kup ka boros fu milion oko kwa kile nga ko peri le yo le aso le uta fa ui le fontanga choko mo lua felosu mo fa Samoa malo fa tai le tenu le monitor sang foi mo tuna tu Samoa la na taringa malo o le la lam fai u ia wa o fontele lava o nei ala tara no ina telo mata upu ia ona fa mai alo le so ia ona aro le mo le retreat te tai uma malo fai I le aki le I mo fanua ia ma fa mai ai lo ia le choko mo lo fe lo su ma fa la to ia au ni sina vai ngau te lo la fa lo te mai ta to la ma sa mo pe ta valu I le tai nei ta se vai ngau le te va vai nga ia au il pale mio New Zealand sa ta to la noa ai le malanga I Samoa singira compensation po se tawi mo afi anga ia o te lele fine fo ile o le ai fai mo ti lo mo fa no longo ili poti mai nei o le tu ma wale fina ngalo le mio New Zealand ma a mes foreign minister e le isa fai na o le asio manga o Samoa I banga le o ti lo mo fa pe o le alo ina ia one ia se tu pe fo ile tongina o se tawi po se compensation e tongina mo la to a fa pe le na mo na ma o di poti Samoa ia lo se la wa felita so ule wa fa pena ona fa le ngai na telo ni si mai
Ia la e mo le mau. O la e mo le mau. O lona winga la. E le se mea la fa mai e le se whaanga ina. O le se manga o Samoa. Me se o le tala whatai fo i lea. Ma wha ina ia ma whingoto le sami. Ia ma le mawaia ma no a whioanga ia sa wha moe mo le sami. Mawaia na ia ma ngai vai ngai whakau mo mau i kupe. Te le la whaina il tulanga lea. So e mana ia. Ni so le potina o titilo ia ia le sunga ia Dr. Yati le veste saute o New Zealand. Kama whai New Zealand as a cover up. Vaenga ia whamele se swau. Then o sem kwai vaenga se se ama le amia tonu lea o New Zealand. I tulanga o iai. And yet o la wo omana ame li poti. O la ia whaina le se manga. A me sel tal whatai. I tulanga i swau o le vaa lea o la aere ia besele swau kele la i kong. Ia talusia lava fo ia le lei ma maututu le lei ia reporti ia wa te tau ona fa mautu le lei fo evidence ia po vaenga le nai fa alia ia le fa mauni o li poti ia awalanga a fa apela o la afia ia e ma afia la le si marine life ai mai se la wa ultimate so fo ita vain sa tala no le na ia fo ita mina au mai li poti e nei pisinisi sa tau fia fo ia lato operations is a time ina wa fatu atu la ile fatu le fa le tonu lei po fa lona winga la o le tupe maua fo ia le na pisinisi ile na fo itaimi sa e te tau lava fo ila ona to compensate tu la e ni usila o tu langa la na te tau lava ona le lei lava ia le au mainga ma ia ma losi lava le finau ina ia fa pena na mafai na mo le tali mo na fo na asawa te lua mino tolo talo le tula valo la faltara fa malstino tau runga ne vai aso mai alolea so mal tau runga talo mai sa boa o le nei fo e vai aso ia le lei se fa malo lo se fa malo si kingo e aso fraile fifi ia le lei ka ko wo Billy akuluma Billy luma amatsa fai mali io e alu le spizzo aia lunga Catamilo aia alu iluma aia ya tasala tema ilima aia lunga awawai luma alu zua alu lunga iya aulalo luma alu unga ioi oka zua sabali zua iya sabali luma iya kiki luma boy koi kiki mai tua anu iya lunga iya abale das dua solu das dua solu iya sabali lele Spusicone Mari tua Iya mangaya Mana vai tetonu Vai fafo Tetonu Mana vai fafo Malo famalo Tasilimo tu Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia su taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whaatalofa no tātou mutunu, tātou wheroa i le whae ungo le vai aso, i usi mai alau whaafoka le tauarunga o tala mai ro tātou mutunu. O le awala sianei a Samoa se isi matatia, I ana fuafuanga alu mamau mo le pui o le si o manga mai suinga o le tau. E pe ona whaalawi loi le asolo na wha o le fono maro o le tau pulenga. Le fuafuanga le tātu malo e ala mai le mtanga aluenga o puna oa whaale nā tura ma si o manga. Mo le pui a leo le tolu se furu pasene,
o tātou o ngā sami ma mea ola o le ngā te whale. O le afuafuanga po se plan o le a pui ai o ngā sami uma whaale tū la fono Samoa, po le Exclusive Economic Zone le EEZ, le ai se lau luas furuafe si kuea kilomita alo na tele. O se tau mwhaingal nei o vea i Samoa o se tasi o tunu o le titi, i le li o tunu o le tāmpulenga o wana fausia se afuafuanga, e peo na whaali ai se pepa o whaamtalanga o se whailonga tā ua tele, e whaatubu manatu i isi atunu ula iti ma malo losi o le tāmpulenga, ina ia ngālu rue whaatasia i e whaatino fuafuanga alu alu mamao, mo le whaasao ina mo le pui o tātu o ngā sami, ma mea ola uma o iai. Whalia le fionga toi suru Cedric Schuster, o le minstale o puna o whaale nātula ma si o manga, o a fianga o ngā tei whale ma mea ola o iai o no suinga te tero le tau, o le whaavai au tū lea na fausi ai le nei fuafuanga. O le whina ngaro le minsta na forasia, i le vai so nei o wha ngā solo forasanga sui o tunu o malo o le tau pulenga, e wha te tau lea le tau o le ngāru rue whaatasi o tunu, e puia o ngā sami ma mea ola le ngā te whale. Whetau i lea au tū ma le tūlanga o lo whai ai nei ngāru nga whasoa swani, a wanu umawhio anga o lo ngoto ai le wa sue, o le fitafita o New Zealand i o lātu ngā te whale. Wa vea nei Samoa o se tasi o tunu uta wātia e mala ititi o malo o le tau pulenga, wa o fia le porkalame skolasipi le tupu o salesa le tolu, e peo na au fia i maisi e tunu la iti te wātia o malo o le tau pulenga. O le Universitea o Samoa na whaalawi do ai lea porkalame skolasipi, a lana mai estete, lea na a wainisi o whanau o lo o ngai le Universitea le papa i ngala ngala, whapea whanau o Samoa ma le Pasifika, o lo oa o ngai Universitea le Pasifika i alafua le USB Samoa Campus. O whaeloa le tupo sale sa le tolu se pepa o whaalawi doa le nei porkalame. O lona nau ta inga lea ua whaavai ai le porkalame le nei na i awano ai whanau a maro la iti o le tāngpulenga. O na maua awanoa e whaalau tele ai o lato utomai i te tonu o Universitea i Fafo. A walo na tele tununga o whanau e awa o ina le lei o le manuia leo o tunu te tasi. A wao i lātou o tai o le rumanai. O le pule le Universitea o Samoa, whapea le pule le Universitea le Pasifika, na awai le whaalawi do lea porkalame whaatasia ima le tupo sa lesa, masui o le porkalame skolasipi le nei mai le malo Peretania. O no le teimu mua le nei ua whaelo ai le nei porkalame, po iei le tele tenunga o tausanga o iluma o le a whaamanuia ina ai ni alo ma whanau o Samoa, e ni awanoa skolasipi lea porkalame, wa whaavaina le tupu o sa lesa le tonu. O taunu uma nei whaurulunga ma wha o malo le tau pulenga ma lato usunga fono, mo le amatalio le fono au tua malo le tau pulenga o le atatale le asfroida le nei vā yaso, i le malelenga mai le tupu le malo Peretania, le afio ngā tui tau mea sina sa lesa le tonu, i lona tūlanga o ia o le whaurulunga o malo uma i limas furuono le tau pulenga. O stasi o whaletalo tele i tuana i mato, le ana tau awhi ai fo i le fono a tai o malo Afrika, Kerepeane ma le Pasifika, e pena sasaini ai le tau sanga umawai le marienga, ua whaafoua ia malo ma le Uni Europa ua whaingoina o le Samoa Agreement, o le awha ngā solo ai le sauninga o le teleina o le fono a malo o le tau pulenga. O le mai ai o na te tala o le nei fono tanga i lea no whanga, o le ase e atu ai tau manga uma le fono lo na fitu sifuru lima malo le tau pulenga, e wha ngā solo le maota fono le pāne mene o le tātu o tino u imole no. O le asto na i le aso muli o le fono, o le ase e atu ai le whaletani malo le Sheraton Aggie Gray muli whanua, o le awhai ai le mafutanga po le retreat, a tai uma o malo i lima sifuru ono, ma whai uai le whailo inga ma le vasenga o tu stala ma le ufasa le laung. O se whailo inga o le a whailo ai nisi o i ngā fono o le a malidia iai, tai o malo o le tau pulenga. O le a whailo ai fo i le atunu o le a tali malo, i le isi fono o so ai, a malo o le tau pulenga. E uina to uruti munga ma sa vidi tō whaatau i le aso mua, o porkalame le ase singa tau walo i lo tātu o tunu o le tupu ma le masio fo le malo Peretania. Ai sa le wha le tonu ai le wha ngā solonga o porkalame umana te pena lo tātu malo. A mata mai lava le le awa whaatupu, so ai maisi porkalame, e peo nā whea i le fio anga o motaa,
Ma fio ai le tupu e savali le no whanga whaasao tonga tongo I lea nuu o le tū malo o le vai maunga. Na maua si masere le au auli ai na toe palasi fo I wanga ina ua whaasolo I le fiafi. Ai na moni mawina le lau whafonga fia peo le tupu malana masiofo. E peo na awhea ai tonginga I le anga I atu le I whale alili. Ma te tala aloa I ai e le tupu le toe fausio le no whanga mō tangata lau tele. Le pupupu e National Park. Na asia si ai fo I le tupu le nei no whanga. Se ia o atu lava I le vaenga o lo I ai le afu. O whale maisi vaenga umai mena o mia no lātu whaonga ina e tangata. Ua mai au na toe fausia. Stasi leo no whanga peo na si le fia to tele tūli si tā whao. Whapetanga to le tātu utinu o ea whea mō tā whaonga. Ai mai se lava tā elenga I le afu o lo iai. Lea la u toi te tala ina ua mai a fausia. Ma te pena vaenga uma mō le whaonga ina. O le talaino lea no whanga le tupu o le polkalami muri leo lea se singa tau aloa mai I Samoa. Les freile le whaingo le nei vai aso e a wai le tupu mala na masiofo I polkalami o le whono malo o le tāngpulenga ma toi tu uai Samoa I le astonai pe a mai a se whailo inga whapitoa me le fioanga o si umu leo lo whamautu uai le whalitari malo o le Sinalei Resort. O le sa mumu nei e whai ai le sauninga whapitoa muri a le whatuatuanga pahai I Samoa ma Amerika Samoa I le mota tāpua I o le whatuatuanga I Tiapa Pata e whapitoa le I tangata o isi lotu ma tāpua inga lo a wai le whono malo o le tāpulenga. Wa whailoa le whatuatuanga pahai I se pepo whamatalanga whaalawi loa o le tāpua inga whapitoa le ana whaia le asosa o mawai e siria le tolu se lau I la tauna a wai ma o se sauninga sa whaonga aitu si tu singa pa ia mai le lotu kerisiano o le tāpua inga Mosalemi, o le lotu Utaia, lotu Pura, ma le Hindu, ai na whao ngai fo inga ngana pe o le whaperetania, o le ngana Arapi, ngana Hindi, ngana Farani, ma le ngana ua ua o le Tok Pisin. O le au tasinga o tangata mātunu I lanu ma ngana ese o se tasi le o sini tā ua, e ngā lulu e whatasia I tangata umai au sia manu lau tia o fuafuanga, ina ia saidi aini fo I whaafitauri o whetaia inei malelalangi, ona o swinga o le tau, se tasi leo au tū o nei sauninga whapitoa. Manuia tele le whaingo o le vai aso le tātu o tino o soifua. E silia ma le se laufala o loa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha le pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō lo a inga I Samoa. Mō nisi whaamtalanga vala umai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a o Lapi Mariner, mau pela o litio. I le Radio Samoa, tasi 5 tolu amo. O lo feo lolo le tatu traffic I le tele o vaenga o ala te tele. Pau lava nei o nai vaenga o lo mai tau atu taimile nei o le nao lo mamawhai bea ia le tatu traffic. I nei Pakuranga Highway westbound o lo mai tau atu le anga ia tu lava le na Pasia Pakuranga Plaza area faisi mamawhai le tatu traffic. Eastbound o lo mai tau atu ia o lato o lo anga ia tu fo I anga ia tu Tirakau Drive. Vaenga na lo mai tau atu faisi mamawhai o le tatu traffic. Leisi o vaenga o lo mamawhai le traffic State Highways from Maleono southbound in Maitawatu, Levar Lincoln Road on ramp and St. Luke's off ramp. Vaenga na lo Maitawatu mamawhai traffic northbound Maitawatu from Westgate on ramp anga Ayatu Central Motorway Junction. Vaenga na o lo mamawhai lava fo ia le traffic I le taimile nei so av tavale se tautua na nai na vaenga o le ala tele ina ia whaau tautua Captain Scott Road I lo Maitawatu taimile nei faisi bisi mai ia mo I lātou o lo anga Ayatu Glen Eden ona o nisi o vaenga fo I o lo whatau nui nei lunga o le ala tele vaenga lal na o na le vaenga na o le awala o lo faisi pisi taimile nei mo I lātou o lo anga Ayatu e wia Glen Eden I le nei taimile tai au mani e tele av tavale lau mafta mai I le nei fo I taimile tai au le malu o le tai au le Radio Samoa sful matasi minute te ai le tulai valu Talo va Samoa wa ule nei o kasputi alu awal suia le ngila wa le kio Aeva mai ina se fulu 5 iwa kolu Amo Radio Samoa
Vevela a! Ua mawhai ana awina atu le tala o le tau i aso taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua lua fitu. Loa so mar whālo te wawai atu a iere vevela le sa mora nei vanga le tā lawa te arawalu i sa mora nei tai ao. Ia ao lama whai ufoi matawalunga ia le fontele o te tai o malo tau pulenga. Tari malo o le tātu nu le chakam lua afe loa so mar wha. Ia o winga whamawina le tau mo Samoa tu mau e whasoron pa utimu nisio taimi langi le leifo i nisio taimi i nisio paenga i Samoa tu mau le tolu se fulu degree Celsius morunga le vevelo le e Samoa le so lusu ma lima ilona maua lalo. Whatalofa i paanga le tātu pakalami so sa paenga Australia le tai au malulu i le moi Canberra na nivanga o le tai au lua lo il malulu o la matele na awa o le tau. O la fasolo ina o atu le maulunga le malu le esfriva lona maulunga whalona maulalo mo la moi Canberra le so. Sydney, Australia, maloro si fumo ni le tai au, sfululo il malulu le banga le tai au la fasolo na awa le tau. Luas futasi maulunga ma fanfana mo to le sos futolo lona maulalo. Sfululo il malulu i Melbourne fatalo fati pa angal tata baklami so banga Melbourne. O la fasolo fo in awa pa una wanga nei le tai au. Sfululo fasi malulu o ko le sori, sfululo lona maulunga, sfululo lona maulalo. Asfulu tolu maurunga le malulu i Hobart, faisi malulu tele, pa utimu langi le leile fiafia na nei. O isi baenga le ama fanfana, lusu tasi maurunga le ma fanfana le ea. Adelaide o la matele na awa o le tau, ma nei sun matengo fila lai Perth, Australia, lusu linga le maurunga le bevela. Brisbane, ma loro si fumo nei tai au, o la fasolo ina awa ma losi tavili nisho taimi, tolu se fulu maurunga le bevela mo o tolu ne yaso. Fasolo fo ina pa utimu nisho baenga o Darwin, tolu se fulu lima le maurunga le bevela fa mawina. Morning nei foi aso forele tama ki makaura au kilani no fanga fa salanga radio Samoa fulono le wa ye ya le malulu le ere nei vanga o le tai au fo ya to mowing le tau le so lo to va ya tu fafo ma ngai le langi le mali tau to mowing langi le tau au oni so taimi to mau lusu ma luan mau lunga ma fana mo ta to nei aso fulono lona ma lalo tai au la fa so po timo te vanga o kilani lang de leile sa so fua so lua so lulu pa utimu la stofi ora vai aso lo mana ia tu. Waloa le tau le Pacific Finance ino no ngā tupe mo so se wha moi moi. O te pena sau wha i poiponga so wha nau ma liu tala ngā teu po se wha tasinga lo ainga. Ai a se tawhaunga i au se tania pola no tonga i le te tala i o borders. Apalai nei loa i le pacificfinance.co.nz. Bevala au le ovalu se lau fitu wha lua lo fitu. E tau sanga sau no ngā tupe i le vau le lima se lau ma le lua se fulua whe tala. E lua milu te whaatali e lau tausanga online ai tasili tula e whaatali ai se tali e ia inga whaapitoa wala au lole Pacific Finance Limited i le ovalu se lau fitu whawha lua fitu. Suma whala wa tele tula valul pakalame malo le taia radio Samoa Sfalima vitoru a mola talano atu i le talenga e lulmoenga tele ai Edwin Puni tulanga i le second reading por whaita uonga lua o le pili te whawha mai le sitene Samoa i parmene New Zealand a Saranafi ta mai a whawhianga mai le 5 stars and nei tai au whawhtei le whianga kamar mana tupana bao tanga vaia tipi o tanga vaia le sura radio Samoa i pia malo whawhtei mo le tautua le nei tai au ma le nei vai aso atoa i a tātou tala mai Samoa. Oka la uhani, ola uani pa sili sili ate pa tu saina. Ise apa hela pi, po se pisu pasili, po se masike ke mai piti pasina sa pasui. Oni tamato mani pi. Tony lau pinangalo tapa ai poipo avane ile malo ele anga ole tatua etele ai ole ti akolo pe basa pepe ole po.
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua tutu loa a ua mango i foa. O tala mai ana mua, e whapea sa whai le tuni ngā sia, ale i a tele ma le sa wao le sa mie ingo le paitele, ma le mango, ina ua tawa i misa. O le mango, o le isi lea i tu a inga o malie. Na alu le tūlinga mao o ai i Sawai. La talantatu i a sau whai mai. Na oso ai lea o le malie le nei o le mango i se vai papa vā piapi. Ma whaasau ina ai ina ua le mawhai le paitele o na ofi le vai maa lea. O na alu ai lea le ia le nei o le mango. Ua fia whaito o lua i le awhawhine o le ali sili o se tasi nuu e ngoa i a foa. O le teine le inoa i a sina fale moa. Na te ena le ali il talu sanga a le mango. O na matua whaanoa noa ai lea o le malie, mai ua i lavalo na ola i le whaanoa noa. O na whaai ngoa ai lea o le malie lea o le mango i foa. O upu e wha o ngā e wha matala i se wha moe moe na tele ni tā penanga na whaia. Ai wha tino ane wale manuia lo ni taunu unga. E manatu lava ma le alofa i le mamao le mea e malanga mai ai si tau le lea ona olona ngase ngase. Ai o le nei ua silinga tali i seu se swinga ma ua na o le wha sili tofo vai le tau la sea. Ua moni ai le upu, ua tutu loa le mana o leia, ai panga ua mango i foa. Ia manuia lau whaasonga le nei aso. Alo whaftai asi awa mo le tapene ino tātou mo whasa mo le ngatalo nei tai haore nei fwoi vai aso a toa. Whaftai mo le fwoi tautua mo le unanga mo le tunul. Tautua mo le wede samas whalima iwa tolu amo. Ina o se fulu mo le iwa ua te anele tu la e valu o le aso na nafi pei on silifia le tunul second reading. O le pili foi lea membership bill te ana o tui ono i le tui whaafoi mai o le tātou sitiseni. Tangata sa mo whiwhia nei taima o le tai au whatis mai i le te whono o le Pacific Leadership Forum. Al whatarenga leo moenga te le ai Edwin Pony. Lea sa iai i Wellington lea sora nafi mai se au te lenga o lea fo i tulanga peo na iai lea sora nafi. Te le ai whaftaima o le taima nei tai au malo le sui fumanui. Talu whatu ta vai, ia mai se poli ta po inga o le tātou. Tanu malo sui fumaua. No whaftai mo le nei tai au. O leo maua le tunu pasi alwai taunga lona lua i le palemene a nafi. O lea se mainga nei tono palemene le son nafi. Ia, ma e ua foi ia le tau o le nei aso mai e le nganta o le nauna watu le tātou tunu le asio atu ma i vaenga ese o nisi le nei. Au tono al palemene i saunoanga ta vai o le sile mea sili o na taua. Ia o nisi a whai pule na tutulu. A o sau noa mai e whai ona mai tau ai lunga kole o le TV al palemene ia lanto sau noanga. O le mori maua lesi to tele lanto tele i loa le onga o le mea tātula i mai a Samoa. Ia mai ai te meo o pule wha kolone New Zealand. Anga i mai ai te mfoi sa tau whai elum ka upu i te siwa walua e whalma i le saa. Ia male anga i mai lava o lea la ua te oto mai ai mai o sis foi lea matati ai saunoanga lava al palemene. Mua. E le tele ni pili tau whaopi ta vai ma Samoa e au whaatasi ai vaenga whaopailonuinga se lau pasene le lango ma le pasia
i fina ngalo o le palemene i le tololonga le lona lua nafi o le nei mata upu o matua o lātou talia e te tau na tue whafo i si senia Samoa. E ula o lo ngata ia i lātou na soifu le lua wha i whavalu. Ai o se tūlanga mawalunga o le si vanga tau i niso saunoanga ta vai. O le saunoanga e le o se mea e tupu so pe e ai longa foi le lātou te tonunga. E ese atunu foi le sa pule se atunu. E o ese ai to ese matu pala. E la tenu nei na pule sa moa o ese mai nusila. A lewa ye le avano to ye si tenu mo nisio tatu tangata. O isina va inga te lo le so na vita vai. Ale lei ole si la sangale aso ai fa un bonea te. I tūlanga la wale pāne mene o lea a whaatūlanga mai le aso e toe a whono ai e mausul pāne mene ona iei lo lea la wanoa e sauno ai sui uma le pāne mene ta ula le sitting lea o le committee of the whole house e iei lama le wanoa e toe whaini teu teunga mana tua o le aso ananafi ia o lea sa tūmai ai ia le fautuanga al soa komiti sa ilo longa le lato fautuanga ia lango le pili. Lea la ua whailito laulonga nafi saunoa ia sui o pati umalawa e ono le mauta e lato te lango ina uma. Ai o le vanga la leo le ase iai i se tempo maa sina fou o le ta ua o le committee of the whole house. A iei se vanga whai e iei so lanto langona e iei mea le i ato toa te tau ona teu pe fa o popo pe ono to ese o le teimila le fati no le vainga le a te vai e iai e tūlanga le mai tau a foi ma saunonga le parliament e ono le tele se teu nga vanga na o iai se vanga fa o pai e le tūlanga o le malo iai le saunonga le sunga ya tu ono le green e ono ia le pili o le thesis S5 foi ono ia tu le iai le nifa moe pena foi i le leipa i le lato lango ia ma te pati maori langa o le lato tu whaatitinga e le moa i se majority o le mea lea e tauba ai ai se si whaapoponga e whaalelei a tili pe ia te le ai se whaamianga mo Samoa pau vaenga whaupai ma whai o na lato o mai o se teuteunga o le National o le New Zealand First o le Act Party a mai aloa ni teuteunga iona se elola ia lea i se temi fo iona ato e whai el tō laulonga lona tolu o le tō laulonga lona tolu lanta vai ili whaaso mai al parliament ia e pina na watua ioe po le lea ai al temi nei se laupa senele ioe le tanto mtau ma lau whaftai tele ai vanga moli o leo e sa no vanga jujonga mai nisha pati pe afa pera lantu whitingalo lea does that mean e nisi o vanga o le pili e whaamalia ina whaamalia ina i tātou tangata Samoa e nisi vanga o le ale mwhai ona whaamalia ina inis ia i le tūlanga i o le pili lea ua i o ina i le tōlaulonga lona lua pau i lantou e ngat e iei le whaamunianga pe o le a mawhaina tarusanga moni sitsen o i lantou na soifua i le tasiva lua whal tasiva whavalu. Ngata lo ina. Ai o le whaiunga pole al Privy Council ta vai mal tātou tunu lea makuai o na te whina wina i le parliamente. O lai iei maisi vaenga o descendants po alo ma whanau. E le o maua lana whaamunianga le nā. I le tūlanga o le piri tau whaofi le iei nei. E iei fwe maisi teu teunga mo e na tamai tai sa pai poipo ni ali le vai tau lea ma vang pa pea ele o mo fa mianga lea o le sili la le we sa no ita vai anto ye se fa poponga paulo le taimi fai ona to ye se fa poponga a o le fo wo manino ia o le vai nga pito i fai ngata la vale pa pe fa poponga ona e fa mo i se pati o lo i tonu o le malo pela no fai lo antu ele me fai le green tu se lava pe vato green o le manino li poti o le na fina o le green ma le leipa ia o fia i malum pa na descendants ai le pa sia langa le mo se majority ai fai ai o atu le lesi sa fa inga lea
ai au mai le national pe mai le New Zealand First Pole Act paula le na lu vai ngai loi e ye la le me foi ono toi sui ono inala ole a fa to a mo se majority e ono pasi to tonole o le parliament ia ele uma ye tamu sanga ta vai ta pa pe tele no foi le ai ele oni tamu sanga foi no fi ona wa uma le temina mai e mo fina ngalo ra tele tato submissions olono winga e foi ata to wa uma le avano tato tu ma vatu ni finanga le wa uma le reporti wa mai ko le reporti e lango ina mo e na soifua ai le lango ina ila tona o na fana na mai ya en soifua descendants vanga nala yese si me tu pul vale a tavai malo lo tlenga le moenga tele ai Edwin Puni fa malo fa tele malo sa idi malo ia fa tai mol time nei tai au maria fa vol nei so maria weekend ka pena yon fai yo fai Ole Jai Fono, Ole Pacific Leadership Forum, Telenga Lumenga Tele ai Edwin Puni, Male Tarananga, the name for a time of foe, little to more elevated summers for Lima, Eva Tolu Amo, Tasha, Malo, Yanga, Ufa Fonga, Kula, Ya, Lele, Ole Fatas and Masienta War Chris, Ya Morta Lunga, and Eva Yasa for your Kako por Calameri, Malo, lava Chris, ya, o mai oe. Nere lo fore tura wo wa meo to ni fita o yere lo fom nanga lele tu ni fita matangu filta u le lo fore tu a dere fe melen maude mo ta tu ni fita o a fe mai wata to mon malo ya I nei me o malava ono o ia o lo fama ya tita tu wodi fina to me ya mai wata to wa man malo ya nei me o malava ono ai ono ia wa lo fama ya tita tu wodi fina ono winga di fina ta to man malo fatasi male tu wa ide aso ni ya for me ya sai men ta to man malo for me ya wata to man malo ya nei me o malava ono o ia wa lo fama ya tita tu friend la wa onga na mo tato taoni to de aso ni ta toido wata to wa man malo ya ono ia wa lo fama ya tita tu wali friend ya family tele tu ni tao yo de mauna pole onga na mo tato ni tao family tele tu mo to bes la friend ni ya so fa
tātou tangata manumalo mai lewa besel Nuuli Peteli Praise and Worship Team ia o la manumalo mai nei tai au kusa pele se pololo o la mangmalo mai pea e mangmalo ale ai pololo mangmalo fo le se pololo Palolo pele palolo ale leo tana pakalame wa le se moso ile sunga so alo se tumua tu sa lava tana fa salonga mo tere sala fai lo pe ke mo meska ko pololo i fa tala fai fai so alo fa mo mole So i fua manu ia sunga so alo ne tai au amu ia oe aiwa e kankanga yang el palolo ne tai au Malo tasa so i fua manu ia tavai Malo zuba ia pa pero ia tu mai sa maunga sa vai Ida nu sa tai palolo au rese palolo ai u palolo ya. Ba kasi mane ko fa ya so alo kimo ye por krainga ya la pui. Eu pongo el far sa pongo kavai kamai ai kam kawai dang mari. Kama sa. Kama sa. Alo, so alo se fua. Yeah. Eu vou malo lá, mas se for mulher, mas lá em vai, lá com faz. Com cabelo wale. Pasa longo la lo lango solo la lo lango lo chico. Malo faftai le nei tai au so alo tau tele yo il palolo maltulango il motele sala fai sa tatu tano le vai aso pro che ti foi le mo le onga na o le cantina la onga la sta la tamai Ia, kamasalo aka ngai mai. Ole ngai ko ngele pim, o binga ai be se kai mina kamai fa le luka ma ko ele ya onga. Ia ale mako faiva pole. Oro kai kai nga luenge, ia ko fale ya so kimo pole ska nga la pui. O ye foi sa fa la onga ngele mo ko mo ko pa nga le wala ngai au le ya sa va ya le ma ko ngu ka vai. Sa le so alo timo o le ale umi o fatali e mo fa mai ino ngalwenga. Ya, mo sa nganga ka vai misalo pe ko pase ba yaso. Ko kulia. Ai mela ongo mai ale ke tinera onga. Okay. Malo. Ma ko ngalo pa nga wa sa mo primary school. Ole lumana foi leo nai fanau ale le leia le loto I fale foi le o fale a onga ma facilities tono te lo fala ma foi a onga nai fanau mo lumana ya so Ya, sa le la vale sa nganga. Alo faftai le lei o le la to fengai foi manei aso ma le fa mai Indonesia vai ngo foi no manei aso freely Ya, ba benga le la fai ka fa mai foi ngai be ko ki aso ya ba fa ga so tral nga luenga yo kule vai aso ko pa ya malo o le lei tau mon garwenga inga mo tele sala fai ya ma ga ya ka we la mo ya fai makim ya le ma ga ya ka we pa ya fa ki ko nga luenga sa bi foi se kai mi ai Wala nga fai fale ko un kawa mio kamalea. Ya. Kasi lima sa wa ko lima na foi. Asa. Le lei mai se lua sa nong foi na mai le pololo na sa maunga mal mo tele sala fai. Ya, pa kaya mo pa fit. Mangaya le pololo. Ba wal me. Ya. Alo fa ko ngala ka mai. Ia mangu pai nga mau akse of pololo ma lo tungo foi ma o barrias. Ma wa pa o kera la inga ya. Mo foi nga pololo la inga. Okay. Ai ma ga ya. Ia. Ma lo fa tai as ka ka lo fa ka pololo ngari ya. So ko ka yo ka wole ya lo fa ka ka. O ma wala. Ia. O mesa pelo ai inga ila so a wole ko fa penga ya so ki wo. Suel kupenga. Malo fa tai tele so alo. Ia le lei ia wale la wa mai ala tanga nei au ke topo ke loko kasi po November sa le so ano ina sa. Ya, o November le si ka ngale fa kali e mo masinga fo. Ia. Ia mo masinga nga pe o polwai. Ia. Mafaya. Ia November. Okay. Ia. O lela tau fa ia le fonta fo ia te tai o malo tau pulenga na I Samoa o le ase fa ingal tele mo tele sala fai. Ma ko le sa kala va fe malo o ma ko. Ya. Awala nga kaya pere kup ya me sidi wa. Okay vai ya ko ese le relax o kup ori ka vai ma batasa. Pia como sal pa kai mi ka aftai tel kup o mi ken la ngo ka ko wingu ka ko ava ele fa pupu ele ma mas kamalo. Ai ava pe fa se mon kanga fa se makai o kup.
ave malapta nga faila mong tanga. Ia, Alesa mong tanga ia delis kanalo mo kai. Ele fa malama ila ka ombe singana ku me ya. Ia. Ia ora ka ku ai fio anga lo nga fa mal vai ngol kupu. Ia mo li fa kai fio anga ia ta vai sa fa masu Samoa. Ia la ku fucking work ku manga Samoa. Wa fa inga kupu le. Le rofi foi pe nga ia. Ia ai me se fo kala le mo Samoa vai me la langi ta vai. Malo fa tai so alo le mai se tala ta tu ko nga ku kama ma mai si va nga uma fa mon mone. Fa mo palolo ko alo asi ku kama wa ko ku kama ka ore ko mo se palolo. Ia. Olo oso manga ia ku kama olo kali ngai simbilo ka pape makaya mai o nga faisi yo ka pa mo rongo vinga e ia nga sala le fa manga lo dia fer ka pa ora fa penga ka pa aso se au pa ia fa ko ngala aura ken au le pa ia le ku si me vol di mon kayo ore mo ko fa ngia so ya agem salo mbengyo o ka buka pa malam yo la nga ka ba wa ko le ka ku kama e se kala fer ku kama ai kala fer ka buka ia olo mangwia lo fo le kua me misi pa unga ikimu ia le ngari e pa lo ka vai ma tasha o ko sila fia ia on nga va pe ia on nga fi ko so le sa le fu mo ko sia nga fi o ke le la ngai ngai okay ia ka kai le ko le fo i mo kai ai wa ke lo po fe mo fo ngi pa lo pa me fa fa nga mo ia o to mo me le fa nga ma singa o mo kausa ai fo so de ai sa le le ia o mo manga ia pe ang ka wa la fa ko mo kimu lo winga ano ba yas fo va son ko ka fa sko ang fo ka fa ko ang lang e fa fa ko ang ke lo munga langa ya fa ka do ko ka mo si lang me makole o le bau e ang ko ya makaholo ngai ko ang ai fa ka ile ko lo mo per malos mo fo ngai kimu so so ngi kai me pe ka ku pu fa ko ka vai wa o balla ya sa ko kim lo winga le lu ya le ko pe makai sala mo ka pe umilla okay le o maul market ina sale longa na most time foi tele se me mata ma ai porque no fia le me mata wa ku na ke le fa ka lo la ke ya fa ka lo si la ku ke lo ka lo le ma ke ya o me se fala o ke wa fu fala fa me ai ku kama o ka pisi o maukengi fa me na ko ele ka manga va venga ka fa masinga yo kalo ya e fa ka le ngo masinga fiku masinga ia ai pura kama lo mo la ngai me ko ka vai so se me ka ua e ko ilalo wa ngal pisa la ai le ko le lei la sta la mala nga se tar market nei Puini Road Roman no se da unha se será o kai mo era o fai que se ngapa la fai o mai bio la mo el manos kai masangi cara de paro un pouco de lua e ka ko ese fai eso fa o si fa pa que sainga masainga ya mo fu mesam popo e mo ai ngara le mo mai la solo ka la sa ka ko ngai mio lo su kala mo ko felesia la ko felesia vai nga ka vai ya aso fu la sa baru le lua le uli kai masangi pe ka ko yai le au ngangal ma ke sa mo sulua Puini Road sulua ti Puini Road to ka vai ma tasa malo fa tai so alo ia le is fa nga fa mal tara po klamen nei ta ya fa mal mole ia e fa kai ko lango mar ko ki ka le aso male aso fa la ro fo nge ka wanga ia me so fa nga ko mo wai me lo ku le me ko la lang ia la fa ko fa ko fa ma ko se ma ka nge ya so ka vai le saro ia so alo Timo ya va ficar ya mola bongo o fa ficar kele la vai lo sun ka vai foi lo malo lo ko ofisa pusa foi male passa lo ngo me lo si de fiere ko ku kaya wa ve foi le la leo e voi la lo ai le ko ku sa ma ngo ya me se foi nga ye foi so alo le male akinga e me foi akinga era o ngo pe ngo ba ko nga lu ai va ficar ya mo lo ko nga luenga fa ile aso male aso ka longo ia wa so ai ku fi le la lona ki to ni o sa mau afka ia mo nga luenga ngi aso me se foi le ngai lu mo pelo so i fu o po ki aso so i fu ia wa po se ngai ba nga luenga pa malo longa ku le sunga ia me se foi lo ko ofisa malu me se le ala le fa sa la pa ia mo la ko Tai lava so ala Timo mo ni foi faiva mo ni le fa mai na fo ngal benga wa ia tu lango ia fa le onga mo nai fa nau pa to ia la to onga so alo tar filo ia tili le va so pa dia ia ka ko fer kala surua ko fer kai me va so le
Ase mozo. Vak jas luai. Tana maklame wala si mozo oi malsunga soalo se tumo pena foi le to fai a soalo timo. Tu sabai e le afianga sabau con motele sala fai le nei tai no to is fitu leiva. Talofa Samoa, I mawhai na fisoasoani atu Dr. Chen pe a whai te a fiele mai suka. Tōta mawalunga, le maua se whanau, mai sela, whatu ngao, ti ngā le ua po tuli, whaalusi le tino puta, ka nesa, ma le tino mangeso. Maua fo'i le kulimi fulunifo mō nifo ti ngā, ma toi whaafi lesi ai lau mānawa. Tele nisi o loa e fisoasoani lo soifua maloloina. A whio ane loa e wa ai Dr. Chen, I le tuatusi lua ono Great South Road, Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numero lua. Talofa o salmasinga fale lua tim toilolo o le loia Samoa. Fapitoa la o unanga I mta uputau immigration pepa malanga tangata overstayers so stoinga visa. Apena foi le taxation por tu la fono tau la fonga. M5 foi on o tau avena mta upu fal tu la fono I Samoa. Famal mole vidi mail numera o iva lua ono o tasi lua. O iva lua ono o tasi lua. Faftai.
Talo falava Samoa. Ola wa udanga le nei tu Samoa Manhattan. Wa toi o seanga ona o mai leo le leipa weekend. Su mai le asfalaile. Lua lima o kitopa mo le leipa weekend. Dine and dance. Tua tusi. Iwa fatasi a do Mineral Road I Manrasco. Pase fulu lima tala lufali. Tatala le fai to le a for lima. Ai am talia le tau maftanga le a for lono le hafiafi. Tatala le pai le po a toa. A fa fia nga mata ngo fia mo le fa ai le tu Samau. Fa mau lo ilalo le asfalaile. So lua lima o kitopa. Wa mai tato fia fatasi. I le leipa weekend. Dine and dance. Ale tui Samau Manhattan. O e mawhauwhau po le ale isi la asanga fau e tatau na e a ngai i ai. Mawhauwhau e toi fo I le a onga pe su e sau ngā luenga a ele I lava lo te apena. E mawhai ele OCA ona fesoa soani a te oe e a matalau la asanga fau ma le mauti noa. O le mātou polokalame fau e au fia I le whāwa iaso suenga ma e o atu I le sefulu lua vaiaso o fesoa soani wha au popo. Mo nisi whaamtalanga le sitale le go.oca.nz/ignition Oceania Career Academy o Laulu Manai e a mata I nei. Tato mo rode Samoas for lima e tola moto e full tasi minuto lo tora tano le July va to pa fu na minuto le mano le tai mo ne as for rode te loa Natasha la pisi ba nga la Samoas so spololo. Ala ba nga le top ba la telefoni di cell. Ya la pisi po fenga ko o ilengu mele se I fakat kalit ka ko se ke ka pe mo fa tasi ba le fenga le pole ala pepe moltato se io ne fu tai Talo fat lo fionga lo pepe nei tai au malo lava foi le so fo malo tau tu al neva yas. So fo man we le lua sa se lua ai le nei tau lo sunga la wa ya foi le tau sala ya Natasha fa talo fat foi pa angale. Tato po kalame ya fa tai le tua wa tai mloto so fu le nei yaso ya ngai foi tu te mafaiwa ya a eta vai na o ba ai to loi palolo so alo le na ai mai Samoa le na tau sami mai Samoa eo ya pe yo ina no to e manatu o maiota ai ngai e viliso o mai la vai tapa ma ma la fotselen ya na ona tu watu pe ya tapa yo mana tu mai mana tua mai la to lo e tangi mai e te me mana miel tapa pa fai ona e sa palo lo ai ale ai ya ele a fai ele o toi mama fo tau sa fo asa alo va ta uso ya tu watu molto la fo il tanto se il neta fa mon bole na le lua tato entries mai sa mo New Zealand wa fa manuina tato sei ele o ia fo se tato entry Australia ona o o fiti van watu papo ni kini la mu wata to tai lima se lau mo Australia mo New Zealand tasi le lima se lau mo wetonga o tato entry la lu mo sa mo lo fa manuina o le top up na la fo online ile numero fitu lua fitu I batasi fitu lua fitu fitu I batasi le email le starai o grace sekai tasidimavali@gmail.com le se tatu enter top up na fata man follow loa ya malafo le numero fitu lua lima fitu tasilima fitu lua lima fitu tasilima o lo numero New Zealand na fa nga e la for top up o numero le na viler tatu numero 0800 o le olu lua tolu fa tolu ono lua tasfitu olu lua tolu fa tolu ono lua tasfitu manu malo le isa tatu lima se lau tala ya tatu se lo na valu le nato lua tatu se yo lo toi ona fa mai ai lo tatu fa tola mantua ai fi awai tatu se ia sporele e tau na lua sultala New Zealand pesiliatu ya pe lua sultala Australia pesiliatu foi lau tapa pe lafu ya pe te fa ngai na foi le tau tua click X Pacific e la foi se leni pe la foi top up ya no mo le lo wa no tatu se ia sporele tasi manu ya tele la lo atu le long weekend ya me se foi tapo inga o tatu to Samoa ya e alo atu latu tatu longa mai lan ya manu ya foi tu tem fai bo fa ngai man lo sa se lu le ne yaso tai lava pepe te lo le to te la to le lo malanga Samoa ya ke do pula la ko al mal sim card nem fai wa le tatu office nei otherwise la foi le o to office le o malava le fa do ya em fai ona se sim tatu office nei I mangele le motor consula ya polo tala for tatu fa lo loi
ina le vale le falelo ile ol vaenga le VIP ne te usese si ol VIP falelo olo tu atato falolo le me o tangata le ko mena vanga le tangata ta watu lo istanga sao uso fa malo fa tai molde tai mo ni fa mo ni aso mo ni fa le long weekend ia faftai lava soifua la fianga le pole o digital la pepe tuna tala le ne malta tu se ina na nei foi tai au long le ko lu se ia toi ma ma yeso le se lo pusenge ma lo fa tai ke lo la ngo fa la au ka polum va mai pe mai ka ngi ma ka ya se vai se ka kalu Wala fai ma kilo le langi ai le fa ala te lo le fa tu mai tu na ile tau nei ma le weekend na Yo ta vai o lo ye nei la pata inga ia mo ta so e mai se lava fo i tato le North Island o lo ye la pata inga mo ti munga malolosi ia o tato la o le ye le orange strong winds la pata inga na mo Wairarapa ia Wellington Marlborough ia e fa pena mai e amata tu la ile na amata mai na fita vai se ia o mai la ile so ile a se fulu nei le tai o nisi fo yo vaenga o yo vaenga ma wala lalo le North Island and Upper South Island yo vaenga na o leolo o tau mawhai fo ile official vai tau ia e la patai mai ina ia sauniuni wai ke fo iwa mau ka pengal fainga malanga ia o se talonga nei tafonga ia o le tuele ia o le ua longo pui ia tul malo la tunu ina ia tapena mau ia sauniuni fo saule ma nei ia le na o se vaenga la tamai na tulanga ia fa mo la mai tau ia mal tulanga la ile tau e fai ia me uma a pe ia e fuanga le kau fo le mingoi Iyo ta vai ia o le manga ia le long weekend mo tatou nei nganu lue ia fia sia i fo ina isi a tuli manuel atunu ia o le tu sile ia me sila le ka koilo a kun vaenga ia kimu ia pe ia la ko ka usui ele ki o ka vale ta vai ai anga se pa u mai hala fa pe kalpa lolo ai ile kai anga fo ile sa de lei o le fatu le porque me maro le tai mo fa fong le tunu nei fo i tai o fo ni sino tala la falo tele taru tal fo me sa va pe tali va le tai nei ta fi le na ia fa o le o ti sta mai ta i lungo de pasi la tel todos fu fanga malanga le tonu on no sa vili manosi Wellington PC le long weekend Wellington pe tai o le ini trains fai pasi el fai tanga lona lu o le pili e to fa fo i mai ai sit seni ni sila tangata Samoa morsiel el tise e Johnsonville so talo manalo te pena mai sala va ma simino fa tele e talo la so il tari val tao ne to il taro baklame e le fifia mai le songa tia fa lo tusti tia ia wal fa wa wina o le tautua le rida Samoa ia ai le atunu la smatu fam talanga o pa la fa fo mane ta mane va so ato ma lu va fa mo mole portal tau tai ai sela natu ia ale lei mo ia tele nei aso mo ni fo le fa un nei va yaso ma lo su tasha fa malo fa la sunga le o le on sa le nei va yaso malo le tautua manu ia tel so ingo to le nei aso me se fa ingo va yaso Samoa manu ia tele le anga ia tu fa ingo va yaso enjoy your long weekend be safe so foi fa se fa Manatu le mafutanga o manatu maita o tu mawita ilo fatu te tala no ai Momo sao se haso tato e fiava ai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu
O te fia whaafeilo i atu I lau whaafonga anga I lenei fo I tae au, ma lole fo lau, alo mai o tala lau Radio Samoa. To mua atu I tala o lenei fo I asa wharaile, wa pāsia le whai taunga lo na lua o le pili o lo ofina wina I le tatau na toe whaafo I mai o le anga waa. E mawai avanoa Citizen New Zealand o tangata Samoa na soifua mai le vao le awhi iwa se lau lua wha, ma le awhi iwa se lau wha iwa. Whaitaunga whaalua le nei na langolangoina uma e pāti e au Fiaile National leana te lei langolangoina le ulua I whaitaunga. O le whaipule a te anau tu iono o le Green Party le o loo tu ma losi tu o le pili le nei. O le pili fo ile nei o loo toi whaatalo sangai na I le community Samoa ia ngā vaa tu ai mai lātou na tupunga mai tangata ngā vaa o tā ua. Whaapea tangata na soifua mai I luma atu o le awheiva se lau ono lua. O le pili wa pasia lo na whaitaunga lo na lua o le amanu iai le tusa ma le tolu awhe lima se lau tangata ai a whai ai talia le talo sanga wha au popo mai tangata Samoa o lona winga e tusa lea ma le se fulu iwa awhe tangata o le amaua umatu ai avanoa Citizeni. Tolu sfun ma le fitu tau sanga o le ali o lewa tau fia e leo e feso o tai ma le tamaitai leana tatui tu low I lunga o le pasi le asolulu I one hanga I au kilani. O le tae au ana nafi na whaasala wai e leo le ata o lea li I peita ai e o ane I lea fiafi o toi sau reporti o lea na alu atu lava ia I le ofisa leo I North Shore. O lea wa mauma wailo na soifua I le nei oso whainga. O lea sano nofu whaatasi ma lea wa tau fia nei I lunga o le pasifitu wha. Mai leo e talitonu e le masani. Ona o le tū ngā tele o manuanga o lea wa afia na maliu ai lava I lea no fuanga. O lea wa tau fia wa whaamaunia mai fo I leo. O se tasi la tau te iloa. A o whaaua waiso e so e ngā leo mai le Auckland Transport, o lea fo e wa whaau popo sui o lana au whai ngā aluenga, I au wala ma whale whaatalipasi lea na uia le pasi fitu wha I le asolulu. E lata I le tolu se fulu whai ngā malanga waalele whaalea o ngā ina na pō ona o le malo losi o savili o lo o haafia I Wellingtone, e se ile isi se fulu lua I le tae au nei.
E tā ana le iwa na poe luas fuma le valu fai ngā malanga tau nu watu ma o ese mai ua whaale au ngā ina uma. A ole tae o nei ele i tā ina le fitu ai o se fulu lua malanga le o e tu sama wha amauninga mai le sui o malai wa lele. O Wellington e, Wairarapa ma Marlborough Sounds lea o loo lanu moli lapata ingo savili malo losi o loo lapata iai mai ana nafi. Se ia o mai le tūlai se fulu i le tae o nei. O le fautuanga o tu ina mai tangata fe malangai, siaki mua fesoia ingo taimi o vaa nga i kamupani va alele o loo fai malangai. E se mai le a ai o Wellington e, whaapia fo i le telo vaengo le atunuu, mai le ofiso le vaa i tau e wha wau watu wai i le aso a tae au. Ona o winga lolo wau le tau o loo haafiai Wellington e ta ua mai fo i esilia mal se lau 5 fale o ainga le ai se eleti se Johnsonville. O le se lau 5 ma le fale a afia e whaapia o lea whaato a motu sia i le tau nei. Mai le Wellington Electricity o loo ngālulu e nei le vave to e whaaolai i se taimi o le so. Ma tala whaai u, tele polo kalame o le nei long weekend i Wellington e peitai o le a le ai ni trains whiwai. Tele whaafia fianga o ta alonga ma mo li o le Diwali wa ta pena mo le long weekend o loma. Ma o le afo i wa ta pena i ele telo pisinisi o se ava noa le leimo i latou. Peitai o le tala wha noa o le a le ai ni trains whiwai ona o ngā luenga wha le leie tu sam wha mtalanga mai le Metling. O whaasalalonga le nei mai le Metling ki le aso lua o lo ta wai. E ta wa tele aso nei e tolu mo ngā luenga wa levo na fuafua mai. Ma o le afo e yei nisi o tangata malanga ma mau mai atuno i fafo. Whaapitoa mo ngā luenga whaale leia. O whai ngā malanga ma Sanya Trains o leo le asu ie basi. Whaai ua tuaita lala Radio Samoa, manuia le nei tai au.
Ona awina atu le tala o le tau Yaso Taitasi, ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau, fitu fafa, lua fitu. Ia, te mele wate nei vai ngale tai au leo ua iwa minuto te nei ia leitu lai iwa ilunga pakala mele fifia mai fa formal tato watino. Ia, se vai ngale tato tala le tau pe one fo nei tai au le aso lusu ma lima nei o nei fo masina. Ia le masina nei o ki topa wingal tau fa mawina le so pe ona wawa ia tuiai. O so mai le la le tai au nei au fo inisi vai ngale atu fa sola tu le i le oli. Pa mawina le fisa vai tau mo tato le nei tai au luas furudua tikiri o iei tato le mawhanawhana le so. Se bailo na malulu, polo na malu le tau nei sfumale ono tikiri. Luas fultolo te ele tulai ono tau nei, le ua whaido mai le fisa vai tau o lena o so e la ngoto atu nei le fiafia na nei le toa sfumulua minute le tulai valu i le a fiafi. O ingol tatu tala le aso a tai au, tatu tala le tau mo le aso a tai au pe ona whamawina fo le fisa vai tau. I le aso tona i luas matasi o lo iei tato le mawhanawhana le aso a tai au se bailo na malu le sfumale whati tikiri. Winga le tau le asa tai au, o le apapena voi on malosi i le angi mai o savili le asa tai au. Tolu na iwanga, pasolo atu lea i le uli. Luas fultasi te ele tule ono tai au, le apapena na oso ele la ngoto atu le tua sumatasi minute ele tule e valu i le tai au a tai au. Pacific Finance in nonga tupe moso se fa moe maliu fai puiponga aso fa nau sa fai fai ngā malononga ba so se fa lavelave apa laine lo pacificfinance.co.nz pe bala au le oval se lau fitu fa lua fitu e talo sanga sauna nonga tupe ile ba le lima se lau tala ma le lua se furu hafe tala e lua minute fai lau talo sanga online www.pacificfinance.co.nz a tasile tu lai fa tali e se tali e iai inga fa bitoa bala au lo le Pacific Finance Limited ile o Varselau fitu fafa lua fitu. O Varselau fitu fafa lua fitu. Ia, te mele wate lea ua sfurulua minuto tia nei le tu la iwa. Fa malo atu le tato wa tinu malo le mafta mai malo fo le saitu te mga luenga. Pe ona ele ni ians fomal ni iaso maatongo fia le lofa maleanga le leo le tato te pausi le langi. Ya, winga fo le tau pe na famawina le so mo tatou le so le solusu ma lima le nei. Ya, o lo tu na mai ai winga le tau au au nisi vai ngol tatou wa tinu. Ya, be se fo le tau nei le sul mai pe winga le sul mai pe la. Pa so lo atu le le so ya o ni pole le fo lo tu ma pe le anga le tu mo tatou. Ile se fumale ono lo yele malu le tau nei se mai lo na mafana ile lua se fumale lua ti keri. Ya, o winga le tau na pe ona whafonga mai ele tātou wa tinu umalenganga fia fo le tai au fomali aso mātongo fia lo so longa le leima manuia mea umale lofo le tua. Ya, taide mafta mai, ya au whanga solo fo iniso tātou pokalabe mbole le tai au fomali le aso mātango fie, ya pe ona tātou wauria mai ele le tai au o le as falaile. Waloa tau tua le Pacific Finance ino no ngā tupe moso o se wha moe. O te pena sau wha i poiponga so wha nau ma liu tala ngā teu po se wha tasinga lo ainga. Aia se tawhaunga i au se tānia po lano tonga i le tatala i o borders. Apalai nei loa i le pacificfinance.co.nz. Bevala au le ovalu se lau fitu wha lua fitu. E tau sanga sau no ngā tupe i le vau le lima se lau ma le lua se fulua whe tala. E lua milu te whaatali e lau tau sanga online. Ai tasili tu lai whaatali ai se tali. E ia inga whaapitoa, wala au le Pacific Finance Limited, i le oval se lau fitu whawha lua fitu. Radio Samoa. Taslima e watolu amo. Fees-free study is changing next year, and AUT wants to help set up new students for success. The Kiuta Kitai Aspire scholarships include financial and other student support in both Year 1 and 2 of an AUT bachelor's degree. Find out more at aut.ac.nz.
sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti Mag Wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telewishi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Ever dreamt of winning big cash just by receiving money? Now you can with Mtala's Win-Win Hooray promotion. It's simple. Tell your families and friends residing abroad to send you money through your Mtala for your chance to win. Receive 300 Tala or more through Mtala from any of our international partners and you're automatically enter for a chance to win 1,000 Tala. The more you receive, the more chances you have to win. Take advantage now with Vodafone Mtala Win-Win Hooray. Register, receive, and start winning. Promotion ends October 31st. Terms and conditions apply. Vodafone, together we can. Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, a e piki elo a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu, lua tolu. O lua tasi, o valu tolu, lua tolu. Whaitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tualinga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima, tolu o fitu. Whaitawina lau pole poto le nei tai au. Mo mai lau tu sel whaata auto I lona mta upo e luas fumalima. Usmai al whaafonga. Whaamanuia le tua le whaitawina o lana whiong pa ia. O whaata auto fo nei a Solomona. Na si itia mai e tangata o eskia le tupo Utah. O le mamalu o le tua ia nati ai mea. Ale mamalu o tupu ia su e ai mea. O le langi e mawalunga lea. Ma le lalo langi e mawalalo lea. O loto fo i o tupu e le ma su e ina. Ia whaate ale o toota I le ario. O na maua I lea o se ipu mo le tufunga whai mea ua mea. Ia whaate ale ua mi o leanga I luma o le tupu. Ona whaatu mawaina I lea o lona nofo ali I le hami o tonu. Aua e te whaali lia I luma o le tupu. Aua fo I te tū I le mea e iai ali sili. Aua ele lei ona ia whai atu I ant oe. Sauia I lunga nei. Ai le anga ona wha umawa lalo ina oe I luma o le ali ua ewa ai iai. Awane e alu whata alise e whaile whinaunga. Ina nei fe mea I oe. Pe aho oilo nei unga ina ua wha maina oe ele lua te tua oi. Ia whaila o lua whinaunga ma le lua te tua oi. Ai aua le whaali antu le upu whaalilo le tasi tangata. Nei whaalu maina oe ele ua whaalongo iai. Ona le te elea iat oe ona tau le angaina. O le upu ua whai whaatauina.
O mori aro ia I ato a rio tongi ma wha mawina. O le tangata ua o I o le tangata ua o I ma le poto I talinga ua whalonga mai. O le mama aro lea ma le asoa aro le lei. E pei o le maruru o le kiona I ona po le sele ngā saito. E whaapea le awe fe au wha maoni I e ua au wina o ia. Nā te whaafo isia mai a nganga o nā li. O le tangata ua tau talatele I ana mea e whoai. A pepelo, o ao ma matangi ia, ai le ai se timunga. O le whaatoa toa e whaole o le ina ai le taitai. Ma le laulau whaiwa file mu e ngau wai le iwi. Wa e maua e ale meli. Ia e ai whaatatau I ai. Nei e ma ona te le ai. Ona e pua ai ai lea. Ia sea ona e alu atu le fale o le lua te tua oi. Nei musu o ia I ate oi. Ma ino I ate oi. O le tangata ua mori mau pepelo I le la te tua oi. O le ua tongi lea, ma le pelu, ma le ua whana e maama ai. O le nifo ua ngau, ma le vai ua mapeva, o le whaatua lea I le tangata pepelo I le aso vale. O le ua avi ese le ofu I le aso malulu. I le malewi neta I lunga o le neteri. E whaapele ua langi ni siva I le loto ua whanonoa. A whaie fia ai le ua ita I ate oe. Ia e whawhanga I ate ia. A whaie fia inu o ia. Ia e whainu I ate ia I le vai. Awa I te avae ai malala ola I lunga olo na ulu. E tau ia fo I oe I ova. O le matangi mai le itu I mātu e tupu ai wanga. Ma le laulau whaiva whaatua upua e tupu ai mataita. E le leo na nofo le tumutumu I lunga o le fale. Ai le anga na nofo ma le whawhine whaamisa I le fale tele. O le vai marulu le tangata ua lai loa I le fieinu. O le tala le leilea mai le nuk mamau. O le vai puna ua whaanga epu. Ma le vai puna ua whaaleanga ina. O le tangata ami o tonu le ua pa oi luma o le ua ami o leanga. O le ai tele I meli. E le leilea. O le suenga fo I o lantu mamalu. O le mea e mawhati ai lea. O le ai ua sofa ia. O le ai se pā. O le tangata lea nate le matau fia alona loto. Ua awina atu le upu o le poto I le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai I ni tau ngofia tele. E fso soni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai I le luas fulvalu Canning Crescent I Mangele. Jehovah Shammah, Jehovah Shalom, le tuo filemu. Jehovah Nisi, le tuo umanu.
tele olo alofa Yehova sikenu Yesu ola ua miutonu Olo umaliu Ole wasa olo toai mato Olo umaliu Ole wasa olo toai mato Olo umaliu Ole wasa olo toai mato Se fonga balia la foi pese everlasting praise le Yehova Shama pe le fa fonga ba yai. Ile nei foi tai o lungo tatu po klame le fifia mai fa mai atuai o polpoto to lungo foi now le nei po klame mo tatu nei va yaso. Luas for 5 minutos te nei tu lai val nei tai au te fa talo fatu po klame fifia mai atu to u malava nei tatu to mam ti dama to mo to malawa malo se fo maria balo fo langa matafi. Dengan tu foi le fa fido ya tu no finga luanga tofia le tua malo tap tap wai malo fo lau malo mo ngaluanga le me se fo tap inga pe ona mo to malawa ya lawa. Patini fo di tatu fo launga maliva yaso o le inga mal fa tele tu lo nanga le malo na lo fa ya ti tatu mo tatu malos mo se fo fa malo longa le ya ti tatu le o tatu te filo mi tatu te mafuta le ta ya fa nga solo pe po kala me fifia mai mo tatu le asfali le nei Pabalo tini so tatu pa nga uma la vole lo nga lu e tolo la tu finga lu nga bise putanga lu nga malo pi sini sim company te chansi Patalo fatu leita yao fale ainga yo ila tu fo lo nga lu pe tolo moto malawa fa malo atu po kala leita ya te auto malo hale usu Malo le usu leita yao usu fia tatu nga lu nga me pitsile nem taua Se bali fatalo fa di so tatu pa nga uma la leita yao lo mafuto mai tolo tatu Facebook Yo aso pesio Josefo malo faftel mafta mai fa farosa ayang ala bea matalo fatu leita yao fa wina tan yelo ya le fa ngolong mai pa to to mala inga la epa sefo matalo fatu fa leita yao ya talo fa so sia sele para lo fatu mafto mala inga ina ikala stete miu amosa fatalo fatu fa leita yao ba lo si fo laude lei Ya fatalo fatu so sia abramo ya la fu toso le upa le taiao malo prana malo ngalu due I tunu tu pai fatu siman le taiao mata mai nai New South Wales fatalo fatu ya te auto le taiao fo mania so mata ngofi Tawalunga o leva yaso ese ale le o le li ilo to se fu mo tatu wola yo tatu e ata le va yaso la to mana ia fo ilo le yaso ya uma fo ile male va yaso la to aso malo lo le aso ngafua oka vai la de mangai aso malo lo le aso ngafua tai me na fatasi bai fo ile le tatu pa nga masani le fionga tu langi le sunga tu langi tu langa lana tau la nga pe ona yai pa tai fo le te mole vanoa le fo te mali ipo le fo yalo tatu watinu yon tute mona faiva ya asta mali fo yo lo te lan fo ta inga tu langa o ta longa te no tatu watinu ya atono la mbo ai se tatu wa ototonga Ya o tapenai ia o tapenai ia tatu tulanga pi ona ia il tatu lakpiliki ya mai se ia tatu ta longa lo fanga solo na ia te lo la musi fa poponga ile nei fu ta ya pe o mala unanga mo tu sunga tu langi se vai sina fa fianga mo tatu le ta ya a lo fa to ya te u malava wo pa angal tatu le jo Patalo fati te vise ofisa malo se fuporia nei tai au fau fili la vea malo faftan mafta mai Patalo fati se usia pai au sia prada yo tasi le fai va Patalo fati se usia bangere para lo fatu maria ngalu nei tai au pisi kere ka ua sole ni koi musika mika ke o le vai vela Alo fatu so la unanga batau tu alo mafuto batatu fali silia ina I manukau le nise Dia ngaluenga plana lo fatu Oh
se mari mari tebele watch later ya ole o toi luas fulimba minuto tale le tu lies follow later ya fatalo fati a boka en lotu to malantai wa matua malu lua matu nei Alaska o isole kalo fai malo ale on sai de malu lua le tino li o ainga Abraham ole fale tangwai malo fatel maftamai seki mali avokal tayao fatalo fati akenese matayo malo se foporia lewa se maile sa ole sunga fa ia tu ilangi leita yao tasilo tomadi o tatu atunu olo ia ini se aunanga matautua olo ngaluanga ia i tono tatu community ia po tonu fo io tatu ainga ma tono Pasifika te lelo na sao malana unanga malana tautua pe ona ia lenga te fo ile no fa tatu ia te uto matanto uma te lelo so ta inga le fo tomadi o tatu atunu tulanga tauta longa so si ta longa tatu Samoa o leo lo mafai ona i fo le tautua ma le tau au ya le fo ia lo tatu atunu tulang so ta inga ya ai me se fo oni so vaenga o le lo mafai ona so ta ia yai ya o le fo na mola la so ta inga male sunga la waki peletania a o yeli tatu to Samoa o la tele ngana vaenga o mola fai on falo tele la una mata tu sunga tu ilangi lo se melon salita o talo fa tu ilangi malo se fo mo dia lita ya fo talo fa lo fionga titia ya fa tai bole neva no ia fatalo fatu fo ile au mai mo nei proklame masani lava ia fatai lava ia te oi ia e wa moskaf so tainga ilunga lau proklame matango fie wa mai na mo vai yaso tuila na mo vai yaso ia o bisi lava vai yaso tele au nanga we talno ai ia e o nga lava nga ina sa ilire le tau tuopo sa ilinga malo ina New Zealand ai me se foi tamaki makauru nei o kilangi maria tele ya le lei o nana ta pa ia tu langa lo ona mo tu foi le tonol tanto wat no tau le failo te le lo sa o lo fai ona e anga ia tu foi le fai so sani tatu tanga Pasifika ya na bele o nanga mo tu mo nei o tatu tanga tu ila ya ma ia o ana na fila na fai le mato fono tanga ma le company le ka o le va ma le fionga ia Savetama Ronnie Clark o ia fai masui le New Zealand Rugby o ia foi lai taitaina le mele ta o New Zealand Pacific Strategy in Rugby Union o le matu fongo ana fai ngafi ngai ia nei service lai o nanga lai mo me social workers mo me counselors mo me drug and alcohol addiction company lai ia fangali e actually le fono lenga fai ia mo mele pe fa fianga a wa ia mo me o tangata Pasifika how do they engage with Pacific people langa o lako sui so enga malako ngale I kongo lava lako ngaluenga e fiu e mawangi I tatu tangata a fiu fo e tuli I lato appointments fiu fo e sui ya langa tatu tangata pe ngale ale fia ele fata wina mele lo so fu maloloinga ele fia wai fo I meia talango me mo fo mai ma me counselors langa te ufa pe vai fata ufa ai ia tatu tangata ia lato so ole mato fa songa ngafi ina ia a oini ni awala mo company la ia e awai matatu tangata Pasifika o Portulalia to values fulu tangata ngai au te loai e lunga ku le values fulu pasenge o tangata I le ongi Pasifika mo meu paralangi mo meu mauli mo meu Asia Asians so mangai le mato fa so ngafi mangai fo le vai atu o tangata la ia mo me palangi ma mauli ma Asia o le fangale o le manao e atu e mo ini o inga mo e fa terina la to fa so ta inga ma tato tangata Pasifika ia ngalwa mato fa so I le mele o le taule alanga upule ole I o mai o Samoa le maamala tati anga o le la au malanga tunglanga o le tangata malanga whaasingomanga mani ia a whaapalangi every stone has its place every tree knows where it stands and every person from Pacific or from Samoa knows its village and its surroundings so a se I mai la le a o le tangata mai o lana whaasingomana ai sau I nei New Zealand to toi le elelengi e lea mana ia le mea lai tupu o tatoanga nui o ia e whawhanga tāranga ka tupu ae ia I le ala le se mele lei so ina le wa amatana tatu tala no I mela ia sa ilinga o wala
i au nanga i mo meo service ia. E serve i tatu kangata. Yeah, so singa whaapupu nā le mātou whaasoa ngafi, so it was good. Te reila le fsuasani wā leo mwhai on tau ngā lua whatasi manisini o te mari i mārun whāna o le tātu watunu. Yeah, e te le lawa e tāua foi. Lana a vai atu tātu tangata. I le tasi, le census la lea na whai le tasi awhi walu se lau ea, nga i le tasi awe i e lua whimulua tasi. Wa whaate le ina ma whangale, whaavave i le tupua e o tatu tangata. What that means is we are the fastest growing population in New Zealand. So we almost doubled our numbers in the space of 3 years. So the census, lenga sau ia ngumelo census, we're up to almost 500,000 people that are Pasifika. But avai fo I winga o kakokangaka. We're not those type of people to go and fill out census. Longa winga, e ke le fo ngumela e le ia o whai I kokongole ole whai leo le malo. So we could be more than close to almost 1 million if we look at it. Avai la leo whainga o kangaka I ngei New Zealand. How many is it, Tetia? 5 million. So if we're almost close to 1 million, like this year, that means we almost cover 20% of the population. And we are the youngest. O tātou lea, lewa ai mai New Zealand. O tātou lea la whai matangata whanga le, sauinga le pensionga mo kakamakua in 10 years' times, because we are going to double in numbers. So e tāua la le whainga o mea le whaasoa mo mea o ka ole awa I matangata Pasifika, engaging with Pacific, because a lot of our people are going to be the population of New Zealand in a couple of years. So that's why that program we ran yesterday is very important. Tāua tele. Mana ia, tāua I le whawhawhanga le tātu atunu ia ole vaenga tāua. Olo mwhaion sosoani ia alum tam whāna o le tātu atunu. Ia a whaapea fo e te fia I loa tilima whalau tele la unanga mele tautua pe ona I fo le tautua le sunga tuilangi. Whai ana e fso taima iai ia talanoa le tātu lava ngana e whai ona mamalama whalau tele ai li mamalama tili. Tūlanga fo la tautua mala unanga pe ona. Iai tātu se e mala tūlanga pe ona I tātu talonga tuilangi. Whailo le tātu atunu tūlanga o lau fo I lea pito lau. Wau te ilo, tele I o pūlo o le te pūlo o. Ia le fua e le fua e te au auna mai tautua. Tu watu lau tau au. I tūlanga o tātu talonga. So se talonga le tātu atunu. Se I tase e mua mua lai o I tātu tosa mua lau taunu I Britania. Lena maua lo so ta inga fo I Malawaki. I o I Britania. O la se tūlanga lo yele tapenanga le tātu au I Britania. Ia, o le tala la valawati, o la emanguia o taunu ia tātou tamale la saingia la stona I o I Pelekangia. Waku kama wheloa I ngā I manawalele ia. Nganga whai wheloa I ngā Malawaki. Ngā ilo waki malanga speaker, malanga ausiva. E wha wheloa I kako kama e wilavanga. Kuis ai alu inga langi, e okule pe akole lufu whai kula. Lunga valele. E ke vai e kua, le la vau kako kama, a vai e kule, le siva mai ala waki a, e whanga le wha ke ima wha ala ina ia la kou langa o lai o le mea ka o le mission le malanga o to sa mo le se ka whaunga lai o me koai fuli ai, fuli le aua e ngelangi. Ia makalangoa ia, aere I waku kama le vai sonke au ngete tia vini mai la waki poke laku. Tui ke sau mga mielo fsuangi nge kele me le kau whakakia kako proklame wow le lua fem lua nga walwai o kilangi le World Cup. Walwai ma se lua ma malawaki I mako au nanga I tatu au to samo ia fa pera lo waki o le me masangia le la sau tui ma fai fatasi ma me ia aiuilia o pisi ke nga luenga ngai o fa malua ku seuso fa ku ia o ke pole ka pa ia ku ia le mul papanga wa ia ko fai vanga inga ai o ke loa ia a o lava o ma fai maka ko ia le nga vai e ku le sa nga lo loku inga I le me ka o le the York Catholic Chapel very significant that chapel and vai ko ngai pese mai la I ka ko kamba ile pese sa mo pese fa ngal pese loku fia le au chaplains o aku ka ko au bol fiso ka inga male chapel le au Catholic le au pope ia o ke lo la le ia o ngeila le asko o leso vavea o le sa
i le kolu le kai au va vea sa o le sa nge ka ko au e ka alo mo au ingalangi o ingalangi foi le sa mo le nganga le revenge man ko leng fa inga ya ka ko le semi final World Cup o ke lo le ka sa idi mai ingalangi e ko fa ko ilalo ka ko nanga wa isme o ke le fa inga le au ingalangi langa man ko foi la ko le tier 1 nation plenty of funding kele kupe kele sponsor ka ko la tier 2 ele o ka ko le i me ka tier 1 so we're a tier 2 nation we're very limited in terms of resources but me ngale what we can do is bigger than what's expected so yeah a lot of deputants this week kele kama fole la ka alo la ko ka alonga le mo to Samoa na sa tau tilo i tu langi tantu au le wa pikina ni ya mangai le au ke lo lava ia kele ia kama fo kele fo ile experience la wa ia lo wa va ia kule au e fu pekinga ia Roger Tuivasa-Sheck senta ia le kama le place talangi ma kama le Isaac Tango Dean Mariner on the wing ma le sifo wing le mai ngai Canterbury le siku o le halves la le kelele le kalangonga le halves fa pe longa o le ka alo place talangi le longo ke loa e ongo ngilu wai ai fiku Milford Milford for kalanga momo langa i lu ka longa so yeah e mangi le balance e pa lingi le au okay lo foi le ko fama mau le coach o le luaf me longo o le World Cup lava le lai sa le lai fa ka kia mo me programe inga i lo lokoi ko kelia ka ko kam ka alo e sa idi mai ka ko au wang man ko foi le luaf me lolua kele ka making lava vea e mesha le position le huka e nganga foi nga le fa kai nga foi nga ke de vai vai ngol ka ko au le se huka ko lu lava huka nga ka lava vea le tournament le ya okay lo la le sa wa inga nga le la nga e lumba le ka ko au ya ke le ka ko player pools sa ile ka ko au o ini tama malo losi po di tama tino te le ti tauna la e tilo tantu au lea o lo tapena nei ta longa le mengi ya maria e to tele le kama fole mai ngai le Melbourne Storm you know a lot of experience in the finals I tamata alola ia you know, I forward kako forward they're very powerful very young and I know from I kalunga le ke le la ko experience le la mo e malaka alunga o ingilangi yeah so I tilo fo ila le sa va ai ia ile tamale o luai la sa tilo ia le wo umane a tatu tilo fo ile e tam sanga na fa yakun selani ma ale maroons ma le fo ya male New South Wales ia le na matu I manta ina le ta alo luai pe o ia le pekinga ia le ta longa na le na malo New South Wales ya sa le final fo ile le na umatu nei ale NRL ia le fo na matu mata inga ta alo sa tilo fo ile le ya lo ta pena ta longa be engelangi wa o le fo o mai engelangi la to se ito tom fa ila to ila lo le nei ya o te oluai tangata fa ngale e tangata to te tangata fie ia to te fo tangata matwa ita ia langa o winga o tangata tonu lava malai langa o le kamai ko fi ngawa so e ila ia anga winga la pe vanga ai makamaka e pe kau arrogant pe kau vangale pe kau confident ma me vanga e fi kai kangaka but in terms of so my for is kama ma connect my community well respected I mo kama ka alo so lanka longa ma New South Wales ma Queensland ta ua te ranga au hunanga ko le au le mo I love ia le ole ka kale scoring mo tries ma me penga but when you look at ile kulanga ka alo ai especially ole le tule on vale malai he is the captain of that side o ia le kai ole le tuanga vale ole au New South Wales so tau maila I le final ale ma Penrith le kausanga ngi mea e kasi e sau Cleary he runs all the kukamakau au luai a pe fangale e fai mataula I le tuanga na vale o te leo la lea
le experience foi le wa maua ska mau luai I kongo au te tele la ia I New South Wales ma le au leo o le Penrith ma tu le o fa ni sampingi wa o malo I luai I au le la le au West Tigers a tatu talanola I ya to Samoa te le level experience le meo le leadership e vatu I luai to tono le tatu au lua fima lua fa tau sanga au I lua tau sanga o la develop alu ai in terms of his game pa le la o te ulanga le o sidi kulunga langa experience o sidi kulunga fo ilanga ta alu ia o inala e mana o mia tele to Samoa is tangata e loa tai tai le au me se ta alonga le ma ingelangi ma kwai manga ia fo le au ingelangi le experience kele I ko lua ia kama Australia lo aku e fa atole au ingelangi o te ro foi ia o le coach ale kasi le nga fai inga le e lua fme lulu ke lua te le lava le inga nga mo le coachinga in terms of this game so yeah be good mangi ka kalunga la so longona e ono malo tatu ya ngilang fa venga ta moni tua a tatu malo ele te lini ai ke malo ai man jo voi lua fme lua te le tatu e funga le tatu expectations I tatu aunga ai uvo pe fa ngwe le ai po le fa vengale o tatu atu maloto ina mo lunga vengale bawa tauna mo me le ai va ya ma to I leanga men tu kulna so malaya au te loa ya ma rota tu ma rota tu I lua talung au te loa 2 games we're going to win I totally believe that so yeah seki malaya fa fa mbal tatu atu o le o lo mo so ta inga le singa tu langi male afianga le waki ia se tasi fo tomali o tatu atu no leti sila lungo penga te failangi o lo fai ona so sani le tatu to Samoa I me o api ai po le o lo tonu ai engelangi ia ila na fo tau tuma launanga ia tonu ulo se awal mon Samoa po to Samoa nga lue la versunga la waki ia o stangata fo boilonga I tono pel tania ila na fo ia una mal tau tua o le fetu Samoa ta sila o tatu au le matu amata ina tu langi le anga I mai mo tatu au le yes ia fa malo tu tatu au tu Samoa le na malo le au tonga I version te atu nei me se tenei o Lindsay Toa ia male tenei o Jessica Patea ma ia la to alu ia ole kuso le maf ole tau ole malo talunga le matonga ina ia mo se vangoa I le World Cup 2026 ile au le tu Samoa to tasila ta onga le mana o mia tu Samoa ina ia qualify lo male mal World Cup la le o le talunga le vayaso le tolo November o le aula ta alo mal tu Samoa ina New Zealand Samoa so vangoa go stadium ina Mount Smart o aku e tapoi tatu au o le aula e ta alo mal tu Samoa ole kuso le ole awe ma lo ma ya fitima ma le au kokalins la o konga ole au ala o kuso vaisola ngi le ka alo fitima la konga ole aula ma lo le kalonga le fetau ilo ma tatu fitu Samoa le vaisola le ina I go stadium ama lo inga fitu Samoa yeah congratulations will qualify lo ma le World Cup ile 2026 e o fa tasi lo ma le to Samoa o se mea ma nai nga ta o so ya tatu au fine wa au I nei tu langa fa pe seki mai tatu au io tasi au to tai yes e se le mani o to fainga o paleni le lei ia pa tatu tilo le wa tatu wa ia tu wa mai tatu talonga fo ia le tatu man Samoa o le to I se o le tatu man Samoa se talonga o le o fa nei ia pi o le wa o lo fa wa wina pea le tulanga o le talonga tilo tatu atu ia pa tatu tilo le tatu to Samoa ai me se tatu tu Samoa le o lo mane pela to fainga la sa tau tilo le talonga le Australia ma New Zealand o iono malo o te loa langa lewa ta alo ia umanta alo le talonga le o Australia matonga o inana mawai fo ingale se fataitaina o Australia o te loa e whawhangta nge Australia le veso nge mo ila ve ka alu la lo I klaiskeke e maanga I fwele au New Zealand te le fo isu inga o iai e wasui le coach le wei ai Stacey Jones ia wole ava no fo le tamale tau I le ngo Jerome Hughes o ia le Deli M kuso ia le MVP o le NRL o le ava no la le o se mai lo ia
Sean Johnson. Ngā tua malo lo, retire. Ia. Ai talo ai le melo o tupu. Le wo video kulo ia Stacey Jones, wako ia Sean. Ia. Whamale mga milo fuso swangi. Io, e pe o tūlanga na pe o na o le na wawa ai atu to telefo ila tau wa whamawai. Ia sona le wo to sa le lisi le a New Zealand. Yeah, o ia fo ile la maka, he's going to start for this team. So o whake ia fo ia ki au ia le ngatu langa. E loi fo i le mea lupu tutupu langa le wo ia tato almwhana o le toi mana o ta alu ia New Zealand. Le wo tau toi ta alu mo le Samoa, mo to Samoa. O i lofo i o i voi tau no na sa ili ele au New Zealand i na i whatele ina loto pool players i nge. Wa le oto e tō matangata o mo whamawai. Sau le ta alu i. So you can see ki le swinga le wai Michelle ia tatu anwhana o fia ta alu to Samoa. Me se foi au Australia. To telefo so yeah, o le mele lei mo tātou tangata, ai leo se mele lei mo lau New Zealand, mo lau Australia. Ia mane fo il tamas tamatui vasa le ua, fo iona tue se mai, ili ta alo mo le tātou tō Samoa. Ia wau te iloa e le tue mafo, ia te ua wha mawai le alo le tātou atunu, mari tālonga. Ia alo whai ona ia la e ina le ofo ale tō Samoa. Tō tele ia alo mwhanau o tilo atu. O le mea maa ngai le o iei tangata pe o tui vasa shek, o ngai e fo inga MVP, ia so la, i e fo inga All Blacks, i e fo i wa lau i loa lan ta alo. Ia vai atu la ia whanau o tupu ai, oka, o langa ofufu o le jersey to Samoa. Mea o se mea maa ngai o le koi ki lea leo nga, you know, so it's very, very happy for him. O te lo fo i e mutoi fia lan tama, screwing on John. Tui was a shake. So yeah, it's good for him and his family. Yeah. Mana ia whawhanga mali tātou atunu ia ua manino le telo vaenga bese tātou tālonga i o tāpena iai i le aunanga mali tautua so ia le sunga tui langi pean whailo atu. Te le i o le sao lea fo ia lo le tātou atunu tūlanga o le taunu mai o le tātou manu Samoa. So se taimi taunu mai le ia manu Samoa so se aua Samoa i nei. So san le sunga tui langi mo tātou i nei New Zealand. Mo fo so ta inga manisiona au ainga pe ona ila waki pe tania ia i taunu atu le tātou to Samoa le olo mo wai nei wha maunga ma nei wha mtaranga tulanga pe ona ili tātou tāpenanga ona le tātou mi tuilangi ani si vaenga i wha amai amai ili tāpo kalme ni vaenga le tātou maranga whalon ia me munibuli ia taua ia tātou whailo atu ili tātou au residents o le to Samoa tangatala ia lenga umakule origins to Samoa i Samoa ia lenga piki malole au filila lea meo development le vaisola le ka alo i male Fiji residents matala no male pesking o to Samoa o mela ia o whaatatianga la ia mo ese development i o la vai Samoa so also taimi ia na titiru matapua i tato au le to Samoa residents tatali le ngongofo i o Samoa okay ma le au fiti so it's good. Yeah, ale fo iso me whainga ngi. Mo o le oats rugby. I ngā le steak nights. Mo meo plates seafood. Mo skako fisoka inga ngai. Mo kwai best free peace band in Aotearoa. And it's good. Good environment, good vibe. So if you're not doing anything tonight, come down and see us at the Oats and Otahu Rugby. Taylor mo le vanoa tia. Awesome. Malo fa te tele la valo sunga tui langi mo tapo kala me mata ngo fia le nei fo tai o las falele ia lo bon bai al to tele fo pa anga tapo kala me le tai o i lo sunga i lo to tu ma nanga ia ma fa manu ia mai le long weekend i pe ona lo ti ia ba fa te fo mo le tai o mo yo fa valo fili mo to le yaso ai me se la lo atu fa ngol vai yaso ia to e mala inga tui lang ia fa tai la va te tia ia fa tai fo in mai mo tato tunu pele lo fat ia fa tai se fo bai manu ia lei le bafto bal tatu atu le taiao te bale wati le ua toe luas futse kone ona tale o le tu lies follow paso mai le fo yelo tatu atu no tapta po el tatu to Samoa le fa ngol vayaso tatu ol peleki le fa ngol vayaso ole kiwi ma Australia le fa ngol vayaso le tatu talonga e us bai fa fonga risi do tatu falinga au ina tu fa salawino tatu bla ngal fa tu salva masimino tatu tala vai fanua pe mai tatu falinga. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasili mai batolo
Vokulu Amo. Radio Samoa. Kasilima i Vokulu Amo. Kia ora Westies. It's time to say bye-bye to your bin tags. From the 1st of December, you no longer need bin tags in Waitakere. Simply roll your bin to the curbside on your Auckland Council Bin Day. Search bin tags to find out more. All together Auckland. Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malau to o lua le mawha naumana i o mātua. O te pala au i le Healthline pe a whaia langona le tino mai e se tasi o i mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga, mai mawhai ona o tala no e se tausima i mō fautuanga tau soifua maloloina ma whamatalanga i mea te tau ona whai. O te wala au iai ai le tinga ina seisio i mātou. E awa noi teimi uma, lua suru whai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso. E maua fo i le fesosoani mo se whamatala upu, pe a whai o e fia tala noa i lau lavanga ngana. E le ai fo i se tutongi, Mala au loa le Healthline i le o walu se lau, ono tasi tasi ono. O e mo mia sini fu aro po ni ni fu fa PE. E ma fai ona so so ni atu le Chapel Park Dental i ni tau talafia ngai. Tele au wala e ma fai ei ona tongi le fainga o woloa. Se fulu i le 5% le pa ufa pitoa o tai ni fu fa PE. E ma ea i le asu tolu sfulu Novema. Pala au mai loa le Chapel Park Dental i le o walu se lau, fa tolu fitu, ono fa lima. O walu se lau, fa tolu fitu, ono fa lima. Pe a fiu mai i le tasi fast fulu Chapel Road i Flatbush. Pe tanga i ana i le chapelparkdental.co.nz Musa appointment. Wa valu tausanga o lama tautua mo tangata Samoa. Mga umia se maafa mga kosyo kingalay Samoa. Sisi, le Lifestone Headstone Life fai le lako fa piko mo maa e lalo mai le lima afere kau. E mafai fo inga lafo i Samoa. Vili le ongu se lau kasi valo lima iwa po le website o le lifestone.co.nz. Fa iloe le Lifestone Headstone o le Radio Samoa na e maua ai le nei fa asalalaunga o na lafo lea o le maafa amanatu i Samoa e au noa ma se tongi. Lifestone Headstone le au nanga a le Pasifika. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O te fia whaafeilo i atu I lau whaafonga angai le nei fo I tae au, ma lo le fo lau, alo mai o tala la Radio Samoa. To mua atu I tala o le nei fo I asa wharaile, wa pāsia le whai taungalo na lua o le pili o lo fina wina ai le tatau ona toe whaafo I mai o le anga waa. E mawai wanoa Citizeni New Zealand o tangata Samoa na soifua mai le vao le awhi iwa se lau lua wha. Ma le awhi iwa se lau wha iwa. Whaitaunga wha alua le nei na langolangoina uma e pāti e au Fiaile National leana te lei langolangoina le ulua I whaitaunga. O le whaipule a te anau tu iona o le Green Party le o loo tu ma losi tu o le pili le nei. O le pili fo ile nei o loo toi whaatalo sangai na I le community Samoa ia nga vaa atu ai mai la tau na tupunga mai tangata nga vaa o tā ua. Whaapea tangata na soifua mai I luma atu o le awhi iwa se lau ono lua. O le pili wa pasia lo na whaitaunga lo na lua o le amanu iai le tusa ma le tolu awhi lima se lau tangata ai a whai ai talia. Le talo sanga wha au popo mai tangata Samoa o lona winga e tusa lea ma le se fulu iwa awhi tangata o le a maua umatu ai awanoa Citizeni. Tolus fun malefitu tau sanga o le ali o lewa tau fia e leo e feso o tai ma le tamaitai leana tatui tu low I lunga o le pasi le asolulu I one hanga I au kilani. O le tai au ana nafi na whaasalala wai e leo le ata o lea ali I peitai e o ana I le afiafi o toi sau reporti o lea na alu atu lava ia I le ofisa leo I North Shore. O lewa mauma wailo na soifua I le nei oso whainga. O lea sano nofu whaatasi ma lewa tau fia nei I lunga o le pasi fitu wha. Mai leo e talitonu. E le masani. Ona ole tu ngā tele o manuanga o lewa a fia na maliwa I lava I lea no fuanga. O lewa tau fia o whaamaunia mai fo I leo. O se tasi la tau te iloa. A o whaawa waiso e so e ngā leo mai le Auckland Transport. O lea fo e wa whaau popo sui o lana au whai ngā luenga. I awala ma whale whaatalipasi lea na uia le pasi fitu wha I lea solulu. E lata I le tolu se fulu whai ngā malanga waalele whaalea o ngā ina na pō ona o le malo losi o savili o loo haafia I Wellingtone e se ile isi se fulu lua I le tae au nei. E tā ana le iwa na pō e luas fuma le valu whai ngā malanga taunu uatu ma o ese mai o whaalea o ngā ina uma. A o le tae au nei e le I tā ina le fitu ai o se fulu lua malanga le o e tūsa ma wha amauninga mai le sui o le malai waalele. O Wellingtone, Wairarapa ma Marlborough Sounds lea o loo lanu moli lapata ingo savili malo losi o loo lapata iai mai ana nafi. Se ia o mai leitu lai se fulu I le tae au nei.
O le fautuanga o tu ina mai tangata fe malangai, siaki mua fesoia ingo taimi o vaa nga I kamupani vaalele o loo fai malangai. E se mai le a ayo Wellington e whaapia fo ile telo vaengo le atunuu, mai le ofisa o le vaa I tau e wha a wau atu wai I le aso a tae au. Ona o winga lolo wau le tau o a afiai Wellington e ta ua mai fo I e silia mal se lau 5 fale o a inga le aise e le tise Johnsonville. O le se lau 5 ma le fale a afia e whaapia o lea whaato a motu sia I le tau nei. Mai le Wellington Electricity o lo ngalu e nei le vave to e wha o lai I se taimi o le so. Ma tala whaai u, tele polo kalame o le nei long weekend I Wellington e peitai o le a le ai ni trains whiwai. Tele whaafia fianga o ta alonga ma mo li o le Diwali wa ta pena mo le long weekend o loma. Ma o le afo I wa ta pena I ele telo pisinisi o se ava no le lei mo I latou. Peitai o le tala wha noa o le a le ai ni trains whiwai o no ngā luenga wha le le tu sam wha mtalanga mai le metling. O whaasalalonga le nei mai le metling ki le aso lua o lo ta wai. E taha tele aso nei e tolu mo ngā luenga wa levo na fuafua mai. Ma o le afo e yei nisi o tangata malanga mamau mai atu no I fafo. Whaapitoa mo ngā luenga wha le leia. O whai ngā malanga ma Sania Trains o leo le asu ie basi. Whaai ua tuaita lala Radio Samoa. Manuia le nei tai au. Radio Samoa.
pisa ia pole o le lautino ai bala mau mata tamasamoa ia tapeta tauala Sfulu bida talo tene le tula sfulu whawhawhawhai le tātou a tino Elise Mikaele manai whawhiawhianga mo tātou o lo whatuali pokalame le whiwhia mai Tā penanga le tātou tō Samoa pe ona iei le whaiunga le vaiaso lantou Ia pasi fwoi niso tā alonga le tātou au E fwoi niso tā alam tawa whanau le tātou atuno la tā alo le tātou au le peleki Ia pasi fwoi ia le tātou au le kiwi Ia tō tele o au Tele o talonga ia o la iefo ia lo tama fana o tanto wa. Tino, sfulu mal tasi minuto le tene ia le tu la sfulu. Toi tani ubai po kala be mai mo tato le nei taiao. O le tatu fa Palestino tau la sfalaile. Tatu se mai tatu fa Palestino nei taiao o fisili o mai o nei taiao fo. Le vo fa tasi mai le sunga le fa fenga ia o pau mo tato fa Palestino nei taiao. Fa talo fa tu le tu le vai. Le sunga fa fenga malo lo su malo se fo mo nei taiao fo. Malo fo se fo mo malo lange matiti le taiao fo le lo fa malanga le o le tua. Malo fo lau nei vai aso ato fo fuango fe au ngalwen. Ia fa te le tua te tia. Malo si malo lo fo in le aso. Ia fa po ia so lo so fu ma so ma to wala mesel malo le no fa fong mai. Asfalaile le aso. Aso fala ile wo itato. Sele asfalaile fa ko le va pe o emol makala lo ka usanga sol. E wo fo ila le umil vaiaso. Le umil le malo. Fa me fia le si wa kaio asfa to. Kaio le sto na ia sa so fu malo lo. Ia ko ka liu ngal wenga le so lo wa afal vaiaso. Ia so fu e aso malo lo e finga lo ngais. Finga lo ngais. Sa po ele si aso malo lo ele kai famu. Sa po si osi. O kabanga ele sa po ali ma fanga le fa por ki ke pe sa po sa fa. Sa po wela ngala sa malo. Sa po blasa. Ia la ngo si osi ai ai ru malasa. O yo si so ele fa en kala wa le sa pe pa lo kung sa finga lo. Ka konguanga. Ka konguanga nga sa ulo ingi va il mang yung yusi de. Sa se pe pa. Wale lo fore ko el so ako. Kai fa bo di va ngola le ola ngale ka ku ke ola. Ule ba. Di va ngola wala u fa pela. Ela le ia san. Osan, ele sa po sa. Ele sa po san na sa ngarben. Ie. Sa po ngala skoga. Sa po ngala skoga io sani nga kala nga sa po nga fuanga ile aso konga. Ya salo lu. Salmo lu. Ia papa. Ie. Papa foi fa penga. Sa po le so akoai o le salmo. Fulia faile ya le olanga ia le aso nga fua ka ule aso konga. Ia so la sa salmo. Ia faile ko fsio la. Ale me piko siliana sa ka o salmo. Fo ileri. Kongu. Wa ele le albo mele salmo. Ele ang albo mo la mo ko fale kongu pe o si la sa. Ya, la wa kene fi salmo adu fun salmo. Okay, mo ko aquele ele fez salmo, be eu vou no pe fa fi salmo. Io, salmo e voi dar be ko salmo de kingo. Ele vai ya fu de kingo la po. Pera nga ka salmo fu de kingo. Ia wa salmo le tino. Pe afa pe ole mfayanga na yoi. Pe ko langa le alwal fi. Wa pe el mele le ku pul mo le ole bisa so o me yo ngari. O wa ye wa ri se ko manga wo fa penga. Ole alwal fingel fa ka e fa me ia aku pes fun minggu ke ye de se la fes fa ka se fun minggu. Yan mele nga ngofole fa ka kali pe ko loi ku la me ko ale ba ia. Mo sala mor ki ko ko ale mfayanga nga yoi. Ia la fa penga. Ke vai ia elo lo ki wa le whainga nga yoi wa whaifa ku nga kai runga e pawara lau kala i wa ka salamo asi. Salamo le ai. Salamo le ai. Ale ai fu ia makua i. Ia fa me foi kala ole ai yang sala. Sala. Ia la ai ko ole whainga. Ia ilo ala ki nga sala ko. Ia me foi ka fo wala ka. Ka kila ngonga lo ka kingo ia wa. Ele asi joga ko le ai. Ya le ba vale le siku ka vale le siku. Ke ia le va kola ka pipi le po. Ka pipi le po. Ngala, ka pipi le po. Ke u fa mai. Sa we ku mai lo ka o se pipi e ko. Sa le fa belo makwa. Se so ba so ka pipi ke makal makwa ia va yo wa anga ku. Ora al be la le me ko fa ke le fa ale ma pi lo ku.
Mo kwa le fo mo sa vale lo ko le ka pipi e ko. Me le ke le ngai fo ia le o ia maiava. Ngar ka usala mo al kingo. Fa fainga. Fainga. Mai ba. Well, le sal mo e ia banga mo kwa faifa le fainga e. Yo, ia ba ia sala mo ia ko kuria kinga. Ia. Ya va tu fa martino le jaya. Fa ka fa martino. Fa ka fa sal mo ma fa sa ngal wen. Yo, sala mo fa ngal wenga. Fa sa ngal wenga. Ai lo sal mo amba akilenga e. Ka fa ngal wenga. Ai lo sala mo ma fi ke ai sa ngal wenga fa. Ai penga ke ngofo. Ai le fainga le sa be fe. Vai si fa pelo vai. Yo. Si fa pe. Yo ma fa ngofie. Fa ngofie vai. Nga. Er ngofo fa penga. Ia fa pe. Ia. Ai le o ngofo vai. Ngai hoi. Kom fai ngai hoi mai lungo lungo fonga ki sa fai polo wirtia. A fai ngai. Ia, le la to fai tu tatu fa marstilo le tale mafuta mai le tatu want to know. Ia, fai lava na te mafuta mai ai. Ia, la tatu wa le tatu fa marstilo ina fai on e ngai hoi mai. Ia, ang sa mai si kau fai ka ko kamera le wa fa le ko ngomar ka ko kamera le pikola. Sa mai. Sa. Ja. Ja, le sik. Ja, le la tatu tu atu lo tatu fa yaonga. Mo le tatu fa marstil le tayao. Ja. La yo fa yaonga, Lo se ek fa yaonga ka ko. Kas rua. Ja. Fa. Ja, mangaya. Ai ko au kas. Ja. Seki. Fa lima kua fa la poa kas. Kolu fa lima fa sa o lima al luma kas lua kolu fa lima ya lunga kas lua kolu fa lima au ya kas lua kolu ayoi kua kas lua kolu fa lima tua luma la ia to matua fa mali au fungari kas ya lea fa pe tau au tatu tua lima kua kas fa le mu fa pe kolu fa lima ya maraya halfway kas lunga lua kolu afa fa lima au kas afa lua kolu tonu fa lima lunga Aya. kas lua kolu fa lima lunga sa au kua urei luma ya kas fa mali luma tato lima ya mali luma kas lua ya lunga fa lima lunga pa luwe ayo yamba musebe upo kingo ya kua ya kas lua kolu fa lima luma kas luma kolu fa lima kas lua kolu fa fik palu ivo fia tatutanga kas lua kolu fa de mulunga fa lima de mulunga manaya kas lua ya sisi kawau fa lima ongo ya ya si sa o lima kas lua kol fa yoi o tau nga yoi kas ya tau nga lima ngavale Nasi walo lima ngavale nga lima tau ya faro kua lima kamkau ya kose kua lua kol ngavale kua ngavale kas lua kol luma ya
Kas lua. Luma. Lua. Kas Alonga ilunga. Kon au kafa. Tamatau. Lua kon esiku. Avale. Lua kon kua. Nai ya to se tua. Lua kon ya. Ua kasi o ao. Ka phrase. Kasi. Tu sa ilunga. Lua. Ya mo tatou ia vai. Tamam tina matua lea. Fa. Pia fa pia. Lima kiki luma. Kas. Alo luma. Lua. Kon. Vale. Tamatau. Lima kiki au kafa. Aia. Kas. Tafa. Lua. Kon. Skosi tafa. Lima kiki kua. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima si inungal vai. Kas. Ya. Si Lua. mari. Kon. Si mari lu vai lunga e. Lima. Ya. Au kafa kas. Lua. Tafa. Tatou fa pia. Va. Fa. Apena tino fo lunga foa ia na fa pia tatou. Bali tol bali. Ya. Fakafa. Halu ka ko ana. Awale. Sa. Sa o lelo ko au. Fai le mua. Ya, le mua. Tua awale so onga. Alosi va vai. Very. Go. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima. Ong. Fik. Pan. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Ya. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima. Ong. Fik. Van. Ngesi atu tanga ia mo tatou Lua. matua. Kon. Fa. Lima. Ong. Ngesi atu tanga ia. Iva. Yo ia tatou. Hok. Kas. Ya. Lua. Falava fa pia. Falava. Lima. Ong. Fik. Lava. Van. Iva. Sun. Lava Kas. le lima. Lua. Kon. Fa. Lima. Anaia. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Ya. Vale. Let's go. Liu tam. Liu roi. Come kau. Kuda. Fa sa rumah kau kau. Ready. Go. Kas. Lua. Kon. Luma. Fa. Lima. Ong. Yoi. Fik. Ngayoi. Van. Ngayoi. Iva. Sun. Kas. Luma. Lua. Kon. Fa. Aia. Lima. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Ngayoi luma. Kas. Lua. Ada luma. Kon. Fa. Ada luma lima. Ong. Fik. Van. Ngayoi Martino. Sun. Kas. Ngayoi Martino. Lua. Kon. Fa. Lima. Ong. Fik. Ngayoi Martino. Van. Iva. Sun. Kas. Aukafa. Kon. Fa. Ada Lima. aukafa. Ong. Fik. Van. Rossi aukafa. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Aia. Fa. Lima. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Halo. Vale. Lembang aia. Vale. Halo. Halo. Ngayoi. Luma. Ready. Go. Kas. Lua. Luma. Kon. Fa. Sa luma. Lima. Ong. Fik. Van. Aia. Iva. Sun. Halo, Kas. luma. Lua. Kon. Anu Fa. luma tamatau Lima. di mga Ong. vale di Fik. tamatau. Van. Iva. Sa luma. Sun. Ui lalo. Kas. Sa Lua. lalo. Kon. Fa. Lim. Ong. kongi fo Fik. ni lalo. Van. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Kongi Fa. lalo. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Vai, Sun. vai. Kafa. Ready. Go. Ado Kas. kafa. Lua. Kon. Fa. Sa yo kafa. Lim. Ong. Fik. Ya itu Van. angai fe Lim. lima te Sun. fo ya be Kas. kau Lua. lalu. Kon. Fa. Ado Lim. kafa. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Aia. Ready. Ya. Sa o numa. Ya. Ha? Sa luma. Ulei kua. Omi kua. Vai mea ie kau kau. Ya fa. Fa lusi. Ready. Go. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Aia. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Ya. Aia. Kau au. Ma losi kau au. Kau au. Na. Ya. Ya. Uva pea. Sa o le lunga. Ready. Go. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Ya. Ya. Ready. Go. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Ya. Ya. Kafa. Ready. Go. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sun. Ya. Aia. Kau. Akayoi men mga ba le fela ai le weekend. Long weekend mele la ia. Ha. Ya ale ai. Ai ya kiu. Russian twist. Ya. Ha. Mile Halu. Halu site. Ready go. Kas. Figo fia. Kon. Tafa. Fa. Lima. Tafa. Ong. Fik. Van. Iva. Tafa.
Kas. Lua. Kon. Fa. Ayoi. On. Fiku. Ayoi mangaba. Fulu. Ya. Koso kua. Press mai lo faka. Ya. Also kama me ia. Ready. Go. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima. On. Fiku. Valu. Tato ia malolosi tope. Kas. Lua. Taka i fai ato tanga e mo tangata mātua e fai mani e latu au malatu. Ai oinga le tai au. Sa o le lupa kua. Apa i luma koso kua. Ngai o kou au. Sa fai e nungolongo fua. Nungolongo e ia sa te kua. Kas. Lua. Kon. Oso kua. Lima. On. Fik. Valu. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima. On. Fik. Valu. Iva. Sun. Ya. Sa o le lukua. Koso ai lunga pera. Koso le mesi si lunga ready. Go. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima. Hom. Fik. Valu. Iva. Sun. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima. Hom. Fik. Valu. Iva. Sun. Vai. Ya pe. Kolu wala lunga ya. Langa yoi. Au malima tamam cida. Ya. Ngai ya. Vai au kafa. Halu lunga le vai. Ya, sau vai. Sau vai ngai lunga. Kau ku lima. Ready? Go. Ya la kala matu ele fai yang si vai. Yang fa pe. Lima. Pe lunga. Fik. Lunga pe. Valu. Si lunga pe. Solo. Kas. Lua. Ai ya. Kolu. Fa. Si lunga. Lima. Fik. Sek. Iva. Sek. Solo. Ya, mangai ya. Mai. Vai. O vai si bia hai fa ku ngakai ko. Aku kungkaha vai. Si inunga le vai sau. Kau i malima o ngakong. Ready? Go. Kas. Lunga. Lua. Kon. Lalo. Fa. Lunga le vai tau. Lunga le ngavale. Valu. Iva. Sul. Kas. Lua. Lunga. Kon. Fa. Lima. On. Fik. Fangayoi. Iva. Sul. E finga ka e kahua. Kahua mo oi. Kahua mo tato uma. Vai se finga. Ya, vai. Be luma fa sa o le no faka. Ka press ngai luma. Ready? Go, go. Kas. Luma. Lua. Kon. Luma. Fa. Lima. Luma. Fik. Van. Iva. Sul. Kas. Lua. Kon. Fa. Lima. On. Fik. Van. Iva. Sul. Check. Ya. Check ka ya vai dal. Ule au kafa. Vai luma ava fungare a. Ya. Kasi. Ayo ye lu mga bakala la po kiri. Ready? Bangalawi au kafal. Go. Kas. Lua. Vai se fanga. Fa. Lima. Ai dole vai ko la kiri au kafa ai vai. Wan. Ya sat. Sulu. Kas. Ode bingo ya e vai se fanga ka ba. Lima. Ale pa pero fa kafa. Wan. Bido singa ba nga ba. Sulu. Fa kafa. Au bolen fa kafa. Ayo. E fanga. Ready? Ya. Squat rola ye pamu mai lunga le to foi le yo vai dar ya ko pamu ngakoko kas ngakoko ya lua lunga kolu lalo fa lunga lima lalo ongo fiku pamu mai lo koko lo fa lua kon pam hik ya e ola lo langa ka le pam yo o ke lo langa pamu o le ai ke fia exercise pam to Igo fia yo ngaru ka fe faio. Alu. Pamalosi. Ai au ka. Alu ya wala ya sau besi. Paule be ba ole boyo ka ko le pam. E vai agora vai be se o boy ale pam fa le mo ya. Pese wala. Ai vai dona pese. Ya. Shake my love, see if I finally shake. Down all cap is a fast name. Shake my love, see if I finally shake. Down all cap is a fast name. Dum dum,
Mahaya. Ya. Halo, tabam sinama tua. Mana ya foye basale olanga Sui Afuli aile tele otanga Ele no asemea wolo fata chai Murmuriano toyo mai fale Aya Awan me ngayoy mai Tuba As Aya Yo gata si uma otanga Ayen berkigo Pape yo le angan say ngai lango ele fai kengi peta ua Obale pelo ovase Ya, malo. Se kimai kako se ikau. Vai con skako peserea. Saudara kau besi. Kau faham le kau besi akak kau ambil dia. Lunga. Yoi. Yoi kakau. Svali luma fasa o famlo ai fasa pa o por san fausa le ula lule siva mama i povi ai mi au mai treka lo so son tu fe ula fasa lo musa siva samo ai fi ti fa pisa mali ta tuma siva fai kuya so al me ai vai sme mawa lo so son tu fe ula fasa lo musa siva samo ai fi Sang mali e tau tuma Sivam fai kuka E so al mea ai vai sme mawa Saria oe baby E patule tuia Saria oe baby E lue mai le Saria oe baby E amai ole tis Saria oe baby E patule tuia
skønner fag på fu fanger med I går det se vai passar eu levo muito fela fatabilità mi melo ante ia di mole fu tal fu vai skønner fag på fu fanger med I går Yan, takope sa bulbul nga. Unay magkakamarskiyo.
Ngayoi. Ngaya. Ya, no tatu Jamie, na sunga pasta. Ya, palolo tatu lima. Ya. Lupa. Fai ngocho le lai le sama fusa. Kosolalo. Lupa. Halo. O chicho. Mangaya, toanga e fa Palestino. Taua telele mo e taua mo tatu uma. E fai le mama. Olha lofa. Apai ai mucho. Ene yola. Ya elo apolo. Banganga. Luma on the fire. Waja utala. Cha selili sama sama iyo tafa afaila foyele taya ave olela nama chala lona funga wa umena Singa eya eya so uma depois leo ma auto yo e mana ia le fa Palestino le tae seki mai tatou ia vai le mana e se le tau le fai o lo fa Palestino ia tau te le mbolu sui fo malolo ina ma tatou ma le tae ma tatou pati le malo mai fo ele tu le poto ia tatou e fatino nei o tatou fo fuanga ia ba se le mo tatou malo se o pa io e tia ole ta mai o le poto le lama me mai le tua e look after le yellow tino o wala le me na ba ai le te malo kalepo o lo tino
Malona soifua maloloina. Langa ia umi lona soifua. Lona au nanga i le tua. Ia winga. E le mawhaina umi o tātou waso lungo funga i le eleni. Pea i le kangoa o luku afta o e ali tetia. Sa o le lei, ioi. Pea le, wa o ki kilo pea o le kako pun. O lima. O la yeilo wola. O wa au. O i fuina yei le maloloina le o loutino. Lo foi whaasoa ia mea tausa. Mawham mea tausami. Molo soifua maloloina le lei. Tino ari ngā ruenga ia te oe lawa ia me tau wha marstino. Lau soifua maloloina le lei, tau lei ona mātai tūma i mātala le iai. Ea, o le asonga fua, e le statu sumpa o wa o le aso malolo tātou. Wha tātou e maori tātou wha marstino le aso whaleile le wasa fau. Ia, ai awana i tuai le whai ala oe wha marstino. Ai whai kako sumpa le asonga fua? Kako sumpa whai whari? Ia, ai whai sumpa le whari i. Ila kula e walu. Ai wai maia. O le la mi mai duma. O le walu. Le lame e kule kiki kua, wal fiku sei. Alvalu anga a makarika ko sumpa. A son fua la somalolo. Ia ele faia le afia, e fai le vanu le taiao. Tatu sumpa le masen le fai le somalolo. Valu le taiao. Valu le taiao la son fua la fai tatu fa marstino na. Tala le vano societasi en fai ona suma iai. E mai usa vai. Ia mai usa vai. Ia ai mo le aso taiao, le statu sumpa le aso taiao. Ia le statu sumpa le son fua tatu pokalame le tio. Ia wa le aso malolo ai fai la tatu sumpa na tatu fai masani. Ia masani on tatu iai. Ia balo fafta ia tu tatu watuno na to mam tina ma tu mo to malawa e se foi la tu sa ma wole avanoa sumpa mai no tatu pokalame. Nei lava pokalame lo tau longo fa manatu atu mo tatu awalo soifua malolo ina le lei mo lo malosi mo statu malosi. Ia tatu ti au no tatu ngalu ai fa o ina yo tatu tu ma fa tatu faiva pe ona vala ina tatu wele li. Ya, se ba disi do tatu fa dinga nei taiao, stala fo do tatu le na tatu fili marketi, ta pe na mai tatu fili marketi nei taiao, tatu telefoni tolu fit tas lima tolu fit fitu tas lima i tolu. Malo soifua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tas lima i tolu amo, se kia Radio Samoa. Finau mo so manuia i le Unitec. O le alango malosi le Unitec mo oe a wasaunga luenga le leile lumanai. Fatupla ia lo to mai le architecture, engineering ma le social work. A o tawina oe se matata fau, pe o le pisinisi mauna baenga ese. Esi dia ma le se lau mata upu e pula lava oe. Tusa lava pe tele i mautonu po le asau mata upu e ave. Sila mamao mo so lumanai manuia. Le sitara nei loa i le Unitec. Tanga iane i le unitec.ac.nz. Masala ua e vaai i fale fo mai, po o taa vale ale fono ma e whape ane ua nao au nanga tau soifua malolo ina ma nifo mātau te whaia. E tele le fesosoani e maua ia mātau. Fesosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Fesosoani mo tina ma pepe. Fesosoani mo whaia o siaki i le fale mai. Fesosoani mo sauwanga i a inga. Fesosoani mo whanau ua hiu ma le a onga. Mo nisi whamatalanga, tanga iane i lupenga ta whailangi www.tafono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whaavalu. O le A1A Tree Care Limited, lātou te whaia au onanga nei. Teu, whamama, whangata, pe ave sea li la au mapongati mai lo whanua. E ma whai fo iona lātou te wina lau tonga la au matoi te tau. Wasilia mar se fulu tau sanga o lana tautua. Wala au lua le A1A Tree Care Limited, le olua tasi o lua o tolu ono o. Olua tasi o lua o tolu ono o. Talo fa Samoa, wa ule ne yo kas futialu, a wale suia le ngila wa le kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu, amo, Radio Samoa, bevela a. Leo talatu tatu leina tatu telefoni tolu fit tasilima tolu fit tasilima tolu. Ya tatu telefoni leo vono watu mo tatu fili market leita yao. Tala le vono mo tatu olo pentu mai ya mo asfalele vastek tasi. Ya mo ila to foi o leto sa ilimene la tu olo mane la vale avando sa peni sa api. Ya fa mo foi la lo tatu olo ya mese telefoni la to le sa amoya la tu olo leita no tatu pokalambe leo tala tatu lina la sunga fa fenga pau. Prima kita lo fa sa no mai. Oi. Buat iya buat. Boleh stavlau. Prima kita lo sa no mai. Se fa mole o isi so inga ngalu au ke manga mi sa ka lu au lu sfurkala. Ngavili mai le ola ngomelo le lu fitu lima o valu.
lua fitu lima o vanu whaftai lava. Hei. Whirima ke talofa sa no mai? Yo, kalofa. Ia, sa roa. Mongia, lua vase lua. Yo, lau whirima keki, yo, lau whale ia re fia whakau waku. E o fiu mai ara inge kongu whare ia whai e le whaongai mo meo camp. Ie lua sa lau lima sfuru kaure anga koru e ngiva ia so whasa lau waku ia asa wase se lakalaka ia ia. Avea manga ia. E ima masin kāpea. Ai se o fia whaisanga wharkāpea ia re ia masin kāpea ai whakau aku mao e skaukau ngofie. Ia mga obianga o roa ia whasokai mai ia sibi. O rua kasi, rua o rua, waruwha o rua, maro wha alo alo wha whakai lava. Whirima ke talofa sa no mai? Talofa, malone, se fu manguia, lua se lua. Ole, makeki, ia la alaku mo mole ngumela. Ole o rua, wha o lua fiku waru. O rua, wha o lua fiku waru. Ole makeki, ia whaiasi kele o lua. Ia ai la ngai o loa e fia abaku o maua ia toa o ulo o ipu e nga mo la ko kwa amaka inga mai Samoa o ofu o nginga onga la onga Holy Cross papatoi so lava se vai ngai maua fo ime fa ngalwenga ia ai ole ngomela nga fai fola au lewa makara o kra sai o la so kaiau ole etweso le lus fulu black pro e mangeli e so kai men ngumela nga e fai mo fole au pe wala mai afkela ba ole mo ngila ia das Whirima ke talofa sa no mai? Talofa la topa tia tia ia la ka wakulu ngumela kia ongo lua kasi ofa ongo kai malia le lunga langa ia ola ufu kia ia sa no mai? O lau whirima keki, maua kuinga whakau, maua o kikifunu moa, maua o pale angina, maua ula masooi, ula ke wila, ia o mea uma whape ngā, so se kuai ngā mea mai Samoa o si au whangau le whaila ko business, whamole mole, ia se mga o se mea whape ngā, ia kuloa, ia. A fia mai I se io malau whangau e mai aka wakure kau, ia malau wava, malau whaalo alo lava whaftai. Hai, Whirima ke talofa, sa no mai? Maruk sui kua, o pau. Ia, sa no mai? Ia, ora o whirima keki o le maua le ua whakau. Ai la se si e ngau nge ia ngau whae au keu kiarwa le luku pa mori. Ana ngu mele lalo ke fongi e wala au mai ka mga o se luau. O le o lua fiku wha, lima o koru. Koru wha lima o lua fiku wha, lima o koru. Koru lua wha lima, koru lua wha lima. Whaftai lava. Ia, whaftai. Whirima ke talofa sa no mai? Talofa te tia, pa mole lau whirima keti o le afia de waa. Ia ma whinga wenga mea kaukabuka. Ia o idi o tools, koinga e power tools. Ia mga mia, ia whaasoka I mai. Ia le orua kasi koluiva, o afika kolbarba. Whaaftai no rau noa te tia, Manuel Washington. Te fua. Whirima ke talofa sa no mai? Aro te fua. Ia oro ia kia ongi mesi isi, ore ke leo mesi isi le. Ai siwi si rau korengi lakapi. Po ngisi fusuanga po isi mea. Ia, sau e whakau ku maa oe au mesi isi le. O ke roa skoi ngā kanga ki whai e mesi isi le. Ai vidi mai rau ngumera le. O le orua fiku. Orua fiku. E whakalme. Orua fiku wha. Lima fiku lima. O ngoi wako. O lua fiku wha, lima fiku lima, o ngoi wakoru whafkai dawa. Tai. Whirima ke talofa sa no mai? Ia whamole. Te kiki whai lalolo ki au whamole. Lima koru kupa question, o le masingi ka mea fōua e iwa KT le ke le, masingi fōu, 9 KT,
No, ia foi le pusalo to toe e la uma faile e le tapuni lima fuku le umi ni ali fotola fo futu le laukele ma le mawalunga ia fa so tai me tasi fa ivaluo o lua o fa tasi fa ivaluo po le o lua tasi o lua ono lima tasi iva tasi wono o lua tasi o lua ono lima tasi iva tasi ono ia vili mai au ilu medana e lua pa mana oi i aite mi o le misinta mea ma le pusa waftai lava Lima kita lo fa no mai Ya, mano si fo, yo lo fui makiki yo. E mo va ko so mo va se loi. Ya, e ma yo lo e pa fungo se singa la mo po me fo yo ye mo. Ya vai bala mai le o lo kasi o va lima, yo kasi lo kasfa, o lo kasi o va lima, yo kasi lo kasfa tali paptoi. Lima kita lo fa no mai. Talofa e ola u fulima ke kilea o le koko Samoa maka whaakau mai Samoa e kiliva kulo mauta pēna. Amor mole, vidi mai tato numela o le o iwa lua ona lua tasi lima iwa tolu pēa whaifi whakau o koko whamol mole. Ia, seisi tala whamol mole. Vidi mai ke tala sauno mai. Ia, malo se fu muia, ola u makiki ola u vaa o le vaa mingira iai ia ia ma se ongo le fiku fuku le umbi. Ia laku uma ia le GPS e malonga afi. Ia me uma lava trailer. Ia laku se afe lima. Ia laku uma ia mea nga ia poskau la kange. Ia whaksoka e maila ungu mela o lua kasi o lua kolu lima valu kasi iwa. O lua kasi o lua kolu lima valu kasi iwa vasoka i mai pai vai lava manguia naso Maria las ya lima kita lo fa no mai Ia talofa lava la sunga ola u lim la marketi le fia vai lo fa mole o u mo meo faite to ma famalama doors and windows wooden frames boy lava ni fia lo fia su eni fifa na mia ni mea ia au ngai de singa o fale nga duenga pakamuta me fapina esa ua o doors and windows frames they are wood one fia wai lava e fimana o famul mole vala au mai yau ona ole lava me tem fire I will take it. E loo iai ma meo pa uta avale. O tele e lapo poa. O tele i fuaina po o ani sai su pau. Ai whapea e te su mai pe te fio mai. E te fio mai moa. Ia su mai vala au mai te foni lea whamolmole. O le o lua tasi. O valuiva. Wha valu whao na o. O lua tasi. O valuiva. Wha valu whao na o. Whamolmole lava. Ia o le tule ingoa. Ia, paso fuina faftai mo le avano. Dai. Lima ke talo fa no mai. Kalofa. Ya, no mai. O le mele fi maua fa mole. O ai se lo makua wale ko fa nga ngio nga kai gi fo fa pipi. Ma wale frima keki. Ma frima keki. Ma frima keki. O frima keki. Wala munbudi. Wala munbudi la. Ya. Frima ke talo fa no mai. Ia maroso fua. O le mumbena o le o kasi. O lima. O varfiku. Lima fiku. O la u frima keki o le sound system o lo iai lua speaker iai uma me uma. Ia male masingi le fa ola ko kongor ka vale mfai fu palaka ola kongor ka vale ya kan ka mga ya wala mai le fa mole fa se fu ya to no tapa kala me la usunga fa venga lita ya o no tantu temi ya ai fa malo fa temi tatu watu ia ti la tu mo la tu no lu tatu flea market lita ya ya malo fu tetia malo fu tu tendia so bi eleli fu am ngal wenga ni ba so tetia mai a fu ni ba yes wala le ko ki fu eso el valid fali yo so do fu do tiktok la ala fu le valid train lita ko le mai le sunga la ya tiktok le tale tu la smalu na su me fu ile left ringa se man ya ai malo mo ni ba yes so mal tapo kala me fa marstino mo tatu watu ya pena fu tetia
me sili o vai tu sulu tino na te malosi i ele se al kala la uri fa me ole ke ma ia le paulo vai nga se ia pai mana ia la vai tu sa mo te tiel de vai yeso ke le palolo le de fontanga le al kamon wo flek fai ia le tu mana ia te le ia vai nga sa mo ta tu tu swing of we ta tu what no sole ma ko i wa develop sa mo sole le step singa ma le latina e no sa mo e fa ftai le tu ai no nanga le mana me alo fa mo sa mo fa mo nianga lunga funga ele lanu lau ava ma tango fiel me maka mai ia sa vidi to lingo wa ku penga kimori ia ke wa ko ri pe ia ta ofisi sil kimori te le swing al ta tu what no anga le ko ke el palolo e kaunka vai kul fagura ku vai va bia me les ko inga fe ro sela aska vai fu jodi kalo fari ani fo fuanga fa ngal vai so lo sungal fa fengai le se bia dia ta po inga fo ila sa ia maloro le weekend long weekend ia ngal le tu ne ya so tia ama kul ka ko sumpat ila so fu a so fu ta tu fa mastino mo ta tu no io le tu la valu ia ai umbeleva ia invoel ta tu vai fa mna tu foi let no fa mole le kala ka ko shop ta yau ke wes suati oi tosen kaya ele talat ka ko vai la stona ai ka kala la le fiola sa vai le tu la fa a forfa ngai le balu po no winga o mo lo to na i te le ya funga lo long weekend ya la ko ingu sa tim sa alo mana ia ya nga le tu ne ya so te tie fu nga fe nga wenga mi foi long weekend na ka ko kile malanga wala nga le malanga le po lilo ya talo fo ile tu ya nga le dungulala ba e fu nga fo ia le ili sunga le ta ia mes foi dit na ya to fu malanga lo e langa le tu ta to fe lo ai ile ba ya so fo pe atu sai mal fingalo le tu manuia sa ninga le weekend e langa le tu fa manuia fo ile tu lo sung e ta to fe lo ai ile son fo ile lo fa malanga le tu te tia alo fa tai bari fa di tai au lo sunga fa finga pau ya manuia le tu so fo mai manuia so fo ya Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa In this update, Cabinet ministers and officials are meeting urgently today as a man appears in court over Wednesday's fatal bus attack in Auckland's Onehunga. The 37-year-old man faces charges including murder, threatening to kill, assault and burglary. The Transport and Police Ministers will talk with Police and Auckland Transport this afternoon, discussing public transport security concerns. Onehunga Local Board Chair Maria Meredith says there have been incidents on public transport for years. Attacks on buses, people getting into altercations. In some parts of our local board community, we've had young school-age children getting attacked, robbed. It is quite sad. Another no-show from the man accused of murdering Christchurch real estate agent Yan Fei Bao at his trial. Ting Jun Chow is charged with attacking Bao at a Trevor Street private property viewing in July last year. Her body was found with stab wounds in a shallow grave on Canterbury farmland more than a year later. Justice Lisa Preston has explained Chow's absence to the jury. Mr. Chow chooses not to be present in court this morning. The slight delay has been to ensure the technical arrangements are in place for interpretation. And Chow walked out of court yesterday. The trial has had a number of delays relating to translation issues and his inconsistent appearances. People are being warned not to make outdoor plans for the next day or so. Wild weather's causing havoc, with rockfalls blocking State Highway 6 between Whataroa and Harihari on the west coast, and strong winds affecting the desert road. Gales in the capital last night have disrupted dozens of flights, prevented a Bluebridge ferry from berthing, and even blown cyclists off their bikes.
Met Service forecaster Lewis Ferris says more rain is on the way as we head into the weekend. South Island is kind of in the thick of it all of Saturday, as the North Island will get worse or wetter as the day progresses. Movers and shakers endorsing a lobby group called Vision for Wellington include Dames Kerry Prendergast, Patsy Reddy and Fran Wild and Sir Bob Jones. They're asking the council to rein in spending and stop infighting. That's news. In sport, the All Blacks have sent an 11-player advance party from Tokyo to London, including the 3 Barrett brothers, despite preparing for a test against Japan tomorrow. They'll be joined by their fellow squad members in 48 hours. Saudi Arabia have ditched football manager Roberto Mancini before a World Cup qualifying match with Australia in Melbourne on November 14. He was 14 months into a 4-year deal reportedly worth $166 million. Mancini has paid the price for unconvincing performances, which left them battling for a top 2 qualification in Group C that would seal their tournament place. 6-time Olympic track cycling champion Sir Chris Hoy has spoken for the first time since announcing he has terminal prostate cancer. The 48-year-old wants to help others dealing with the disease. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Fees-free study is changing next year, and AUT wants to help set up new students for success. The Ki Uta Ki Tai Aspire scholarships include financial and other student support in both Year 1 and 2 of an AUT bachelor's degree. Find out more at aut.ac.nz. O le A1A Tree Care Limited, lātou te whaia au aunanga nei, teo, whamama, whangata, pe abe sea ni la au mapongati mai lo whanua. E mawhai fo i ona lātou te wina lau tonga la au matoi to tau. Wasilia mar se funu tau sanga o lana tau tua. Wala au loa le A1A Tree Care Limited, le olua tasi olua o tolu ono o. Olua tasi olua o tolu ono o. O e fufu e whaatau ese lo whale. E te manao i stanga te whaanongo ia oi, tau tua mo oi, ma malama i launga ngana. Wala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, 5 lua iwa pitu. Olua lua, tolu ono o, 5 lua iwa pitu. Lima iwa tu, amo.
se ke ke kua ele mawala ba Sui tui le la a pasa o loa I le maketi Lua pani ke ai Nule pai patali e tamaiti Tau mana mana mapaka seki emo emo mata Tau uti ne master Tau uti ne master Amilo milo, muso muso solo, itu tono ole lio, lima fa ata amilo. Bayang na balik solo, bayang sama tawi bako, tono bako ta amilo milo. Siva solo, itu tono ole lio, lima fa ata amilo. Oh siva ta amilo, oh siva ta amilo, oh pa amilo ilo tilo. Usira upanga itu tono ole lio, oh siva ta amilo, oh siva ta amilo. Opa mi no ilo tilo Usira upanga it's solo ore lio Manga ba solo lima tamba tawi vafo Sono vafo ta amilo milo Muso solo it's solo ore lio lima fa ta amilo Bayanga ba solo ba tamba tawi vafo Sono vafo ta amilo milo Siva solo it's solo ore lio lima fa ta amilo Oh siva ta amilo Oh, siva ta amilo Oh, pa amino ilo tilo Usila upanga it's solo ore lio Oh, siva ta amilo Oh, siva ta amilo Oh, pa amino ilo tilo Usila upanga it's solo ore lio Tu silo ulo te ai se wa e alwai Oh, la mona e lava le bye bye Salu lava ona e alu o le manong poi O se mea e ai O le tu salava pe o le tama sani ai A ma fau i le alo sa te u lo ulo tomo oe Se di u mau le maputanga Ha o le u o le tueva ai oe Soe po i nai mo i sala mele Dio walopa awa e te alu e se Ua o ma i manatu ina ua e alu Ua o ma i manatu ina ua e alu I want you to tell me why you walk out on me I'm so lonesome every day I want you to know that since you walk out on me Nothing seems to be the same way Think about the love that burns within my heart for you Through times we had before you went away from me Walk right back to me this minute Bring your love to me, don't say I'm so lonesome every day I'm so lonesome every day I'm so lonesome every day got a girl on the B-road down the bayou. AC Vaughn, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dogs, found in dogs, ways is buzzing. Again from come to see Vaughn by the dozen. Dressed in style, they go walk wild, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. 14
tonight I'm gonna see my share of meal. Take guitar, feel for a jar and the gale. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and fairly gumbo. For tonight I'm gonna see my share of meal. Take guitar, feel for a jar and the gale. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and fairly gumbo. For tonight I'm gonna see my share of meal. Take guitar, feel for a jar and the gale. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Le so tātou whawhiawhianga nei tai ao le toi taliu mai o tātou pakalame whangasolo le whiawhia mai le ias whalaile. Te balawati leo o luas fultasi minute te ene le tula sumaltasi fa balawatu tātou wa tunu malol tawa tai malol fa malosi. Teu te whai mga luenga pia na whianga iei ma tātou le nei ias whalaile. Ia le ua waba iatu i lungo penga te whailangi le tautua mana unanga Radio Samoa. A whapea te whia mai moa le tātou whono, tala ino le tātou whono, ia o malo le tau pulenga pe ona iai o lea o lo tu sa o mai lava i lunga pokalame a le Radio Samoa. Anga ilai lunga o lau te titilo atu o leu nga i atu ia tātou, ia ili whainga mo tōra la wina fo i o tai o malo te tas. Lea lau titilo atu o lo o wanga ia tu ai ia la tato fingaluenga ia nalo tu sa mai lava ilungo tato pokalame pe ona ye le tau nei ia wala te popole ia te mai moa ma sila iai te whaafonga fo ilungo penga te whailangi i le tautua le Radio Samoa pe ona ia le tato fonatanga ia le na ua whanga solo le te minei ia olo o ngā lue le tato o fingaluenga ia au te pole mea uma lava olo anga ia tato fonatanga ia whai ona mo ilungo la udanga ma tautua le Radio Samoa pe ona tautua mai ia tātou o whingaluenga Samoa le ngata le tātou inisinia ia Pesta LJ wata se foi ma tautua le pokalame le fifia mai le unu le to finga Aisha Hood ia wata se ma le tautua blanga le finga ngal mana tu ma vauti pe auta vaia wata se ma le fatua ia lilo mai yava mai na vai o lofa penana o to mai ni so vaenga i mel o tupu tono le tātou wa tunu i le so ma le whaunga neiva yaso Tala ia inga tu inga o solela pa mai South-Africa Sio ua tu pele sango awa e te ola whaanoa noa ata mai tala no mai i mea umaro o mawhatia Leu a whatasima le tausala le tātou pokalame nei tai ao, leu rua ni tofinga Aisha Hutu mo tātou ba Samoa, la tātou se ati iai, ia ilana tautua bala udanga mo tātou le nei tai ao fau, whatalo whatu le rua ni tofinga malole, ngā lurue malo fut wha malosi, ia o amai o le nei tai ao? Ia, whatalo whatu tai ao mani e lau ke talaina te te le nei tai ao fau, o le asfau reile, ia, o le walamang pai upo le nei vai aso, ia apa, tanga sola ipo ia ni si foi con tanga o le so le a te le fa fino ai le con tanga tele ia tai ia o foi ma lo tau le na lima su no le o ka pena na vai mai tenei ia o le nei sai o pena fa sinigeti ia o lo malo silava ia lo fa melanga le sua ia o le o fa o aulia mai foi nei asfole ia o lama kai foi le tele nga venga ya mi se foi com tanga te ona tape na ai no tal malo ese tato watu no o le te va ia to le fa nga solo tu langa foi le tolo la wino o te ta io malo te ta si te no tato mo te fono
Na ole le lava ia ole kami nei ua pai lava sina suai ele ma ua pole ase tulaga ua suai ai le ka'agasologo o le pomitaga wau o le temi nei po le sepulu tasi 20 lena ka'apea e amataloaʻia ai ia le talaloaʻia o le pomitaga ia e peita ia ua pai lava sina umi ia atunu le to'atele lava ia o sui au ai ia o lē tamapai lava i tatou malo e ka'agasolo lelei ia mese fo'i latou galu'e ia e sa'alele lava le ua amata o na tō ma laulauina ia suafa ia mata'ita'i o latou ia o lo'au ai le pomitaga le leso ketia Mana ia. O ani me sa tupu le tai au tono tatu watunu au ta pena ia le amtanga funtanga. Ia be se foi le pisi o tatu watunu le tai au. ia sa'ale titia ua pai lava sina pisi o le tatou o pisa nei le olo kamautu ai ia au kasalauma ia o akini ese ia tāpena e fo'i wau le isi o vaenga le na usi mai lava le tai au ia tāpena o wau mai tau fo'i o leni whaatino ia pools o lātou o pipi lea i denti taitasi e te o whaatasinga taitasi lela ia ile le pomtanga tele lea le ala ono o iai le tātou sui au wai o le tātou Radio Samoa ia le paitua ia lili mai ava mai na vai ia lo awai atu ia awa fo'i tātou wata ia o mi kore ches foi ai le pangalo inai le tua pesca au che ia itu langa ia le laku e tato live ia wala vale mai mo se tato no itu langa ia inisio faenga na amatel na patino ni tai ia ole ile tu lava ia ni sila titia ole tai o nei le ni patino na la tena se singa ale afirma palinga laksin pesta laksin ia e ala le helicopter le na sapena na la ku mai i tami sina po ia nga ia ku le vaale o le sensitive vessel le va tau le o papena ona ia i le temi nei le leoino le tatu atu no ia papena ko nga sam apa nga solo le punta tele ia o le temi nei o papena ona lo lofi ma sul to tele ia nga ia palongolongo ke mata mol mawina ia po a ko tau le manga ia o le punta tele au limpo tai mana papulinga leo le apapena ona patino le so tiki O le fontanga lea e le so ona te talaina le to tele fo ila tu anga i te tonua o saule. Ole le lava te tia o vaenga mai ia e patino lava na o tai o malo i la to uma le apapena ona ia uma ia wa to po i patino le ngalwenga ia e na o la to uma e na teina e le pai ona so ona so po ia se tasi ia le fontanga le pe awai fo onda o vaenga ia e atono ia lava tato malanga mama ia lava nisio issues sensitive issues e o le tema ale ia e tau lava e ngata lava na tai ia e la ko te whaano longa mo te tupa e o le asisi va e ngai la sanga nga ia tai tau pulinga e lima suono ia o lava le lenga o la toma o atono te kasi ai mai se lava tangata la tele piti La sau tau tino fo ilea tulanga o tau mafa. Ia po sau tau whaafonga fo ile po sau tau whaangolongo. Ia i tau maftanga i whanatari malo. Po fia ia malo ia nga i atu. Ia, sa arai titia, ia tulanga lai ia na tatanope ia inisi, ia mese po o tala po ia na mai po inisio sama tu paso. Ole mele na mai tawina tu atilu. Le pio o tangata po malu. Ele talamoni lava na titia. Le tu pakikaya mal pio ole au nanga. Ia mese lava per malu o la tu umala fale ai nga ia mese lava ia toro to suina ia itu is ela na le tu ina tu po se ata ia po onisi po ata le ngale le taya le e se tasi o fale ai po catering services se tasi o i le o to suina le media center ia po i po ile vaenga lo ka mau tu ai au pasala na o le vaenga le Jack's Catering ia ele mole le talmoni lava ke tia ele ia lava se ta su sau papena ele pia se mo ai ele pia se service ele pia se tau tua se tasia o lo pai lava male ngana papitai mal pia o ila so le mo ela no papena tali ai ko na ali tali ni ala ia o serve ne kana ia o pai so mal sama pia ole tu lava ela so lo kama paina ia me ai ela to ta
ia masa mo pio sa tinangan ni paina ka asino sa tangata mo la tu Maria tala fifia le na pe na tau ina fo ilungo pe ngat failangi a mai se le fa soa ia tatu pokalame pe tu mai ia ile talinga malo tatu watu mata ngo fia le telo me pe na mata tatu ia le tatu watu lo fa tino tono Samoa mata ngo fia le telo me uma se ia ona vava ai le tatu watu ilungo pe ngat failangi wa le a mai sa ulungo tatu le Samoa ile fa ngaso longa o taitai tola lo wino o taitai tasi matu watu ia ile ula fala matu watu ile ula fala fo ilea ia o falling on falo alu le ala ua tawalunga le vava iatu ia o le ua anga iatu ia le tupu le wanga iatu tonu ia le tupu malana masiofo ia ina ua anga iatu tonu le tamaita iparimia ia ile tatu fontanga e se le mana yo tali malo o la sa ko kilo fala o kele fo ile to telo tatu tangata le fonga fia ia la fia tatu tangata fia e me pele le pena ka yo ko la tu no e pa e ni tai fo lo tai nga lo kirti ile tali malo su tatu wa no tu langa ia sa ko tai ko e se ma to mo fia ele yan si dale pia so ilu mai patalo ko ya ile na yung ali le tu pia salo tala sora na ki pena ya ko ale ko telo la so le sa ala ya so aba filo ina ya ama se ko le tumo la ko anga mo sa ya mo telefo ba ni so tele la pa na ya ona o tamato o suyo ni ta pina na patalo pa so patilo ya se ya na ale smile la ko pia ya apa ini ya selain na ano sila ko kung sila ya tenta o tapi kaya ko nito o kung malo o yang sa ino o utong nila ma usaw lewa o sa ko kung nito siya ya le o tao chomla o mga sitwasyon na sinukiti mana ya malo fa tai tala o mo tatu poklame me se tatu fono pe ona yai fa malo fo tatu nei va yaso atoa Ruali to finga ile aunanga mai o le ile aunanga pe ona e tono tatu wantulu matango fie foi watala le matango fio tapenanga pe ona e le viaso to walunga la fono nei o ani si pokala me fata otomola fia me se la sata yao le sa le atia yo sulama ko tanga ya pe ya lava ya pokala me Ayo sa la ay sibangan na ay le sa pena kasi no si luncheon ale national soup ya ile tulang ya sa pena no kailan reception ya kaya pa kilwa ya ile la so la sa pena no pa no lu sa Commonwealth tulang ale the new government aids so no le kasi nga ya la wa tapos na ese lunch na sa atin ole ilan natin na ito ya ay no sila ito na gani so ba na pela ya ito to palangin sila sa laksin ala pa na ya siya to sa itasyo uno ay tam mo tayo po kami si ya ulang to ya to may ese so utang na lang so may ibawale malo sila yan na po ito ya wala sa pinana nga po ya silang may mo po so ba ya matitira sila so ta mo matiti malo fa tai ya wa tawalunga fo sa to masa unanga mol nei vayaso ya fa malo fa el faiva ya maltalo ya manuia faiva lo filima tato finga luenga pe ona ya Samoa ya un masa fo di tulanga pe ona ya li fo tangal tato watno ya pe ona ya ina yaso toy mol nei vayaso ya malo la volta wa ta malo fo ngalwe ma fa mo la ta tu fil al vaso fo de lo fo de li ya lo de tofinga dai che siamo la bondo te le inga le ya so ta na ko le mal se ta ko ya ne se come malo fa tai ya ole tu tu mo dangal na ale tu sala al pokala me fifia mai le ulu ya li tofinga ai sa ho tu pe ona yai o to mai ia na ia tatu tala melo tupu tono tatu wa tu le tai au nei le ala umanino ia a fanga solo ai ia tatu fonatanga ile so o titila to le ua amtalia ia tol mangal fono anga ia na ilungal Facebook al video Samoa lo fai on fasalo tu sa mai ia tulanga tol mangal tatu fono pe on fanga solo manino fo ina
ia o lo kilia ia le telo vaenga pe ona tu na mai le tatu o nanga le tatu tautua o le vaenga pito sili onda uva vai ati le matango fie o le matango fie o le taringa malo ai mai so le amtaino le fontanga to lau le leilava suafa o taitai o malo taitasi anga ia tonu o lo iai lātou te avatuina ia le la ei po le ula. Avatuina le ula. Ia e wha ula i lātou. E pau le vaenga lau te tilo atuai. O lea e fōlinga mai. Nā ngā ia tonu ia sa le sama le tupu malana masi ofu. Ai o te tilo atu e leo no nofo whaatasi. E leo no nofo whaatasi. Ti lopo ni vaenga i o le fontanga lātou. Ia luatu le masiofo sa wha i le lei i le vaenga o leo olo iai ia i lātou wha apitoa. Ia a luatu le alatu ia le tupu lātou. Ia alatu salesa. Nofo i le vaenga olo iai ia i lātou o loo awai fontanga. O lana atu whaatasi tonu o le motofonu. Ai ele ono no fatasi la no fa sale sa ia yo ke ri lopo fiaru kamila ngo fo ka fo sale sa ya alu fa ese ni ngo fo si ma ko kamila ya so ia si uma fo fo kanga ka ko va vai po le amu ngo fo ese i kamila yo be se me ngo fo ya au te loa o tawol manga yo fo tango o mana fata o toni so vaenga por va taua ma na yo taringa malo tatu wa tru mana yo taringa malo te bele wati lo to luas mal family to chale o le tu las malua di sino tatu falinga tu natural pokala me le mo o le tayao. Fees Free Study is changing next year, and AUT wants to help set up new students for success. The Kiuta, Kitai, Aspire scholarships include financial and other student support in both Year 1 and 2 of an AUT bachelor's degree. Find out more at aut.ac.nz. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i Mangele whapea Marurua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi. O tupui pui la COVID is full river. Mo i lātou is full on tausanga malunga atu. Whapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni. Lua lima fitu, walu lima, iwa walu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo maa i Mangele i taftafane o le McDonald. A Manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Talofa. We're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Radio Samoa. Taslima Ivatol Amo. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo o e tālo whalava. O le mana malo ua masa nei tātou i le lalolangi nei. O le sili leo ai nai lo lesi tangata nai lua te tau ba. Po le sili fo i o le polofiti nai le tangata o lo lua tau sini o fatasi. Ai o le mana malo fa le atua. O le fo ina atu leo lo le lei ato toa. O le mana malo o lo au na atu le i le alofa tu noa i aso uma. Le ofa mai au ma le fa maoni. E whaanga e tia la vau, pe a e la talata mai. Wa e te tamwhai lava e wha amalosi tangata ina ia lelei. Wa e talia fo i isi tangata ma e fe sosoani ina ia ta nuu me lelei o loo mātou tamwhai iai. O le manu malo le fe sosoani lea i se tasi ua mawhatia. Wa e ofo ina atu lau fonga ata ai le o le wha uu. O le manu malo o lau tango atu le fusi mai lau whanau ina ua wha to ila loina. Ma e wha ma whanwhana atu ia tau mo whai pēa i mele lei, ma lou wha ma alosi au atu. O le manu malo, o lou tau watu le i au mātua e te alofa ia i latou, mwha whetaia ta māmati nā
i lo lātou alofa. O tangata manu malo, o sili ona fo i atu na i le talia mai. O a lātou ngā luenga, i le tongi ina i tele o teimi, e te le nofo ai tālafu ai fo. O le manu malo, o le tongi leo ai tālafu. O le tangata manu malo, e talia ma wha alo alo i so se tangata. E lo wha atu ma whasosoani mo i se tangata. O le tangata to i lalo. O lo fia sa ili malo pea, i mea e maua mai. O na ua ngalo ia te ia le tūla fono le nei a le tua. O le tūla fono fo i le nei, ia e ola matari tonu iai. O le tele o lo fo i atu. O le tele fo i leo mea e te maua mai. Whetala Yesu, o le manu malo o le fo i atu. Ia o tau fo i atu, e fo ina mai ai ia te o tau. Ia fo ai ono le olofa i le tua, ai aua na i fo i le whaatau wanga. E te le manu malo ai lava. O Yesu le tupu manu malo, manatua e le lei mo oe. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleonti e mawhaifoi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua ono lua tolu fitu lua ono lua tolu fitu pea fiuane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive Manuka City.
Mana tu tu Pacific Easy mo tu pe fa mo body sa mo ma sino ke topa ma wai lo va no te ono ma lo fa lo tu pe fast fu tai lo se la ta la sa dia mo ana pa anga lo se fu fa lo mo sa mo an lo se fu fa lo mo ta to New Saturday se ina fa lo se fu aso to na yo va yaso te tasing mana tua o lo fa wo pe landa fa to lima ta la pe ai fa ngai no Pacific Easy app e fa sa o ina fo lo te mi ma se le ni pe fa ngai ta to direct transfer deposit mo yo tu pe ta account ma fa mo li ina facility lungo telefoni ona fa tino le au nanga ai nga fa to o lo ava no pe o ta to ofisa yo tara o ta hu ma to langa fa tawi mangele pa pe de sidia de fitu se fu ta to la fa sopo li ai New Zealand mo ni se fa ta langa vala au le o va se lau o tasiono no po telefoni masani au kilani lua fitu ono fitu iva fitu fa ma le lua fitu ono fitu iva va fa Pacific Easy o la ba anga mo tu pe fa mo moli Samoa. Are you at a crossroads and not sure where to go? Thinking about studying or getting a new job but not sure where to start? OCA can help you get on the right track with new skills and confidence. Our Ignition Work and Study Skills program includes 4 weeks of full-time study and up to 12 weeks of additional support. To find out more or to apply, head over to go.oca.nz/ignition. Oceania Career Academy. Your future starts here. Talofa o waleni o se electrical inspector Samoa tol sulima tausanga tautua ma o restaurant fo imole wai no lo mota fal sam fat fanga luenga fa peli pe ino vai vela mo nga umu fal au mai lo waleni o amos electrical il odu fitu luo no tolu no fitu no luo odu fitu luo no tolu no fitu no luo.
Yo, ziu fonga ma le zunga ya ani seto fale moi pole fa fonga ba yele nei fu taimi o le tai au. I lunga le tau toba la udanga le Samoa sumali mai vitolo a mole nei fu ya so ma les fale le o tatu yai. Le na tau fa ya tu le unanga ma tau tu sunga tung si o le fa ona mo watu tung si le tau nei fa special tatu o mekans ya ila to unanga ma tau tu masani wala wane le all watasi fa fitono ni mfatasi all watasi fa fitono ni mfatasi. Telefoni na le sunga tungsia le sunga li pule te mo iai pole sunga le whawhengai ngai le olu atasi lima valvalu lua tasiono olu atasi lima valvalu lua tasiono yo telefoni na lua te vala iai pe asa ili samu le whainga le vaiaso la tau o le ua amtalia le tatu fono o lo o iai le saunuanga o lo o saunua le awhionga tumaitei panmia le tatu malo o lo o saunua le tumaitei panmia le tatu malo ya le awhionga ia Dr. Fiame Naomi Taafa i le tala alo ai no le tatu fono pe ona iai. Ma tango fie o ta penango ni fono. O le tala ave fo i le ama le tala fa solo pito le te tono le tatu wantunu. Pe a tatu tilo ma tatu waba ai ai. Le fa anga solongo le fono tanga le nei. A tatu tu nei ma tatu to tepa. Ma tatu waba ai i me tupu le tau sanga ma le tau sanga. Ia e maufa fo i le loto lantou. E maufa fo i le mafaufau i tā penanga o lo i ai tātou. Ia lewa anga i atu uma tai. Anga i uma atu tai. O mā lo. Tai o mā lo. O atu nuu tasi. 50 leono. Tai e tu tonu. Wanga i tu tonu o le tātou wantunu. Te leia o se tala ave. Te leia o se mori mawola. Le aho matai po whaurulunga nei. O nei malo. Ma watu i tono lato watinu. A tātou wawai foi. O ai Samoa. O ai a Samoa. Wa tā pena ile nei tari ngā malo te le. Ma le nei fono tanga te le. A tai uma le lalo langi e a ngai atu. Pia le li. Whaafitai. A wā tātou e sa ili tātou watinu i to tonu o le whaafanua laulangi. Stama i Samoa. Stama i Samoa. Ai whaafetai le atua. Wa whaonga ina le tātou tama i atunu. E whai atu i whono tanga. E a ngai atua i atunu te tele o le laulangi. Si a lātou wāwa aima lātou mōri mawina. Iau te ilo te mua ni o le telo tai a malo. Te ilo te mua ni o le telo tai o atunu tai tasi o le wanga i atu lātou te wawa aima lātou mori mawina foi. Ia le tūlanga pe o ne iai le tātou atunu. Ia vi ia le li. Tātou ave ale whaaftai le atua. Ave le vi inga ma le whaamunu i le tātou tapa au langi. Le tāpena ingana ma le whaonga ina o le tātou atunu o Samoa. Tāpena maha i atua inu te tele. Whaavai i le atua Samoa. O lau te talo, ma le tātou talo whaatasi. Ia e uri masawai tā penanga ma fuafuanga o te toi o le whanatanga. Ia o loanga i eili tātou wantunu, ma le tātou tari ngā malo. Mo whare malo si le tātou parimia, tai o le tātou malo, ia e maise o i lātou umalaba o tai o le tātou wantunu. Sui a whaipule te tasi o lo tutu whaatasi. Ai maise o whaurulunga o i lātou uma o lo ngā lulua ni whanatanga. Tātou tau whai talo le li i maula lātou malosi. Maua manatu, maua langona le lei, maua wha malolonga le li. Ia au wale wha o wina nei whanatanga. Ia ave ale vi inga i le atua. Tu maule wha tau wa i o tātou tangata. Tā pena mai le sunga leo ia teiti taloto nā te wha o wina le tau tuamana unanga le wile Samoa le nei whaanga le aso so i tūlanga fo i le tō whai a whangamua. Ia wā ia pokalame pe ona iei tātou le nei. Ia uli tō lunga se tau tua te tia wana nei vai aso atoa. Le nganga le wha aftai. Whaaftei tele Samoa lu atunu pele mo tātou maftanga. Whaaftei foi lau tāpua inga nei o ta mamti nā mātua i sungai whaafenga inga foi mau tō whatua. Whiongai pātele te mo te sa. Ia vi ia le li whaaftei mo tātou maftanga. E le sidi al ta ina na ilo tāpua. Ai manuia whaival nei vai aso. I la o tau te tālo ma la o tau tāpua inga. Pei ona tāpua i mauta malawa. E li wha moi moa la tātou tei whilo at vasa fau. Le lofa maleanga leo le tua, wawa i lei, el whaingola vai aso lantou, tele me te tupo e tātou mātala, so se mea tātou te iai,
pui ma leo awa lofo tātou watua ia te tātou manu iei me uma tātou te whaia manu ia tō maftanga ma le sunga lea ia te taloto ma se fo iniso la whaingaluenga leo tāpena mai e wha o wina le tautua le Radio Samoa ai manu ia lawa le whainga le vaiaso tō auna le nei o titia a lofa te le atu Samoa lo atu no pele soifua ma i manu ia.